Fundur settur á Alþingi. Fjarvistarskrá liggur frammi á skrifstofu. Borist hefur bréf frá 7. þingmanni Suðurkjördæmis, Oddnýju G. Harðardóttur, að hún geti ekki sinnt þingstörfum á næstunni. Í dag, mánudaginn 23. september, tekur því sæti á Alþingi sem varamaður fyrir hana, fyrsti varamaður á lista Samfylkingarinnar í kjördæminu Njörður Sigurðsson. Hann hefur áður tekið sæti á Alþingi og boðinn velkominn til starfa að nýju. Forseti vill tilkynna að á fundi Íslandsdeildar Alþjóðaþingmannasambandsins miðvikudaginn 18. september 2019 var Sigríður Á. Andersen kjörin nýr formaður. Á dagskrá þessa fundar tekið 7. dagskrármálið að ósk fyrsta flutningsmanns. Útbýtt á fundinum þingskjali 29 jarðalög, frumvarp flutningsmaður Birgir Þórarinsson og fleiri, þingskjali 41 búsetuöryggi í dvalar- og hjúkrunarrýmum, þingsályktunartillaga flutningsmaður Guðmundur Ingi Kristinsson og Inga Sæland, eða flutningsmenn. Þingskjali 138, 40 stunda vinnuvika, frumvarp flutningsmaður Þorsteinn Sæmundsson og fleiri. Þingskjali 139, skipun rannsóknarnefndar til að fara yfir starfshætti í Guðmundar- og Geirfinnsmálum, þingsályktunartillaga flutningsmaður Helga Vala Helgadóttir og fleiri. Og loks þingskjali 140, meðferð sakamála, frumvarp flutningsmaður Þorsteinn Sæmundsson og fleiri. Áður en gengið til dagskrár vill forseti geta þess að í dag vestnorræni dagurinn, það að segja dagur Vestur-Norðurlanda, grannríkjanna Grænlands, Íslands og Færeyja. Og þetta haldið hátíðlegt með ýmsum hætti, þar á meðal með málstofu í Norræna húsinu, í Veröld, sem Norræna húsið, Vigdísarstofnun, Norræna félagið og Vestnorræna ráðið standa sameiginlega að. Dagur Vestur-Norðurlanda hefur nú verið haldinn um skeið í framhaldi af ákvörðunum þjóðþinganna þar og var valið að bera niður á haustjafndægri á hverju ári. Þá komið að fyrsta máli á dagskrá, óundirbúinn fyrirspurnatími, og forseti vekur athygli á því samkvæmt venju að dagskrárliðurinn getur staðið lengur í dag en þingsköp gera ráð fyrir, þannig að allt að 6 fyrirspurnir komist að. Tekið fyrir fyrsta dagskrármálið óundirbúinn fyrirspurnatími. Til svara heilbrigðisráðherra, mennta- og menningarmálaráðherra, umhverfis- og auðlindaráðherra, utanríkisráðherra og samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra. Og tekur þá til máls 85. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson, og beinir fyrirspurn til samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra. Herra forseti, það óheppilegt að hæstv. Forsætisráðherra skuli ekki vera hér í dag, ekki hæstv. ráðherra fjármála og dómsmála, og ég ræði því við hæstv. samgönguráðherra sem einn af oddvitum ríkisstjórnarinnar. Mörgum brá í brún þegar heyrðist af gagnkröfu ríkislögmanns í bótamáli Guðjóns Skarphéðinssonar, eins af þeim sem sátu í fangelsi vegna Guðmundar- og Geirfinnsmála. Eins og alþjóð veit var hann ásamt öðrum sem dæmdir höfðu verið sýknaður af Hæstarétti Íslands af þeim glæpum sem þeir höfðu liðið gríðarlega þjáningar fyrir, bæði í hræðilega langri einangrun, í varðhaldi og með afplánun langra dóma. Flestir munu líka eftir því að hæstv. Forsætisráðherra bað á síðan afsökunar á ranglætinu fyrir hönd ríkisstjórnarinnar og forsætisráðherra skipaði í framhaldinu sáttanefnd sem hafði þó svo bundnar hendur hvað varðaði fjármuni að engin sátt náðist milli aðila. Guðjón stefndi því ríkinu til greiðslu skaðabóta. Sama ríki og hafði krafist þess að þeir urðu sýknaðir af við endurupptöku málsins hafði viðurkennt bótarétt og beðið Guðjón afsökunar, neitar nú ekki aðeins bótaskyldu heldur leggur í þokkabót til að Guðjón greiði málskostnað. Nú ríkislögmaður starfsmaður framkvæmdarvaldsins, heyrir beint undir Stjórnarráðið. Ráðherrar fara með fyrirsvar í dómsmálum gegn ríkinu þó ríkislögmaður annist rekstri slíka mála. Veit hæstv. ráðherra hvaða ráðherra eða ráðherrum var stefnt sem fyrirsvarsmann í þessu máli? Var ráðherra ljóst hver málsvörn ríkislögmanns yrði fyrir hönd ríkisstjórnarinnar áður en að greinargerðin var lögð fram og var efni hennar rædd í ríkisstjórn? Ráðherra sáttur við slíka málsvörn eða hyggst hann leggja það til á ríkisstjórnarfundi að leita verið leiða til að útkljá málið á annan hátt? Eða finnst honum kannski ásættanlegt að þeir sem fara með opinbert vald beiti öllum brögðum til þess að fá sýknu í stað þess að gæta virðingar, mannúðar, sanngirni gagnvart borgurum landsins? Þá svarar hæstv. samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra óundirbúinni fyrirspurn. Virðulegi forseti,
er rétt hjá hv. þingmanni að þetta mál heyrir auðvitað ekki undir samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra. Það er einlægur vilji ríkisstjórnarinnar að ná sátt í þessu máli og öll framganga ríkisstjórnarinnar hefur verið með þeim hætti að setja á laggirnar sáttanefnd, viðurkenna augljóslega hið augljósa, hversu mikið ranglæti var framið gagnvart fólki hér fyrir rúmum 30–40 árum síðan. Þá var því miður málið tekið hér upp á Alþingi á mjög óheppilegan hátt og ég vona að við séum ekki að fara þangað aftur, hv. þingmaður. Málið er í því ferli sem við erum með í okkar skipan. Ríkislögmaður fer með málið. Ég get svarað neitandi öllum þeim spurningum sem hv. þingmaður bar upp, hvort að málið hefur verið tekið sérstaklega fyrir ríkisstjórn eða við farið yfir það hvernig ríkislögmaður vinnur. Það er ekki venja í þeim málum. Það er einfaldlega vinna sem það er raunin. Og ég get sagt það líka hér í þessum ræðustól að ef það væri hægt að leysa þetta mál með einhverjum öðrum hætti, þá myndi ég svo gjarnan vilja taka þátt í því. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis Logi Einarsson. Herra forseti, ég get með engu móti séð að það sé rétt hjá hæstv. Ráðherra að það sé einlægur vilji ríkisstjórnarinnar til að ná sátt í málinu. Vegna þess að kröfugerð ríkislögmanns hlýtur að endurspegla vilja ríkisstjórnarinnar eða minnsta kosti fyrirsvarsmanna hennar. Og það kemur skýrt fram hjá umboðsmanni Alþingis og það kemur skýrt fram í lögum ríkislögmann. Enda hvernig dettur einhverjum það í hug að ráða til sín lögmann sem ber ekki undir hann kröfur eða samninga eða annað sem er gert. Ég spyr aftur, veit ráðherra hverjir eru fyrirsvarsmenn þessa máls af hálfu ríkisstjórnarinnar? Og ég spyr hann aftur, mun hann ræða þetta á næsta ríkisstjórnarfundi og beita sig fyrir því að þetta verði dregið til baka og það verði lögð fram sáttakrafa í málinu? Þá tekur til máls öðru sinni eða svarar öðru sinni hæstv. samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra. Virðulegi forseti, mér er ekki kunnugt það hverjum sé stefnt í þessari stefnu, þar sem að eins og ég kom inn á þá er þetta ekki undir mig í mínu ráðuneyti, en geta sjálfsögðu komist að því og komið því til hv. þingmanns ef það er einhver áhöld upp það hvernig það er. Ég vil ítreka það að það er einlæg ósk og vilji ríkisstjórnarinnar allrar að leysa þetta mál með eins góðu og hægt er. Þess vegna var lagt í þá vegferð að hafa hér sáttanefnd sem því miður náði ekki tilætluðum árangri. Og það er alltaf vont þegar að mál fara í dómsferli. Þá þurfa menn jú að leggja fram ýtrustu kröfur. Það er vaninn í málaferli. Það er væntanlega gert af hálfu stefnda og ríkislögmaður sem að ber þá hagsmuni að verja ríkisvaldið gerir það væntanlega líka á móti. Ég get tekið undir með hv. þingmanni að það er margt sem að ég hefði ekki skrifað í slíkt sem ég hefði lesið. En ég vil líka, herra forseti, óska þess að við förum ekki að ræða svona persónulega harmleiki hér inn í þingi sem pólitískt mál. Þessari fyrirspurn hefur verið svarað. Þá tekur til máls 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Inga Sæland og beinir fyrirspurn til hæstv. samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra. Já, virðulegi forseti. Það er víst ekki farið fram hjá neinum að það er verið að hrinda í framkvæmd þessu stóra átaki í samgöngumálum á höfuðborgarsvæðinu sem borgarlína er. Hins vegar hefur farið minna fyrir því að við fáum að vita hvernig raunverulega borgarlínan er, hvað er borgarlína og fyrir utan það þessa gríðarlegu vegtolla sem eru boðaðir á almenning og bara alla hér á höfuðborgarsvæðinu, sérstaklega þá sem búa í Reykjavík sýnist mér.
Eðli málsins samkvæmt sem málsvari og talsmaður þeirra sem höllustum fæti standa í þessu samfélagi þá hef ég gríðarlegar áhyggjur af því að það sem maður hefur fengið að sjá hjá útreikningar hjá FÍB að svona meðalfjölskylda sem býr hér í úthverfi eins og til dæmis Grafarholti, Grafarvogi og annað slíkt, að sé áætlað að hún þurfi að bæta á sig svona kringum 400.000 krónum á ári ef hún er að sækja vinnu eða annað hérna niðri í bæ. Þannig að eðli málsins samkvæmt þá hef ég miklar áhyggjur af þessu og mig langar til þess að vita hvort að hæstv. Ráðherra hefur á einhverju leyti svona verið að reyna að útfæra það hvernig á þá að mismuna borgurunum og sumir eiga þá að borga minna og aðrir meira, þeir borgi sem geta en ekki eins og oft sagt sem nota heldur þeir sem mögulega geta. Og þá langar mig í öðru lagi að tala þá fjármuni sem að bifreiðaeigendur og notendur eru að greiða hér í ríkissjóð í formi alls konar skatta og gjalda sem eru sennilega í kringum 80 milljarðar króna á ári ef að marka má útreikninga hjá Félagi íslenskra bifreiðaeigenda og sem þar að finna á heimasíðunni. Hvers vegna er þetta fé ekki aftur markað til samgöngu og innviðauppbyggingar í stað þess að ætla að fara að sækja aukið fé í vasa landsmanna og halda og skattpína þá enn frekar en orðið og erum við nú sennilega eins skattpíndasta þjóð veraldar. Þá svarar hæstv. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson óundirbúinni fyrirspurn. Já, virðulegur forseti, ég held nú að síðasta yfirlýsing hv. þingmanns sé nú röng. Þó okkur finnst auðvitað öllum nóg hvað við greiðum til hins opinbera. Það hefur verið unnið samkvæmt þeirri stefnu hér mjög lengi að afnema svokallaðar markaðatekjur og ég er sannfærður að hv. þingmaður fari hún að hugsa út í það hvernig slíkt gæti gerst ef allar tekjur væru markaðar, að þá myndi hv. þingmaður komast að því að hún væri mér sammála að það væri óskynsamlegt ef að til dæmis þeir sem ættu leikskólabörn ættu að borga allan þann kostnað og ekki aðrir og við værum ekki að dreifa skatttekjum okkar með þeim hætti að koma til móts við þá sem að þurfa á því að halda og þess vegna væru markaðar tekjur aflagðar. Það var ýmislegt sem hv. þingmaður fór hér yfir sem að auðvitað eitthvað sem er gripið hér úr loftinu, einhverjum fréttaflutningi. Það er stefnt að því að undirrita þetta samkomulag á fimmtudaginn og kynna. Ég hef haft frumkvæði af því núna í tvígang að boða þingmenn til sérstaks samráðs áður en að því kæmi og ég boða til fundar með þingmönnum höfuðborgarsvæðisins á miðvikudaginn og vonast til að sjá þar sem flesta sem geta vegna annarra starfa. Og samráðið hefur auðvitað verið mjög mikið. Það er verið að semja við 6 sveitarfélög. Stóra sagan í þessu máli, hv. þingmaður, er að það eru óleysanlegir hnútar í umferðinni á höfuðborgarsvæðinu. Þeir hafa verið það lengi og ein af ástæðum fyrir því að við höfum ekki náð að leysa þá vegna þess að við höfum ekki getað sest niður og lagt allar lausnir á borðið. Ég er ekki sérfræðingur í borgarlínu sem var ein spurningi sem hv. þingmaður kom með. En með því að setja alla anga saman, allir setji saman og finni út hina sameiginlegu lausn, þá teljum við okkur að við séum að fara að leysa þennan umferðarvanda í eitt skipti og vonandi mun það ganga. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Já, virðulegi forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir svarið. Ég veit eiginlega ekki alveg hvernig honum hefur tekist að tengja tannlæknakostnað við vegtolla en jú, allt í lagi, það er sjálfsagt allt hægt. En í sambandi við markaðar tekjur þá var þetta hér áður. Það þarf til að koma að því að við komum hérna með ný lög opinber fjármál. Það voru markaðar tekjur akkúrat í gatnakerfið okkar þannig að það fjármagn sem sannarlega bifreiðaeigendur voru að greiða fóru nákvæmlega í það. Nú, þegar við erum að tala hátt í 80 milljarða króna þá þyrftum við kannski ekki að vera að setja á þessa vegtolla sem að virðist vera í, og þá bara spyr ég aftur, er það bara rangt? Fyrst að þetta er allt saman gripið úr loftinu hjá mér, úr lausu lofti og hæstv. Ráðherra lætur í það skína að ég sé bara að grípa eitthvað upp á götunni sem kemur fram í fjölmiðlum. En ég meina, hvað á hæstv. Ráðherra nákvæmlega við með því? Er ég bara í villu vegar það að ég sé að fara að leggja á vegskatta? Er ég bara í bullinu?
Þá svarar hæstv. samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra síðara sinni. Virðulegur forseti, ég ætla nú kannski ekki að ganga svo langt en verð engu að síður að leiðrétta þingmanninn að markaðar tekjur hér áður fyrir af þeim sköttum og gjöldum sem voru á umferð eða á bíla voru fyrst og fremst bensíngjöldin og díselgjöldin og þau hafa alltaf runnið til Vegagerðar, alla tíð, nema kannski á árinu 2011. Hins vegar eru tekjur af bílum auðvitað umtalsvert meiri. Það er virðisaukaskattur. Ég hef aldrei heyrt að þær tekjur hafi verið markaðar til eins eða neins, heldur hafa þær farið til þess að reka í sameiginlega ríkiskerfi. Það hafa líka verið aðflutningsgjöld og þær hafa aldrei verið markaðar til slíks. En það eru umtalsverðir fjármunir sem renna þarna til. En ég vil líka minna hv. þingmann að bara slysin í umferðinni, bara banaslysin og alvarlegustu slysin að kosta okkur 40 til 60 milljarða á ári. Og ef að hv. þingmaður meinar það sem hún segir, að tekjurnar eigi að standa undir öllum kostnaði, þá dugar ekki sú gjöld sem við erum með í dag til þess að byggja upp vegakerfið og standa bara undir þessum kostnaði. Hef ég þá ekki minnst á tollgæsluna eða löggæsluna eða aðra þá þætti sem að tengjast þessu máli. Þannig að við getum tekið umræðuna og ég hlakka til að taka hana á málefnalegum grunni þegar við erum búin að undirrita og kynna og getum rætt alla hluti eins og þeir eru. Já, þá tekur næsti máls hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason, og beinir fyrirspurn til hæstv. samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra sem vinsæll í dag. Virðulegur forseti. Ég beini hér fyrirspurn til hæstv. samgönguráðherra og vil nú byrja á að koma inn á það að það verður auðvitað ekki varla boðað til mikils samráðs núna miðjan dag á miðvikudaginn gagnvart samningi sem á undirrita á fimmtudaginn. Sérstaklega þegar menn hafa í huga þær hrakfarir sem að samkomulagið virðist hafa orðið fyrir á undanförnum vikum, hvernig sem þær koma nú til. Það er auðvitað þannig að það er mjög sérstakt að mati þess sem hér stendur að það eigi nú að undirrita þetta samkomulag, væntanlega á grundvelli markmiðsgreinar í samgönguáætlun, þar sem að ríkissjóður er bundinn með þeim hætti sem hér á að gera án þess að það komi heildstætt til umræðu hér inn í þinginu. Þetta eru verulegar upphæðir, manni sýnist svona af þeim skjáskotum sem maður hefur fengið að sjá, því ekki hefur hæstv. umhverfis- og samgöngunefnd fengið sérstaka kynningu á þessu, en nú á að kynna þetta fyrir þingmönnum á miðvikudaginn. Mig langar til þess að spyrja hæstv. ráðherra hvort hann líti svo á að með undirritun sinni næsta fimmtudag, eins og nú hefur kynnt, hafi hann skuldbundið ríkissjóð rúmlega 50 milljarða króna gagnvart þessu verkefni eða verður í samkomulaginu einhvers slags fyrirvari sérstakt samþykki Alþingis. Þessu til viðbótar langar mig að spyrja hæstv. ráðherra hvernig verður tekið á því í samningnum ef framkvæmdakostnaður verður meiri en nú er áætlað. Lendir sá kostnaður á sveitarfélögunum eða ríkissjóði? Því að það er auðvitað auðvelt í dag og jafnvel með svona kátbróðslegum hætti því miður að telja upp óteljandi verkefni sem hafa farið verulega fram úr hvað opinberar framkvæmdir varðar undanfarin misseri. Og í þriðja lagi langar mig að spyrja hæstv. ráðherra hvernig stóð á því að ekki var minnst einu orði á Sundabraut fyrr en í uppfærðum samningsdrögum sem send voru til sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu í liðinni viku. Þá er ég nú bara að vísa í fréttir af þessu máli. Því að mér finnst alveg með ólíkindum ef það er búinn til pakki upp á vel á annað 100 milljarða og án þess að koma þar Sundabraut að einu orði. Þá svarar hæstv. samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson og undirbúinn fyrirspurn. Já, virðulegi forseti. Það verður vissulega ánægjulegt að geta rætt þetta samkomulag við 6 sveitarfélög sem ríkið er að gera og rétt hjá hv. þingmanni á grundvelli samþykktra samgönguáætlunar og þeirra skýrslna og vinnu sem þar hafi verið unnin, öll kynnt fyrir þinginu og öllum aðgengileg. Allir vita í hvaða átt þar verið að vinna og í hvaða tilgangi. Og það verður bara einfaldlega mjög ánægjulegt að geta tekið þessa málefnalegu umræðu samkomulagið í heild sinni og að sjálfsögðu, hv. þingmaður, að þá er aldrei skrifað undir samning öðruvísi en að það fylgi með fyrirvara samþykki Alþingis, til dæmis hvernig á að koma hlutunum þar í gegn. Það þarf að leggja fram frumvarp og lög og fjárheimildir og slíkt. Það liggur í hlutarins eðli og með sama hætti er það gagnvart sveitarfélögunum auðvitað. Þannig að
Ég skil ekki alveg þessar spurningar. Hér einfaldlega verið að gera samkomulag við sveitarfélögin lausn á umtalsverðum vanda í umferðinni hér á höfuðborgarsvæðinu sem við þekkjum öll og öll viljum við held ég leysa. Samkomulag þetta hefur ekki lent í neinum ógöngum á nokkurn hátt. Það hefur einfaldlega verið að vinna það smátt og smátt, bæta í, vinna kynningarefni, ná fram þessum sameiginlega skilningi á hvers orðanna hljóðar og síðan náðum við niðurstöðu í síðustu viku það að ganga frá þessu, undirrita og kynna á fimmtudaginn og mér fannst mjög gott að geta kynnt það þingmönnum áður svo þeir þurfi ekki að fylgjast með blaðamannafundi. Ef að hv. þingmanni finnst það ekki vera svona einhvert vísbending það að menn vilji hafa þingið með sem að vissulega hefur umtalsvert þetta að segja því að málin koma hér inn, annars vegar í samgönguáætlun og hins vegar í einhverjum frumvörpum lúta að því sem þarf til þess að samkomulagið verði að veruleika. Þá hefur hann annan skilning á því sem að ég hef hversu mikilvægt það að eiga samtal við sem flesta. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra svarið. Þó að kannski spurningunum ekki svarað en það ágætt að þessi efnisatriði hafi komið fram. Nú hljómar þetta þannig að hér sé meira viljayfirlýsingu að ræða heldur en samning. Það svo sem ágætt og svo sem á pari við það sem ég hefði sjálfur talið svona eðlilega hantering í þessum efnum. En mig langar til að spyrja hæstv. Ráðherra tveggja spurninga þá til viðbótar þó að svörin hafi ekki komið við þeim fyrri. Þekkir ráðherra til þess, er ráðherra kunnugt að á fyrri stigum hafi ráðherra í ríkisstjórn Íslands skuldbundið ríkissjóð jafnháa upphæð og þarna kemur fram sem að minnsta kosti 50 milljarðar án þess að málið hafi komið til sérstakrar afgreiðslu á Alþingi. Og þarna ég kannski að undirstrika það að hér meira viljayfirlýsingu að ræða heldur en eiginlega samning miðað við fyrra svarið. Og síðan hin spurningin verður þá slitið eða sagt upp svokölluðum stórframkvæmdasamningi frá 2012 þar sem að sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu gerðu samning við ríkissjóð að milljarður færi árlega til almenningssamgangna gegn því að ekki yrði farið í stórframkvæmdir eða verður sá samningur virkur áfram? Og svarar hæstv. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra öðru sinni. Virðulegur forseti, nei, þetta ekki viljayfirlýsing, þetta samkomulag sem að ríkið að gera við 6 sveitarfélög og alveg skýrt að það með eðlilegum fyrirvörum aðkomu Alþingis. Og kynning á því verkefni og hvort að einhver ráðherra hafi skuldbundið ríkið með jafn miklum hætti við nokkurn hluta þá getum við bara bent á fjárlög. Þau eru kynnt fyrir minnihlutanum líka eins og öðrum hérna í þinginu og svo fara þau inn í þingið til umfjöllunar. Þetta mjög stórt verkefni af stærðargráðu sem við kannski sjaldan séð enda verkefnið ærið til þess að leysa þennan vanda og ég einfaldlega mjög ánægður með hversu vel hefur tekist til og af því að hv. þingmaður blandaði hér Sundabraut þá hún ekki hluti af þessu samkomulagi, það að segja þeim verkefnum sem eru innan höfuðborgarsvæðisins og hv. þingmaður getur kynnt sér þegar þar kemur. Hins vegar hluti af þessu samkomulagi grundvöllur þess að við getum lagt Sundabraut og hefur aldrei staðið annað til en að það væri hinn sameiginlegi skilningur þessa hóps og þar af leiðandi komið því á framfæri. Og varðandi síðan stuðning ríkisins, þá var það samþykkt í samgönguáætlun á síðasta ári að sá stuðningur upp á 1 milljarð yrði haldið áfram til 33 og við hyggjum standa við það. Þá tekur næsti máls hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Björn Leví Gunnarsson og beinir fyrirspurn til hæstv. Heilbrigðisráðherra. Í fréttaþættinum Kveik frá því mars á síðasta ári fyrir 1,5 ári síðan var fjallað fjárhættuspil á Íslandi. Það er að segja löglegu útgáfuna af fjárhættuspilum. Lítið sem ekkert virðist hafa gerst síðan hins vegar í þessu ansi víðtæka máli. Eftirliti virðist vera ábótavant. Náin tengsl á milli þeirra sem reka spilakassa og þeim sem sinna afleiðingum af spilafíkn með svo sömu aðilar. Endurtekin skilaboð hafa síðan ómað endurskoðun laga en ekkert gerist. Til viðbótar skrifar Helgi Seljan í fréttum málið að meðferð sem í boði fyrir spilafíkla sé gagnrýnd en einungis örlítið brot af hagnaði af spilakassarekstri SÁÁ fer til þjónustu við spilafíkla á meðferðarstöðinni í Vogi. Spilafíklar hafa gagnrýnt á meðferð harðarlega og sagt hann í skötulíki auk þess sem þeir segja að SÁÁ ekki trúverðugan meðferðaraðila fyrir spilafíkla á sama tíma og samtökin þykji tugi milljarða
tugi milljóna króna á ári í tekjur af rekstri spilakassana, en SÁÁ ásamt Rauða krossinum og Landsbjörgu eru eigandi Íslandsspila hf. Að auki mér sagt að hluti af samningi ríkisins við SÁÁ sé að SÁÁ afli sér mótframlags með einmitt rekstri spilakassa, sem áhugavert. Þetta vandamál mjög víðtækt. Það vantar betri löggjöf, það hefur komið ítrekað fram. Það vantar forvarnir og það vantar meðferðarúrræði og það þess vegna sem ég hér. Mig langar til að ræða við hæstv. Heilbrigðisráðherra þessi mál þar sem spilafíkn leggst mjög hart á fíkla og aðstandendur og þrátt fyrir loforð um viðbrögð á undanförnum árum hefur lítið gerst. Og það líka gott tilefni að ræða þessi mál núna í tengslu við til dæmis skaðaminnkun í vímuefnamálum því spilafíkn þarf einmitt nákvæmlega sömu meðferð. Það getur því verið mjög skilvirkt að innleiða skaðaminnkun á þennan víðtæka hátt bæði í vímuefnamálum og vegna spilafíknar. Þá svarar hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir óundirbúinni fyrirspurn. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni spurninguna og það rétt sem kemur fram í hans reifun að hér að ræða starfsemi sem kemur fram á heimasíðu SÁÁ að sé þar fyrir hendi, þar að segja meðferð við spilafíkn og það líka rétt sem kemur fram í máli hv. þingmanns að hluti af starfsemi SÁÁ einmitt fjármagnaður með þeim hætti að njóta þá tekna frá spilakössum. Nú það auðvitað líka mikilvægt að taka það fram hér að því að hv. þingmaður talar samninginn milli ríkisins eða þar að segja Sjúkratrygginga Íslands og SÁÁ að nú það svo að í gildi í raun og veru einungis samningur upp á 150 milljónir frá yfirstandandi ári en ekki skilgreindur samningur hvað varðar stóra framlagið sem í raun og veru framlagið sem Vogur nýtir til rekstrar en þó bara að hluta eins og kemur fram í máli hv. þingmanns. Þannig að fyrir liggur að það í raun og veru ekkert þetta fjallað í gildandi samningi. Það að segja að hve miklu leyti á að sinna þessari meðferð. En það líka rétt sem að hv. þingmaður bendir á að þarna værum við að tala í raun og veru hvað ég að segja, allan skalann frá forvörnum og í gegnum meðferð og það sem hefur verið vandi sérstaklega með þennan hóp hversu erfitt að kalla hann fram. Það virðist svo vera sem að þessi gríðarlega mikil skömm af því að vera í þeirri stöðu að nota allt sitt fjármagn og meira til í spilakassa og spilafíkn og valda sjálfum sér og sínum aðstandendum ómældum vanda. Þannig að það hefur verið sérstaklega erfitt og krefjandi að kalla bara yfirleitt fram grundvallar upplýsingar af því varðar þörf fyrir þessa þjónustu. Þannig að þar í raun og veru stendur kannski hnífurinn fyrst og fremst í kúnni. Nú tekur til máls öðru sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti. Þarna hvor á að bera frumkvæði svona réttin þarna eða hvor á að frumkvæði af því að hefja lausnina og ég tel að það sé tímalaust búið að setja það á herðar hins opinbera með forvarnarstarfi og með meðferðarstarfi því að án þess að sjálfsögðu ákveðin skömm yfir þessum málaflokki. Það skortur á þekkingu og það það sem við þurfum einmitt og tilgangur þess að bera þetta mál upp hérna einmitt að vekja meiri athygli á þessu. Þessi fíkn ekkert mikið öðruvísi heldur en nokkur önnur fíkn, vímuefni og tölvuleikjafíkn til dæmis þó þessi ekki endilega fjárhættuspil og svo framvegis, alltaf sama meiri. Og þetta sami sjúkdómur í rauninni þegar við tölum þetta. Og það þess vegna sem ég minnist á þetta í tengslu við annað stórt mál sem við erum að glíma við einmitt varðandi vímuefnamálin, þar sem við erum að stíga fyrsta skrefin í áttina skaðaminnkun. Það mjög bara augljóst finnst mér að grípa tækifærið í rauninni og ná þessu saman. Svarar hæstv. Heilbrigðisráðherra öðru sinni. Já, virðulegi forseti, ég sammála hv. þingmanni það að það verður ekki, það kannski ekki vænlegt til árangurs að taka spilafíkn einhvern veginn út úr heildarmyndinni og tala það sem eitthvað sérstaklega einstaka fíkn sem að þurfi einhverja allt aðra meðferð og allt aðra nálgun heldur en fíkn gerir almennt.
Og þess vegna líka mikilvægt að við séum reiðubúin, alveg sama hvort að það eru sálfræðingar sem að vinna á vettvangi heilsugæslunnar eða geðteymin sem að vinna í annars stigs þjónustunni út allt land og aðrir þeir sem að veita fjölþætta geðheilbrigðisþjónustu á öllum stigum séu meðvitaðir nákvæmlega þennan þátt. En ég tek undir það sem hv. þingmaður bendir réttilega á að skömmin náttúrulega stór partur af vandanum þegar að opinberir aðilar eru heldur ekki með í samtalinu. Og við auðvitað eigum að stíga inn í það samtal og ekki síst vegna þess að þarna að ræða fíkn sem að jafnvel hægt að fá útrás fyrir bara beinlínis á netinu. Þá tekur til máls 87. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson, og beinir fyrirspurn til hæstv. Utanríkisráðherra. Forseti, nú ljóst að í alþjóðamálum málefni norðurslóða að verða sífellt mikilvægari og við upplifum það nú mjög áþreifanlega að áhugi þriggja stórvelda hér í kringum okkur vex mjög á landfræðilegri legu Íslands í ljósi þeirra hagsmuna sem þarna kunna að vera í húfi. Því miður kannski fara þeir hagsmunir ekki alltaf saman við okkar eigin því að áhersla þessara þriggja ríkja til dæmis á málefni umhverfisverndar og annarra slíkra þátta hefur verið öllu minni heldur en á auðlindanýtingu eða siglingaleiðir sem þarna gætu opnast. Og nú síðast fréttist af því að á hádegisverðarfundi þingmanna Repúblíkaflokksins hafi komið sérstaklega til tals mögulegu fríverslunarsamningur við Íslands af hálfu Bandaríkjanna, sem út af fyrir sig þetta mikið fagnaðarefni, en kannski ákveðið stílbrot í stefnu ríkisstjórnar þess lands í dag varðandi utanríkisviðskipti sem hefur meira helgast af einangrunarhyggju. Ég vil því eiga hér samtal við hæstv. Utanríkisráðherra okkar eigin stefnu í þessu. Því að nú hlýtur þetta að vera svo að við ætlum að marka okkar stefnu í norðurslóðamálum út frá hagsmunum Íslands en ekki út frá þeirri stöðu að við séum einhvers konar skiptimynt eða leitum hæstbjóðanda þegar kemur að utanríkisviðskiptum út frá og beitum þá norðurslóðum sem einhvers konar útspili í þeim efnum. Minni á því efni að enn virðist ríkisstjórnin ekki hafa svarað óljósu tilboði Kína þátttöku Íslands í belti- og brúverkefninu sem hefur verið varað mjög eindregið við og mjög misgóð reynsla af Kína í þeim efnum víða heim. Þess vegna myndi ég gjarnan vilja heyra það frá hæstv. Ráðherra hver stefna okkar, hefur verið lögð sérstök vinna í mótun hennar hvað þetta varðar, hvernig hún markast þá af samskiptum okkar við þessi þrjú stórveldi en ekki síður auðvitað þau ríki sem kannski helst deila með okkur hagsmunum sem eru Norðurlöndin og Evrópusambandið. Þá svarar hæstv. Utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson óundirbúinn í fyrirspurn. Virðulegi forseti, ég ánægður að hv. þingmaður taki upp þetta málefni sem er mjög mikilvægt en ég verð að viðurkenna að ég kom svolítið óvart inngangur hv. þingmanns vegna þess að það stenst nú ekki allt sem hér kom fram. Og þá er ég ekki bara að tala að aðgerðaáætlunin heitir Belt og brú, hún heitir Belt og braut, heldur sömuleiðis að þá það nú þannig að til dæmis að Bandaríkin hafa verið að leggja meira áherslu á tvíhliða samninga en við höfum haft áhyggjur af því og ekkert farið í felum með það að við höfum áhyggjur af því að þessi ekki lögð jafnmikil áhersla á fjölþjóðasamstarf í viðskiptamálum eins og Alþjóðaviðskiptastofnun og sú afstaða okkar mjög vel þekkt. Ég hélt líka, virðulegi forseti, að það væri vel þekkt stefna okkar hvað varðar norðurslóðir og ekki bara við séum rætt hér í þinginu meðal annars í tilefni af formennsku okkar heldur svo sannarlega hefur rætt hvað eftir annað í utanríkismálanefnd og hún stendur fyrir sínu og ég mjög ánægð með hann og ég mjög ánægð með þá þverpólitísku samstöðu sem hvað það varðar. Og það auðvitað þannig að við höfum alltaf verið staðsett þar sem við erum Íslendingar og það er þessi Ísland og það má vel vera og örugglega þannig að við erum mjög strategískt mikilvæg og höfum alltaf verið en þó sérstaklega núna þegar að þessar breytingar á norðurslóðum. En það breytir engu að við erum, þó að hér nefnd stórveldi, það eru miklu fleiri sem líta til okkar og líta til þessara svæða. Við höldum okkar línu hvað okkar utanríkisstefnu varðar og því verður ekki breytt. Eitt af því sem við lagt áherslu á að efla okkar fríverslun. Og ég hef talað fyrir því frá því tók við embætti að ná fríverslunarsamningi við Bandaríkin
Það er ánægjulegt að ég og Mike Pompeo ákveðum að fara í efnahagssamráð þegar hann kom hér í febrúar og við höfum stigið skref hvað það varðar. Það er líka gott ef að það er að koma stuðningur og maður fann fyrir því, því ég hitti ekki bara þingmenn repúblikana núna í síðustu viku heldur sömuleiðis demókrata, að menn meira að líta til okkar og hafa skilning á þessari stefnu okkar. En við erum alls ekki komin í mark hvað það varðar, en við munum halda áfram því að efla og styrkja okkar fríverslunarnet og að sjálfsögðu þegar kemur á Bandaríkjunum. Tekur til máls öðru sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, þakka hæstv. Ráðherra svarið og leiðréttinguna, belti og braut. Rétt skal vera rétt. Í þessu máli er auðvitað einmitt mjög mikilvægt að við höldum vel á okkar hagsmunum og auðvitað er líka mjög mikilvægt að við eigum trausta bandamenn sem að deila með okkur bæði hagsmunum en ekki síður kannski sýna þau mikilvægu mál sem þarna eru gjarnan ekki rædd, sem eru einmitt loftslagsmálin, þessi gríðarlegu umhverfisáhrif sem eru að verða vegna þessarar þróunar. Og það er auðvitað fagnaðarefni að hlusta til dæmis á hæstv. Forsætisráðherra í heimsókn varaforseta Bandaríkjanna ræða þau málefni sérstaklega. Ég tók einungis eftir því í fréttaflutningi, það voru þetta ólíkar áherslur hæstv. Utanríkisráðherra og hæstv. Forsætisráðherra í þeim efnum, en auðvitað mjög mikilvægt að í hagsmunum okkar í þessum efnum sé mjög vel haldið utan loftslagsmálin og umhverfismálin, því að af þeim stafar okkur ekki síður mikil ógn og auðvitað óttasmaður, áhugaleysi þessara ríkja sem þarna eiga í hlut á þeim þætti málsins. Þróunin á norðurslóðum er ekki bara tækifæri í skilningi nýrra siglingaleiða, heldur ekki síður gríðarleg umhverfisógn fyrir okkur. Þá svarar hæstv. Utanríkisráðherra öðru sinni. Já, virðulegi forseti, ég átta mig ekki alveg á hvert hv. þingmaður er að fara núna. Ég vil bara vekja til dæmis á athygli á því hverjir eru helstu áherslumál okkar þegar kemur að norðurslóðamálum í okkar formennsku. Það er sjálfbærni, ekki bara í umhverfismálum heldur líka efnahagsmálum og félagslega. Við leggjum sérstaklega áherslu á málefni hafsins, loftslagsmál og grænar lausnir í orkumálum og svo 3 fólki á norðurslóðum og styrking samfélaga. Þannig að ég veist ekki til þess að það væri nein gjá á milli neinna og von ekki þegar kemur að þessu örugglega ekki, pottþétt ekki í ríkisstjórninni og vonandi ekki í þinginu. Og við erum alveg verið skýr á þessu og ég veit ekki hversu oft ég er búinn að fara yfir þetta í ræðu og riti, viðtölum við innlenda og erlenda fjölmiðla og mun örugglega halda því áfram. En aðalatriði málsins er þetta að það svæði sem hér ræðir, við erum að tala um norðurslóðina, að við viljum áfram sjá það svæði sem verði án spennu og það sem þar fer fram að það verði byggt á alþjóðalögum og við þurfum að hafa okkur öll við til þess að svo megi verða. Ég er ekkert að draga upp dökka mynd, ég er bara að segja að blikur í alþjóðamálum eru þannig að það er nokkuð sem við þurfum að vera alltaf meðvituð í okkar störfum. Það höfum við gert og það munum við halda áfram. Og við munum halda því áfram. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé, og beinir fyrirspurn til hæstv. Mennta- og menningarmálaráðherra. Forseti, mig langar að eiga hér orðastað við hæstv. Ráðherra þá stöðu sem kom upp í vor. Lýtur að gagnrýni Blaðamannafélags Íslands á fjölmiðlanefnd og hlutverk hennar. Þetta var býsna beinskeytt gagnrýni sem endaði á því að Blaðamannafélagið dró fulltrúa sinn út úr fjölmiðlanefnd og sneri í grófum dráttum að gagnrýni á úrskurði nefndarinnar sem að Blaðamannafélagið taldi í raun og veru með þeim væri verið að seilast inn í að teygja sig inn á þann staða sem að maður þyrfti jafnvel að hafa áhyggjur af opinberum afskiptum af ritfrelsi og tjáningarfrelsi. Því hvort að allt efni sem birtist í íslenskum fjölmiðlum heyri undir valdsvið nefndarinnar. Hvort að þarna sé komið nefnd á vegum ríkisins sem ætli að gefa umfjöllun fjölmiðla stimpilum að þetta sé í lagi en hitt ekki. Og mig langar að spyrja hæstv. Ráðherra í ljósi þessarar alvarlegu gagnrýni hvort að ráðherra telji ástæðu til þess að endurskoða lög um fjölmiðla og
og þá sérstaklega með það að leiðarljósi að skýra hlutverk fjölmiðlanefndar. Og án þess að ég ætli að fara að gerast allt og nákvæmur í spurningum mínum, þá snýr þetta að einhverju leyti að 26. grein núverandi fjölmiðlalaga sem kveður á að fjölmiðlar veita skuli í starfi sínu og haldi í heiðri lýðræðislegar grundvallarreglur og standa vörð tjáningarfrelsi. Það kom býsna skýrt fram í meirihlutaáliti allsherjar- og menntamálanefndar á sínum tíma að hér væri verið að vísa í lýðræðislegar grundvallarreglur sem stefnu í yfirlýsingum þær í fjölmiðlum, en ekki að tjáningarfrelsinu séu settar skorður. Mig langar að spyrja hæstv. ráðherra hvort hún telji að með beitingu þessarar greinar gæti hlutverk fjölmiðlanefndar skarast við siðanefnd Blaðamannafélags Íslands. Þá svarar hæstv. mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir óundirbúinni fyrirspurn. Virðulegur forseti, ég vil byrja á því að þakka hv. þingmanni fyrir fyrirspurnina og hversu duglegur hann að vinna að málefnum fjölmiðla og hvernig við getum bætt starfsumhverfi þeirra. Eins og kemur skýrt fram í stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar þá hefur ríkisstjórnin hug á því að styðja við rekstrarumhverfi einkarekinna fjölmiðla til þess að efla þá og við vitum mætavel að allt sem tengist fjölmiðlum í dag gjörbreytt, bara meðal annars út af þeirri upplýsinga- og tækni- og samskiptabyltingu sem við erum stödd í. Þannig að það alveg ljóst að við þurfum að gera betur hvað það varðar, enda frumvarp núna á leiðinni inn í þingið þess efnis. Varðar fyrirspurn hv. þingmanns þá hef ég í hyggju að endurskoða fjölmiðlalögin, meðal annars vegna þessara ábendinga. Að mínu viti það mjög bagalegt að Blaðamannafélag Íslands og fjölmiðlanefnd hafi staðið í þessum deilum og segja má að það hafi dregið svolítið til tíðinda vegna þessa og við þurfum að skýra bæði, við þurfum að hafa sama skilning og sömu nálgun á 26. greinina og þannig að ég svara því játandi að ég hef í hyggju að endurskoða þessi lög og meðal annars líka bara vegna þeirra breytinga sem að eiga sér stað, þessar hröðu breytinga og við þurfum að vera á tánum og ég vil bara þakka hv. þingmanni fyrir að koma með fyrirspurnina og brýna ráðherrann til góðra verka. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir skýr og greinargóð svör og fagna því mjög að það eigi að endurskoða þessi mál. Það eitt af því sem hlutverk okkar sem að setjum lög, að eitt af okkar helstu hlutverkum að standa vörð tjáningarfrelsi. Og það eitt af þeim vandamálum sem við stöndum frammi fyrir, sérstaklega í nútímanum, að við þurfum að virða reglur og lög tjáningarfrelsi líka eitthvað sem okkur hugnast ekki að sé sagt. Þannig að það mjög gott að heyra hve hæstv. ráðherra skýr í máli sínu. Það kannski þá ágætt að spyrja út í fyrirhugaðar breytingar hvort að í núverandi lögum telji ráðherra eitthvað, annaðhvort núverandi fyrirkomulag varðandi 27. greinina eða eitthvað annað, geti einmitt á einhvern hátt haft óæskileg áhrif á tjáningarfrelsið. Þá svarar hæstv. mennta- og menningarmálaráðherra öðru sinni. Virðulegur forseti, eins og auðvitað kunnugt þá fjölmiðlanefnd sjálfstæð og við erum auðvitað með, það auðvitað þarna sjálfstætt fulltrúar sem skipaðir í nefndina og við þurfum auðvitað að gæta þess alltaf að öll umgjörð í kringum fjölmiðlanefnd sé þannig að við þurfum ekki að hafa áhyggjur af því að þessu sjálfstæði hennar sé að einhverju leyti ógnað. Hins vegar það svo að ég tel að það sé tímabært að endurskoða lögin og ég tel líka að það sé mjög brýnt að aðilar eins og Blaðamannafélag Íslands að það geti ríkt ákveðin sátt störf fjölmiðlanefndar þegar komið upp sá vandi sem hv. þingmaður nefnir varðar 26. greinina
þá tel ég að þingið og þá viðkomandi ráðuneyti eigi að taka það til sín og bæta og skýra og þannig að svona árekstrar eigi sér ekki stað. Fyrsti dagskrárliðurinn tæmdur og búinn fyrirspurnatími og tekið fyrir annað dagskrármálið, rannsóknir á þunglyndi meðal eldri borgara, þingsályktunartillaga, 22. mál á þingskjali 22, fyrri umræða. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Herra forseti, ég mæli hér fyrir máli sem ég tel að geti skipt miklu máli fyrir fjöldan allan hópa fólki hér á landi. Þetta mál þunglyndi á meðal eldri borgara, hjá öldruðum í þessu landi. Á Íslandi talið að 20.000 manns þjáist af þunglyndi. Þetta gríðarlegur fjöldi og þunglyndi eldri borgara sérstakt vandamál og áskorun. Vandamálið felst meðal annars í því að það einhverju leyti falið og oft ógreint. En það talið að allt að 12% eldri borgara sýni einkenni þunglyndis og það hlutfall helmingi hærra en hjá öðrum aldurshópum. Samkvæmt skýrslum Alþjóðaheilbrigðismálastofnunarinnar þunglyndi einn erfiðasti sjúkdómur mannkyns og getur verið lífshættulegur. Þunglyndi, einmanaleiki og depurð sem honum fylgir ekki bara samfélagsmein, heldur getur því einnig verið hættulegur heilsu fólks. Fjölmargar rannsóknir sýna að það eru bein tengsl milli þunglyndis og annarra sjúkdóma, svo sem hjartasjúkdóma. Þessi sjúkdómur einnig afar kostnaðarsamur, meðal annars vegna skertrar vinnugetu en ekki síst vegna verri lífsgæða. Hins vegar, herra forseti, þunglyndi oft læknanlegt og ætíð hægt að ráða einhverja bót á því, í allavega langflestum tilvikum. Herra forseti, hérlendis notkun þunglyndislyfja, sérstaklega hjá öldruðum, töluvert hærri en annars staðar á Norðurlöndunum. Samkvæmt erlendum rannsóknum hafa alltaf 30% aldraða sem leita heimilislæknis veruleg þunglyndiseinkenni og hlutfallið enn hærra hjá þeim sem lagður eru inn á sjúkrahús eða inn á hjúkrunarheimili. Eldri borgurum hefur fjölgað mikið hérlendis en gert ráð fyrir á næstu 25 árum muni hlutfall Íslendinga 67 ára og eldri hækka helming, tvöfaldast á næstu 25 árum. Þeir munu fjöldi eldri borgara mun því tvöfaldast, fara úr tæplega 41.000 einstaklingum og í tæplega 80.000 einstaklinga á næstu 25 árum. Herra forseti, þótt umfjöllun málefni eldri borgara sé mun meiri en áður á margan hátt, ekki komið nægilega til móts við þarfir þeirra. Málefni eldri borgara fá sjaldan þann hljómgrunn sem þau eiga skilið og sum svið sem skipta aldraða mjög miklu máli liggja í þagnargildi. Ýmsir sérfræðingar, svo sem sviðsstjórar á Landspítalanum og geðlæknar, hafa lengi bent á þörfina á úrbótum í geðheilbrigðismálum við aldraða og bent á algengi þunglyndis meðal þeirra. Það hins vegar alveg ljóst að þunglyndi eldri borgara og vanlíðan þeirra snertir ekki einungis þann hóp mjög djúpt, heldur einnig alla aðstandendur og fjölskyldur þeirra. Herra forseti, einkenni þunglyndis hjá öldruðum geta verið margs konar, svo sem breytt atferli og viðhorf ásamt skertri andlegri og líkamlegri hæfni. Auðvitað getur fólk á öllum aldri fengið þessi einkenni þunglyndis, en hvernig þau koma fram hjá öldruðum getur verið ólíkt. Missir maka eftir langt hjónaband, einmanaleiki, verkefnaleysi, óvirkni, hreyfingarleysi, missi sjálfstæðis, fjárhagsáhyggjur, félagsleg einangrun og jafnvel lífsleiði geta verið veigameiri orsök en hjá öðrum hópum. Á það hefur meðal annars verið bent af þessum ástæðum getur þunglyndi meðal annars verið frábrugðið þunglyndi annarra aldurshópa. Herra forseti, ég vil sérstaklega vekja athygli á því að hluti eldri borgara býr við mjög bág kjör og hefur því kannski enn færri tækifæri til að sækja sér aðstoðar. Þá hefur einnig verið bent á að aldraðir séu jafnvel tregari til að leita sér aðstoðar þegar kemur að andlegri vanlíðan en aðrir aldurshópar. Sömuleiðis getur verið auðvelt að yfirsjást einkenni þunglyndis hjá öldruðum.
Mörg einkenni þunglyndis geta verið álitin eðlilegur fylgifiskur öldrunar og skörun getur verið á milli líkamlegrar vanheilsu og aukaverkana lyfjameðferðar. Komið hefur verið fyrir að alvarlegt þunglyndi sé einfaldlega talið verið elliglöp eða tap á minni og virkni. Af þeim sökum geta aldraðir jafnvel fengið síður viðeigandi meðferð við þunglyndi sínu. Dvöl á hjúkrunarheimili getur einnig haft ýmis andleg áhrif á viðkomandi þar sem einstaklingur stendur skyndilega frammi fyrir því að búa við nýjar og aðrar aðstæður í nánu samneyti við nýtt og ókunnugt fólk. Herra forseti, ágætt starf hefur verið unnið hér á landi í tengslu við þunglyndi, svo sem á vegum embættis landlæknis, Geðhjálpar og annarra aðila. Hins vegar eru geðvandamál eldri borgara lít rannsökuð hér á landi og meðal annars kom fram í úttekt frá Háskólanum í Reykjavík frá árinu 2016. Þar var sagt með leyfi forseta hjá höfundi þessar úttektar: þunglyndiseinkenni eru nokkuð algeng meðal aldraða og hugsanlega er þetta lítið greindur hópur jafnvel hunsaður. Tilvitnun lýkur. Og þetta þingmál á meðal annars að bæta úr þeim vanda sem hér er bent á. Því þunglyndi eldri borgara hefur því ekki verið rannsakað nægilega hér á landi og vilja flutningsmenn þessara tillögu bæta úr því. Bæði rannsaka en sömuleiðis móta aðgerðir. Því auk þess þarf að meta umfang vandans og möguleg úrræði, forvarnir og fræðslu. Með greiningu á þunglyndi eldri borgara má auka þekkingu á þunglyndi meðal þessa fólks í þeirri von að draga megi úr tíðni þess, gera meðferð skilvirkari og fækka sjálfsvígum. Engin stofnun innan heilbrigðisgeirans hér á landi fæst á skipulagðan hátt við þunglyndi eldri borgara þótt göngudeild Landakots sé hönnuð með þarfir aldraða í huga. Sé hins vegar miðað við Noreg ættu að minnsta kosti að vera 2 slíkar stofnanir starfræktar hér á landi. Herra forseti, þunglyndi er einn stærsti einstaki áhættuþátturinn hvað varðar sjálfsvíg. Því er mat á sjálfsvígsáhættu mikilvægt við greiningu þunglyndis. Þess vegna er mikilvægt að skoða tíðni sjálfsvíga og sjálfsvígstilrauna eldri borgara en að sjálfsögðu ber að nálgast slíkt af mikilli varúð og nærgætni. Sjálfsvíg eldri borgara hafa lengi verið feimnismál hér á landi eins og víðast annars staðar og sumir telja að sjálfsvígstíðni meðal aldraða sé hærri en opinberar tölur segja til um. Sjálfsvígum eldri borgara fjölgaði árið 2013 og 2014 samkvæmt tölum frá embætti landlæknis sem Morgunblaðið tók saman árið 2016. Þá kemur fram árið 2013 sviptu 15 manns 60 ára og eldri sig lífi og 13 árið 2014. Þar af sviptu 4 eldri en 80 ára sig lífi árið 2014 og 3 á undan og hafa aldrei verið fleiri í þessum aldurshópi fallið fyrir eigin hendi en árið 2014 er miðað við tölu allt frá árinu 1996. Það er áhugavert að skoða tölur erlendis frá en víða erlendis, til dæmis í Bandaríkjunum, er sjálfsvígstíðni hæst. Hún er hæst á meðal karlmanna sem eru eldri en 85 ára. Og er kannski engin sérstök ástæða að halda að okkar tölfræði ætti að vera mjög frábrugðin öðrum löndum. Þá sýna erlendar rannsóknir að það bil 75% eldri borgara sem sviptu sig lífi hafi leitað til heimilislæknis skömmu fyrir dauða sinn. Herra forseti, í viðtali við Morgunblaðið í mars 2016 sagði Haukur Ingibergsson, formaður Landssambands eldri borgara, að kanna þyrfti ástæður aukningar á sjálfsvígum. Og hann sagði með leyfi forseta: Við auðvitað fylgjumst með því hvernig aðstaða eldri borgara er á landinu og hvernig að þeim er búið. Þetta er eitt af þeim málum sem við munum hvetja til þess að verði rannsakað betur þannig að menn geti fundið út hvað ástæður getur legið að baki þessari þróun sem þessar tölur sýna. Tilvitnun lýkur. Þá beindi Landssambandið því til landlæknis að kanna fjölguna nánar og rannsaka nánar hvaða orsakir getur legið þar á baki þegar kemur að sjálfsvígum og sjálfsvígstilraunum eldri borgara. Herra forseti, það er því mjög nauðsynlegt að meta umfang þessa vanda til að geta brugðist við honum og sporna gegn þessari vá. Lykilatriði hér er að greina vandamálið svo hægt sé að bregðast við því.
Mögulegar úrlausnir vegna þunglyndis aldraða þurfa að vera sértækar og sérsniðnar að þessum aldurshóp. Því er lagt í þingmálið til að nefndinni verði falið að skoða möguleika til að bregðast við þunglyndi eldri borgara, svo sem hvaða úrræði séu nú þegar til staðar og hvað þurfi að bæta úr. Forvarnir gegn þunglyndi er einnig afar mikilvægar. Leiða má líkur á því að sérstök úrræði þurfi í forvörnum þegar kemur að öldruðum. Þunglyndi, kvíði og einmanaleiki á ekki að vera eðlilegur fylgifiskur efri áranna. Í ljósi mikillar notkunar á geð- og þunglyndislyfjum hér á landi er nauðsynlegt að bregðast við þunglyndi með öllum tiltækum leiðum. Tilhneigingin hefur verið að leysa þennan vanda meðal eldri borgara með lyfjagjöf í stað annarrar meðferðar. Það er hins vegar nauðsynlegt að huga einnig að annars konar meðferð samhliða lyfjameðferð eða í staðinn fyrir hana. Til dæmis að auka félagslega ráðgjöf og auðvelda vitjanir til öldrunarlækna, geðlækna og sálfræðinga á heilsugæslustöðvum. Sömuleiðis getur aukin hreyfing verið skynsamleg leið til að sporna gegn þunglyndi og því er mikilvægt að fólk hafi aðstöðu til hennar. Samneyti við gæludýr á hjúkrunarheimilum hefur einnig verið nefnt sem leið til að bregðast við leiða og einmanaleika. Það er því ljóst, herra forseti, það eru fjölmargar leiðir, bæði stórar og smáar, sem eru færar. Ég vil vekja sérstaklega athygli á því að þessi umræða er talsvert til umræðu erlendis og í Bretlandi hefur meira að segja verið stofnað sérstakt embætti ráðherra einmanaleika. En af því tilefni sagði forsætisráðherra Bretlands, með leyfi forseta, einmanaleiki fer ekki í manngreinarálit. Einmanaleiki getur herjað á okkur öll, en við getum í sameiningu unnið bug á honum. Tilvitnun lýkur. Herra forseti, eldri borgurum fjölgar sífellt í okkar samfélagi en hættir við að þunglyndi meðal þeirra verði að meiri háttar heilbrigðisvandamáli ef ekki er brugðist hratt og rétt við. Skipun nefndar sem rannsakar þessi mál eins og hér er gert ráð fyrir í þessari þingsályktunartillögu er því mjög brýnt verkefni og ætti að mati flutningsmanna að hrinda í framkvæmd sem fyrst. Fyrsti flutningsmaður lagði fram þessa sambærilega þingsályktunartillögu fyrir 15 árum síðan og þá var þessi tillaga ekki útrædd. Allflestir fagaðilar sem gáfu umsögn um málið voru sammála að það væri mikil þörf á rannsóknum á þunglyndi meðal eldri borgara og þeir fögnuðu þessari tillögu. Má þar nefna til dæmis landlækni, stjórn samtaka heilbrigðisstétta, félag eldri borgara, læknaráð og öldrunarfræðafélag Íslands. Herra forseti, núna 15 árum síðan er þörf eins og sannarlega enn til staðar og hún er í rauninni enn brýnni. Og ég, eins og að lokum, þá vil ég draga það sérstaklega fram að við sem sitjum í þessum sal, við eigum að láta okkur miklu meira varða hvernig fólkin í okkar landi líður. Við deilum hér iðulega krónu og aura og þetta skiptir það máli þegar útdeilt úr sameiginlegum sjóðum, en við þurfum samhliða þeirri umræðu að hugsa hvernig okkar fólki líður og ég held að þunglyndi sé þjóðarmein sem við getum öll sameinast að reyna að bregðast við og þessi tillaga er viðleitni til að ná tökum á þessu vanda, bæði með greiningu en engu að síðan líka að koma með aðgerðalistir. Og ég vona svo sannarlega að þingheimur allir geti sameinast að sameina þetta. Og lokum legg ég til að þetta mál verði vísað til velferðarnefndar Alþingis. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, ég vil þakka hv. flutningsmanni Ágústi Ólafi Ágústssyni fyrir ræðuna og fyrir að flytja þetta mál og flutningsmönnum fyrir það og vekja þar með athygli á þessum vanda sem að þunglyndi er meðal eldra fólks og koma í rauninni svona umræðuna af stað. Það er afar mikilvægt. Ég náttúrulega eins og kannski margir vita hef einhverja reynslu af að starfa með eldra fólki og þeim sem að þjást af þessum vanda og ég get alveg vitnað það að hann er ærinn. Það sem ég hins vegar velti kannski fyrir mér og langar svona aðeins að fá vangaveltur þingmannsins í sambandi við tillöguna
hvort að í fyrsta lagi að það væri kannski flötur á því að hafa hópinn sem á að vinna þetta aðeins minni og láta kannski, eða beina því kannski bara strax í þann farveg að það sem að skili af sér verði nokkurs konar aðgerðaáætlun. Vegna þess að margt af því sem að er brýnast í þessu eru kannski upplýsingar sem að liggja mikið fyrir og við þurfum kannski meira að bregðast við þeim upplýsingum sem liggja fyrir eins og hv. þingmaður að koma inn á, til að mynda eins og sjálfsvígum og sjálfsvígshættu. Mér langar aðeins að heyra svona vangaveltu þingmannsins þetta sérstaklega í ljósi þess að nú nýverið þá skipaði hæstv. Heilbrigðisráðherra einsmannsnefnd í málefnum heilabilaðra og þar einmitt valinkunnur sérfræðingur sem að skila af sér greinargerð og skýrslu sem á einmitt að verða andlag ráðuneytisins til þess að bregðast við. Það svarar andsvari. Hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Herra forseti, fyrst vil ég þakka fyrir þann stuðning og skilning sem hv. þingmaður sýnir þessu máli og ég vil einmitt varpa líka ljós á það að ég veit að sá þingmaður þekkir þessi mál afskaplega vel úr hans fyrri störfum og þykir vænt hans stuðning í þessu máli. Varðandi hvort hópurinn sé of stór, hér gert ráð fyrir að það hafi verið 9 manns sem sitji í þessari nefnd sem hafi þetta hlutverk. Ég læt það svo sem bara í hendur nefndarinnar að meta hvort það þurfi að fækka í þeim hópum. Ég finnst það í sjálfu sér ekkert of stór nefnd en þetta er ekkert stórmál í mínum huga hvort hún sé aðeins minni. Ég held að sé hins vegar mjög mikilvægt að við fáum svolítið breiða aðkomu að nefndinni, hvort sem menn séu formlega í hópnum eða ekki, og þá ekki síst við að það þarf að hlusta sjálfsögðu á eldri borgarana sjálfa, ekki bara sérfræðingana. Þetta þarf að hlusta á þá en það þarf líka að hlusta á það fólk sem þetta mál nær til. Varðandi aðgerðaáætlun, ég tek algjörlega undir það, þetta er tvíþætt í raun og veru, það bæði að rannsaka og greina vandann og meta umfangið, en að sömuleiðis þarf að koma með tillögur að aðgerðum og það þarf að fylgja með. Þetta þingmál sem ég legg hér fram, þetta er, ég segi, með tvíþættum tilgangi, þetta er líka ekki síst lagt fram í þeim tilgangi að fá umræðu þessi mál. Eins og ég gat í minni framsöguræðu, vandinn er ærinn og hann er bara að fara að aukast. Og við þurfum að bregðast með einhverjum hætti og ég held að öll umræða þunglyndi, einmanaleika, lífsleiða, sjálfsvíg, sjálfsvígstilraunir af hinu góða með þeim uppbyggilega hætti sem ég held að við getum öll einhent okkur í að stunda. Þetta er, eins og ég segi, þetta er vandi sem nær til svo stór hóps og ekki bara þá sem að kljást við þunglyndi, heldur líka alla þá sem standa nálægt þeim einstaklingi sem að gangi í gegnum andlega vanlíðan. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið og tek náttúrulega heils hugar undir með þingmanninum að umræðan er alveg gríðarlega mikilvæg. Það er alveg gríðarlega mikilvægt að við víkjum okkur ekki undan því að tala mál sem jafnvel geta verið óþægileg eða það sem að sem er kallað lítið sexy mál, gæsalappi lokast, afsökunar á þessari slettu. En það er einmitt þannig með mjög mörg mál snúa að málefnum eldra fólks. Að svona tilhneigingin er svolítið já, eigum að vera eyða tími að tala þetta. En auðvitað eigum við að gera það. Þessi hópur á athygli okkar skylda nákvæmlega á sama hátt og aðrir þjóðfélagshópar og þess vegna er svo mikilvægt að flutningsmenn að koma með þetta mál og bera þau upp. Mig langar aðeins að velta upp svona 2 punktum í viðbót við hv. þingmann, annars vegar það sem snýr að menntun heilbrigðisstétta og svona ákveðinni vitundavakningu heilbrigðisstétta á þunglyndi og þunglyndiseinkennum hjá eldra fólki. Það er gríðarlega mikilvægt að það svona sé þá haft þarna inn í vegna þess að stundum eins og þingmaður að koma að í ræðu sinni þá sigla þessi mál svolítið undir radarinn hjá fólki. Þau taka jafnvel ekki eftir því. Og hitt atriði sem ég langar aðeins að nefna það er að ég tel að fyrsta stoppið í þessum málum eigi að vera hjá heilsugæslunni og þá
nefni í því sambandi heilsueflandi heimsóknir sem hæstv. Heilbrigðisráðherra er nú að tala og verið að koma af stað, vegna þess að þar eigum við að finna þetta fólk og þar við eigum að grípa inn í þar og reyna að hjálpa því á þeim vettvangi fyrst, því það er væntanlega það sem flestir koma að minnsta kosti einhvern tíma. Forseti bendir hv. þingmanni á orðatiltækið lítt til vinsælda fallinn, en nú svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Já, herra forseti, ég ætla nú bara stuttlega að bregðast við þessu. Ég tek að sjálfsögðu undir orð hv. þingmanns að það þarf auðvitað að huga að vitundarvakningu og menntun heilbrigðisstétta til að greina vandann, sjá vandann. Því allt á mörgum tilvikum getur þessi vandi þunglyndra eldri borgara farið fram hjá fólki, menn hafa bara einfaldlega talið þetta vera eðlilegur fylgifiskur öldrunar sem þetta er ekki. Að eldast eru forréttindi og við eigum að hafa málum þannig háttað að fólki líði vel, og það eru svo ýmsar svo margar leiðir færar til að bregðast við þunglyndi. Eins og ég gat áðan þá getur þunglyndi verið lífshættulegt, en það er í langflestu tilvikum allt hægt að bregðast við með einum eða öðrum hætti. Og þá auðvitað er þekking heilbrigðisstarfsfólks og þeirra sem standa nálægt þessum hópi alveg lykilatriði, bæði að greina þetta sé þunglyndi og ekki rugla saman því bara við að fólk sé að eldast. Því þunglyndi er, eins og ég segi, læknalegur sjúkdómur í langflestu tilvikum eftir því sem best veit, og þess vegna skiptir máli að við höfum bara langan lista af úrræðum, hvort sem það er bæði lyfjameðferð en líka samtalsmeðferð, hreyfing og svo framvegis. Það eru svo margar leiðir til að láta fólki líða betur. Maður manns gaman, þetta snýst líka að eldra fólk einangrist ekki. Við þekkjum það öll í okkar fjölskyldum með eldri borgara sem einangrast, og það er niðurdrepandi að sjálfsögðu þegar maður er kannski einn inn á stofnun eða einn heima á sér og samneyti við annað fólk fer í algjört lágmark. Og þetta eigum við ekki bara hinu opinbera, þetta þurfa allar fjölskyldur að horfast í augu við, að hvernig líður okkar eldri borgurum sem standa okkur næst, og við getum öll gert betur að sinna okkar eldri ættingjum eða vinum, hvernig sem það er, til að brjóta þessu upp hversdagsleikann og láta fólk einfaldlega bara líða betur. Og þetta á auðvitað við alla aldursflokka, en það er sérstök ástæða að mínu mati, herra forseti, að skoða núna sérstaklega þunglyndi eldri borgara sem hefur verið of lengi hunsað. Andsvörum lokið og til máls tekur hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Ágústi Ólafi Ágústssyni fyrir þessa þingsályktunartillögu þunglyndi eldri borgara og rannsóknar á því, og tek undir það heils hugar að þetta þarf að ske. En ég ætla að fara á annan punkt miðað við það að það var verið að kvarta undan fjölda í þessari nefnd. Ég vil bæta við í nefndina og mér finnst vanta þarna inn fulltrúa frá Öryrkjabandalagi Íslands. Það er vísu viðurkennt að þegar öryrki verður eldri borgari þá hættir hann og verður frískur í boði ríkisins og verður ekki öryrki lengur, og það bara eitt og sér að vera öryrki og verða eldri borgari veldur þunglyndi vegna þess að það skerðir tekjur stórlega strax. Og þess vegna ættu þeir sannarlega að vera þarna inni. Annað í þessu dæmi er það að það er auðvitað sem hefur verið komið inn á sem getur valdið og veldur örugglega alvarlegu þunglyndi hjá eldri borgurum er að 10% eldri borgara lifa við fátækt, og síðan er önnur 10% sem gæla þarna á mörkum við fátæktar samkvæmt skýrslu eða upplýsingum frá Eldriborgarafélaginu. En þeir sem gleymast þarna inn í þessari tölu eru þeir sem búa við sárafátækt á meðal eldri borgara, og þar er aðalega íslenskir ríkisborgarar af erlendum uppruna sem fá búsetuskerðingar og eiga að lifa á svo til engum tekjum. Síðan er annað í þessu sem gæti líka verið og veldur mér áhyggjum í núna framundan er sá óvissa sem er í sambandi við sjúkraþjálfun. Núna á að fara að bjóða það út og
í kvóta og búa til kvótakerfi í sjúkraþjálfun vegna þess að stoðkerfisvandamál, langvarandi stoðkerfisvandamál leiða alveg örugglega til þunglyndis og það þarf að efla þá sjúkraþjálfun ekki að draga úr henni eins og útlit fyrir að verði. Og síðan það líka það sem við höfum orðið vitni að undanfarið í kerfinu, það aðskilnaður hjóna þegar annað eldri borgarinn þarf að fara inn á hjúkrunarheimili eða sjúkrastofnun og það auðvitað alveg gjörsamlega óásættanlegt en síðan þegar viðkomandi einstaklingur sem gjörsamlega ófær að sjá sig sjálfur síðan sendur heim til þess að makinn sem kannski í engu ástandi til að taka við viðkomandi þarf síðan að fara að hugsa veikan einstakling maka sinn og þetta getur valdið mörgum vandamálum og þar á meðal alveg örugglega þunglyndi. Og lyfjagjöf, við verðum að átta okkur á því að það að lyfjagjöf og ótakmörkuð lyfjagjöf vegna kannski biðlista eftir aðgerðum og öðru veldur alvarlegu þunglyndi. Það grafalvarlegt mál þegar fólk, eldri borgarar, að bíða mánuðum, jafnvel árum saman eftir aðgerðum sem þau þurfa nauðsynlega að halda en fá þær ekki en fá ótakmarkað lyf, verkjalyf og önnur lyf vegna þess að það vitamál að viðkomandi myndar þol og þar af leiðandi alltaf meira og meira. Þess vegna það eitt af því sem verðum að taka til að sjá til þess að biðlistar fólk sé ekki gleymt á biðlistum eins og hefur verið. En eins og ég segi, ég ætla ekki að hafa þetta mikið lengra en ég tek heils hugar undir þessa þingsályktunartillögu og vona að verði hægt að minnsta að bæta inn í við meðferð velferðarnefndar, ég reikna þetta að fara með þangað, Öryrkjabandalaginu og þá þetta og við tökum þar á og vinnum vonandi og þessu málið komist aftur til þingsins og verði samþykkt. Karl Gauti Hjaltason, hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, tekur nú til máls. Herra forseti, ég vil í upphafi þakka flutningsmanni þessarar þingsályktunartillögu fyrir að leggja tillöguna hér fram því hér tel ég vera afar brýnt mál að ræða. Í greinargerðinni kemur fram að 12% eldri borgarar sýna einkenni þunglyndis sem mun vera helmingi algengara en hjá öðrum aldurshópum. Það auðvitað alls ekki boðlegt. Fyrirséð að öldruðum muni fjölga hratt hér á landi á næstu árum og áratugum og því verðum við að búa okkur undir og taka miklu betur á slíkum vanda sem hér ræðir sem allra fyrst og leita allra leiða til að vinna á móti þunglyndi meðal eldra fólks. Samfélagið hefur breyst, herra forseti, á síðustu áratugum verulega og á fyrri hluta síðustu aldar þá breyttist íslenskt samfélag mjög skart og hratt úr því að vera sveitasamfélag yfir í borgarsamfélag og með því leiddi ýmsar aðrar breytingar eins og til dæmis að stuðningur stórfjölskyldunar við eldra fólkið minnkaði. Áður fyrir var kannski algengt að eldra fólki bjó inn á eða hjá yngra fólkinu, jafnvel meðal þeirra yngstu barnanna og fleiri breytingar hafa verið eins og til dæmis fjölskyldur eru minni. Það eru færri börn, fólk eignast færri börn í dag heldur en fyrir áratugum síðan og einnig lifir fólk lengur. Fólk lifir lengur en síðast en ekki síst þá lengra á milli kynslóða. Fólk eignast börn miklu síðar á ævinni heldur en áður var. Þegar að ég var að alast upp, herra forseti, þá átti ég nokkra langömmur og langafa
Ég held að það sé nú kannski minna það í dag að fólk geti státað af slíku á sínum unglingsárum. Besta falli kannski af og ömmur eða jafnvel ekki. Þannig að það er ein ástæða líka. Nú, jafnvel þótt að við höfum sem samfélag reynt að koma á móts við þessar breytingar með, eins og allir þekkja, að tómstundastarf eldri borgara er orðið mjög fjölbreytt og hefur vaxið mikið síðustu árin. Spilakvöld og gönguklúbbar og svo framvegis, að þá er auðvitað ekki allir sem njóta þessa. Og auðvitað ekki allir í stakk búin til að njóta þess, heldur. Sökum heilsu og búsetu og ýmis annarra hluta. Þannig að við erum að tala um hóp eldri borgara sem verður þarna eitthvað út undan og glímir við þetta sem flutningsmaður vill taka á, og ég tek undir það að taka á þunglyndi meðal eldri borgara sem er mjög brýnt málefni. En þunglyndi er ekki bara kostnaðarsamur sjúkdómur þegar mælt er í krónum og aurum. Það sem undir að tala um lyfjakostnað og skerta starfsgetu og slíkt veldur hann fyrst og fremst, herra forseti, verri lífsgæðum þeirra sem við hann glíma. Herra forseti, það er auðvitað ákveðin skömm fólgin í því að þurfa að viðurkenna að allt of stór hluti eldra fólks lifir í einangrun og finnur til einmanaleika. Þetta fólk sem það er grunninn að því að við lifum í dag í velferðarþjóðfélagi sem okkur er svo tíðrætt en horfum á sama tíma upp á þær staðreyndir sem koma fram í þessu máli. Það er að segja algengi þunglyndis meðal eldri borgara, sjálfsvígum eldri borgara fjölgar og grunur að það sé einnig aukinn fjöldi sjálfsvígstilrauna. Í þessu er fólgin ákveðin skömm að þurfa að viðurkenna þetta. Það er ákveðin skömm að þurfa að viðurkenna þetta hér upp í ræðustól Alþingis. En við erum ekki að sinna gamla fólkinu okkar betur en raun ber vitni og því fagna ég öllum aðgerðum sem geta orðið til þess að bæta þar úr og hér er lagt til að vera stofnuð nefnd 9 manna til að fara ofan í saumana á til hvaða ráðstafana sé unnt að grípa og í leiðinni að kanna tíðni sjálfsvíga og tilraunir til þess meðal eldri borgara. Ég fagna þessu. Ekki er auðvitað engin ný sannindi á ferðinni. Heilbrigðiskerfið hlýtur að þekkja þetta vandamál og hafa hugsanlega einhver ráð uppi í erminni. Hver er þá skýringin á ástandinu? Er fjármagnið ekki að fara réttu hlutina? Eru vel ekki áherslu á umbúðir frekar en innihald? Getur verið að hluta skýringunni sé ef til vill sú staðreynd að eldra fólk sem dettur út af vinnumarkaði á alls ekki auðvelda leið þangað aftur. Það sýna tölur langtíma atvinnuleysi meðal þeirra sem eldri eru á vinnumarkaði. Má leita skýringa í skattakerfinu, skerðingunum? Erum við að koma í veg fyrir það að þeir hluti eldri borgara sem vill vinna og getur unnið grípið það til bragðs að fara út á vinnumarkaðinn aftur? Erum við að koma í veg fyrir það með skattakerfinu? Ég tel að þetta þurfi líka að skoða. Erum við ekki að virða eldra fólki okkar nægilega og þeirra framlag til samfélagsins? Er dýrkun okkar og ungu fólki komin út í öfgar? Við erum ekki að sinna gamla fólkinu okkar og fyrir það eigum við auðvitað að skammast okkar og lagfæra. Málstekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, ég vil byrja á því að þakka hv. þingmanni Ágústi Ólafi Ágústssyni fyrir þessa góðu þingsályktun. Sannarlega þess virði að utan um hana sé tekið
Og þá langar mig til að nefna það að á síðasta löggjafarþingi þá mælti ég hér fyrir því að yrði komið á fót embætti hagsmunafulltrúa fyrir aldraða. Þetta mál mun ég flytja aftur núna á þessu þingi og það í rauninni búið að vera gegnum gangandi núna frá, ég veit ekki hvað, ætli sé ekki 8 eða 10 löggjafarþing þar sem ýmist hefur verið kallað eftir umboðsmanni fyrir aldraða eða einhverjum fulltrúa fyrir aldraða, og í þessu tilviki það hagsmunafulltrúi aldraðra sem við höfum verið að kalla eftir. Það ekki þar verið að tala um 9 manna stjórn. Það verið að tala um mjög svo mikið embætti sem í raun og veru á einmitt að taka utan um aldraða, ekki bara hvað lýtur að réttindum þeirra og hvar þau í rauninni eru stödd í gagnvart stjórnsýslunni og annað slíkt, heldur á hann líka að hafa frumkvæðisathugun utan um alla eldri borgara sem að vitað að búa einir og eru í þessari einangrunarvist sem að margir hverjir eru. Og það alveg staðreynd, og þar tala maður af reynslu. Við vitum það læknisfræðilega að með aldrinum þá minnkar náttúrulega, við hrörnum í allar áttir, það er náttúrulega bara staðreynd, og þar á meðal í sambandi við heilastarfsemina, serótónín dregst saman, þannig að það er náttúrulega afskaplega mikilvægt að eldri borgarar sem eru farnir að finna fyrir þessum einkennum, kvíða, þunglyndi og finna sig ekki í því að vilja bara eiginlega fara út úr húsi, að það sé virkilega eftirfylgni með þeim og reynt að koma til móts við nákvæmlega þetta, bara vöntun og serótónín. Þetta eru lyf og það er alltaf réttlætanlegt að taka lyf þegar við virkilega þurfum á þeim að halda. Og í þessu tilviki þegar við erum að tala um einangrun þá líka, það alveg rétt, það er sárara en tárum taki að horfa upp á þau hversu víðtækt þetta og hvernig í rauninni eldri borgarar bara hreinlega gleymast. Þeir bara gleymast nánast einir heima. Samanber þegar var gerð úttekt á í rauninni efnahagslegri stöðu eldri borgara. Það ekki bara félagsleg staða, heldur efnahagsleg staða. Það sem að jafnvel í 13 tilvikum það voru rannsakað, það var verið að gera úttekt á doktorsritgerð sem var gerð aðbúnað eldri borgara sem búa einir heima eftir að þeir hefðu komið af sjúkrahúsi. Það voru 13 einstaklingar sem voru í þessu þýði og það kom í ljós að allir 13 liðu næringarskort. Það var ekki 10% af þeim eða 70% af þeim eða 90% af þeim. 100% af þessum 13 einstaklingar sem voru í þessum hópi, úttektarhópi, sem var í rauninni allur hópurinn, hann var að líða næringarskort. Þannig að það er ekki bara, þess vegna ég að segja það að við getum, auðvitað fagnar maður öllu því sem gert í þessa átt. Auðvitað tekur maður utan allt það sem gert í þá átt að reyna að koma til móts við fullorðna fólki okkar. Og staðreyndin líka sú að með aldrinum þá fara að koma meiri svona, hvað ég að segja, meiri svona ekki bara kvíðin og þunglindið, heldur að við viljum ekki vera fyrir eldra fólki okkar, pappar og mömmur sem eru komnir á milli 8 og 9, þau vilja ekki vera að ónáða okkur. Þau eru orðin svo mikið svoleiðis að halda það að þau séu að trufla okkur af því við höfum svo mikið að gera, og það er eiginlega sorglegt hvað þetta líka er stórt. Hvað það er stórt að ósjálfrátt þá einangraðu sig sjálf vegna þess að við erum ekki nógu dugleg að fylgja því eftir og nógu dugleg ef þau hafa bakland og fjölskyldu. Við erum ekki nógu dugleg að hugsa fullorðna fólkið okkar, og það í rauninni stendur okkur líka. Við gætum gert betur bara það að við tækjum utan um, hver fjölskylda tæki utan um sinn eldri borgara, sinn pappa og sína mömmu, sinn afa og sína ömmu. Að við lofuðum ekki að finnast þau í rauninni að þau séu nánast fyrir, og við höfum ekki tíma því við höfum svo rosalega mikið að gera. Við sjálf höfum svo mikið að gera að við sinnum þeim ekki. Þannig ég að segja að það er svo mörg horn að líta, og líka þetta eins og með þetta frumvarp þessa þingsályktun réttara sagt sem að Flokkur fólksins hefur mælt fyrir og að fara að gera aftur núna á þessu löggjafarþingi. Það er með hagsmunafulltrúa aldraða.
hann náttúrlega segir sig sjálft að ef hann sýnir þessa frumkvæðisvinnu og skrásetur í rauninni stöðuna þá er það kannski sambarlegt eins og hv. þingmaður Ágúst Ólafur er að sjá fyrir sér með því að skipa þennan starfshóp 9 manna, en hagsmunafulltrúi aldraðra, hann á bara að vera þar. Það er engin starfshópur sem er að taka út eitthvað bara í þetta sinnið, heldur mun hagsmunafulltrúi aldraðra vera þar. Og jú, auðvitað væri þá frábært að við bara tækjum saman höndum hér, hvar í flokki sem við stöndum, og bara gerðum hvoru tveggja. Í fyrsta lagi væri það hagsmunafulltrúi aldraðra og hann hefði nákvæmlega þennan hóp stýrihóp sem á að mynda hér til þess einmitt að hjálpa hagsmunafulltrúanum við að algjörlega marka stöðu eldri borgara. Og ég get alveg sagt það að líka hefur það sýnt sig í litlum sveitarfélögum út á landi, þar sem kannski ekki mikið um hvatningu til félagslegra starfa. Þá er bara virkilega einangrun, og ég tala þar bara minn eigin pappa sem verður níræður á næsta ári. Maður sem fyrir 2 árum var að veiða og tína ber, allt í einu núna þá sko þó að sé svo líkamlega heilbrigður. Ég fæ hann ekki til að koma í heimsókn til Reykjavíkur af því að hann miklar fyrir sér að fara bara út úr húsinu, fara bara út fyrir bæjarmörkin. Þannig þetta stendur manni nær, alveg sama hvað maður reynir, það stendur manni nærri, maður horfir upp á sína eigin ástvini, einmitt lenda í þessu eins og ég er að horfa upp á minn eigin föður. Þannig að ég segi þetta er mér mikið hjartansmál, eins og ég held að hljóta að vera okkur öllum hjartansmál að taka utan þá sem eru búin að koma okkur til manns og gera okkur því sem við erum í dag. Þannig að jú, það er vel að við skulum fara að lifa lengur, mikið afskaplega er það nú skemmtilegt að við skulum geta verið það bjartsýna að búast því að verða 100 ára svo framalega sem við erum hress og spræk, og þá skiptir miklu máli að okkur líði andlega vel. Auðvitað verðum við aldrei 100 ára ef við erum í þunglyndi og líður endalaust illa. Auðvitað viljum við ekki einu sinni verða 100 ára undir þeim kringumstæðum. Þannig að það er ekki bara félagslegi þátturinn sem er að gjörsamlega ganga frá allt og mörgu fullorðna fólkinu okkar, heldur þessi ótrúlega fátækt sem allt og margir eldri borgarar búa við, þessi mikli kvíði sem fylgir því að geta ekki leyst út blóðþrýstingslyfin, geta ekki leyst út lyfin sín. Hugsið ykkur. Þau standa frammi fyrir því að þau eru bara, ég er það ekki það, fullt af eldri borgurum sem á komutími, þau bara gráta í fanginu á mér af því að þau geta ekki keypt lyfin sín. Hugsið ykkur, hvers samfélag er þetta? Og hvað leiðir það af sér? Hvað leiðir það af sér, virðulegi forseti, þegar fólk sem búið að berjast í gegnum lífið situr í efri árum nákvæmlega í þeirri stöðu að finna bara engan tilgang og get ekki einu sinni veitt sér það að fjárfesta í lyfjunum sem er þeim lífsnauðsynleg. Þannig ég segi, það er í svo mörg horn að líta og þess vegna tel ég mjög mikilvægt í þessari umræðu, akkúrat þessari umræðu sem ég styð algjörlega þessa þingsályktun heils hugar, þá tel ég rosalega mikilvægt að við festum hagsmunafulltrúann algjörlega í sessi, þar sem að hann mun kortleggja þetta, þar sem að við getum virkilega beitt okkur til þess að breyta til framtíðar þessari stöðu sem uppi er. Því ég efast ekki það að við getum dregið alveg gríðarlega úr kvíða og þunglyndi aldraðra með því að virkilega sýna það hér í verki að það sé akkúrat það sem við viljum og við getum. Þannig að eins og ég segi, ég þakka hv. þingmanni aftur fyrir þessa góðu þingsályktun og það er engin spurning að hún er studd af Flokki fólksins heils hugar. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti. Ég vil byrja á því að gera hér líkt og fleiri hv. þingmenn hafa gert, það að þakka fyrir þessa þingsályktun og þá framsögumanni hv. þingmanni Ágústi Ólafi Ágústssyni fyrir að koma hér fram með þetta mál. Það er margt í greinargerðinni sem er virkilega áhugavert og vekur okkur til umhugsunar. Til dæmis það að þegar að fólk fer inn á sjúkrahús eða hjúkrunarheimili að þá sé í auknum mæli gefin þunglyndislyf. Það eitt og sér er mjög umhugsunarvert og mig langar að nýta þessa hugsun í
frétt á RÚV sem birtist í dag rannsókn á því að fólk á hjúkrunarheimilum sem eru heilabilaðir eða með skerta vitmunahugsun, þeirra þarfir eru oft mistúlkaðar þannig að það fólk sett á geðlyf í stað þess að velta fyrir sér hvað raunverulega að ræða þegar það allra helst skortur á uppfyllingu á svokölluðum grunnþörfum. Annað sem vakti athygli mína í þessari frétt þessa rannsókn sem var gerð af Háskólanum á Akureyri, ef ég man það, að þá geðlyfjanotkun inn á stofnunum minni utan höfuðborgarinnar. Það finnst mér líka merkileg staðreynd og vert þess vegna að skoða betur hvað það sem hægt að gera til þess að grípa fyrr inn í. Ég hjó eftir því að hv. þingmaður Ágúst Ólafur ræddi að hreyfing, viðtöl og félagsleg færni væri kostur þegar verið væri að ræða eldri borgara og þannig væri hægt að minnka geðlyf hjá þessum hópi fólks. En mig langar líka að benda á að það nákvæmlega það sem við höfum alltaf verið að ræða hér í sambandi við almennt fólk á landinu, að við ættum að geta minnkað geðlyfjanotkun bara ef við hlúum að þessu gagnreyndu aðferðum sem við höfum verið að ræða hérna í langan tíma. Að lokum langar mig að vekja athygli á frétt sem birtist í RÚV í gær. Það var rannsókn sem gerð var við Háskólann á Akureyri. Það hún Árún Kristín Sigurðardóttir sem prófessor í hjúkrunarfræði þar sem framkvæmdi rannsókn ásamt fleirum líðan eldra fólks yfir 65 ára á Norðurlandi. Og markmiðið með þessari rannsókn var að finna þætti sem hefðu áhrif á líðan og vellíðan eldri borgara. Og ég hef reyndar ekki lesið rannsóknina sem slíka en ég gef mér að þarna sé verið að fjalla svokallaða jákvæða sálfræði. Það að beina sjónum að því sem gott og sem vel gert og halda nálguninni á því sem þarf að rannsaka í gegnum það sem vel gert í staðinn fyrir að fara inn og hugsa hvað ekki í lagi. Og það sem merkilegt sem kom þarna fram, og þetta var meðalaldur þeirra sem tóku þátt í rannsókninni voru 75 ár og fólkið, þetta voru 175 manns og skilyrði var að fólk ætti að búa heima hjá sér til þess að vera þátttakendur í þessari rannsókn. Og fyrstu niðurstöður benda til þess að fólki líði yfirleitt vel. Og það eru vissulega þættir sem hafa áhrif á hvernig meta sína stöðu og það til að mynda það sem hefur komið hér fram í dag, það að hvort að fólk hafi nægar tekjur. Það virðist vera áberandi áhrifaþáttur hvernig fólki líður og þetta þekkjum við sjálf. Það líka það að andleg líðan þarf að vera í lagi og þannig meint að fólk líti ekki aðeins á líkamlega líðan, heldur einnig til þessara félagslegu þátta og þá fjárhagslegra sem ég nefndi hérna áður. Og þetta gefur okkur þær vísbendingar að við verðum að taka alla þessa þætti saman þegar við erum að meta ástand eða hvernig fólk hefur það í okkar samfélagi. Og þarna kom fram, það sem einnig kom fram í frétt RÚV í gær, að það meira lyfseðilsskyld lyf í þéttbýli. Alveg eins og sagt var að á hjúkrunarheimilum verið að gefa meiri geðlyf á hjúkrunarheimilum á höfuðborgarsvæðinu. Þannig að þetta virðist vera þannig að, og það kannski hálf kjánalegt að segja það, en aukið aðgengi virðist þarna spila inn í aukið aðgengi að lyfjum. Og ég ætla að leyfa mér að taka samt heilsugæsluna á Akureyri út fyrir sviga því að
Þar er aðgengi að heilsugæslu alveg sérstaklega slakt en mér heyrist að það standi nú til bóta. Og annað hitt í þessu að þeir sem búa í dreifbýli, þeir hafa vissulega meiri verki eins og það er orðað, en þeir láta sig hafa það. En þeir sem eru í þéttbýlinu, þeir fá lyfin. Þannig að það eru alls konar vinklar á þessu sem þarf að skoða og mér langar svona kannski að árétta það að ég tek undir með hv. þingmanni Guðmundi Inga Kristinssyni að það væri örugglega gagnlegt að hafa fulltrúa frá Öryrkjabandalaginu inn í þessum hópi. Ég tók eftir því að við erum með fulltrúa eldri borgara sem er mjög gott mál og mér líst mjög vel á að nefndin eigi að skila af sér í júní 2020 og ég hugsa að það sé rétt að það væri gott að nefndin myndi leggja fram einhvers konar aðgerðaáætlun. Við erum oft að tala að svona hópar eða nefndir þær skili einhverju sem hverfur svo ofan í skúffu en ég held hreinlega að við höfum ekki tíma til þess að bíða eftir því en ég styð þetta mál heils hugar. Helgi Hrafn Gunnarsson, hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, tekur til máls. Virðulegi forseti, ég vil nú eins og aðrir hv. þingmenn sem hafa komið hér upp fagna þessu máli. Ég get nú ekki sagt að ég sé sálfræðingur eða geðlæknir og get því ekki veitt einhverjar leiðsögn um það hvernig ber að vinna bug á þunglyndi fyrir alla aðra. En hins vegar er þetta sjúkdómur sem ég þekki samt ansi vel og mér finnst mikilvægt að við höfum í huga þegar við ætlum að takast á við svona mál hvers eðlis vandinn sé. Það er mjög auðvelt. Ég vil meina allavega að þunglyndi sé með misskildari greiningum sem fólk fær. Önnur mjög misskilin greining er fíkn. En fólki hættir til að hugsa með sér að þunglyndi felist einungis í því að fólki líði einfaldlega illa. En það er ekki endilega sjálfkrafa þunglyndi. Að líða illa getur verið eðlilegt vegna þess að eitthvað slæmt hefur komið fyrir mann til dæmis. En hvað kallar maður það þegar það gengur vel? Maður er með góðar tekjur, allt er í góðu í félagslífinu, góðu sambandi við fjölskyldu og vini, fjárhagslegar stöður og svo framvegis en líður samt alltaf eins og heimsendir sé í nánd. Það, virðulegi forseti, er eitt skýrasta einkenni einhvers konar þunglyndis. Og síðan eru til mismunandi stig af því og ýmsir fleirir kvillar sem að geta komið þar með og flækt málin aðeins og eins og ég segi það þarf einhvern sem er með menntun í þeirri greiningu til þess að ákveða, til þess að greina hvert tilvik fyrir sig, enda eru oft mörg flókin og margslungin. Að því sögðu hins vegar að þá eru einstaklingar sem eru veikir fyrir þunglyndi að sjálfsögðu veikari fyrir aðstæðum sem að lætur þeim líða illa. Og þessu var vel lýst einu sinni sem ég sá í kvikmynd einhvern tímann, þessu var lýst í réttarsal, að svokallað heilbrigt fólk eða venjulegt fólk að það væri með svona flata plötu og þegar eitthvað slæmt gerðist að þá ýttist það sem væri von á plötunni aðeins í þess átt og þegar eitthvað gott gerðist að færa aðeins í hina áttina. En hjá þessu þunglyndi þá hallar platan aðeins. Það er aðeins minna til að fólki líði illa og aðeins meira til að því líði vel. Þannig að það er alltaf einhvers konar tilfinningalegri skuld við umhverfið sitt. Og það finnst mér ansi góð lýsing á aðstæðum þunglyndra og þess vegna verður líka að vara við því að til þess að tækla þunglyndi þá sé endilega nóg að laga vandamál, þau sýnilegu vandamál sem eru til staðar. Það er ekki endilega nóg. Þess að rót þunglyndisins er ekki endilega einfaldlega vegna þess að einhverjar slæmar aðstæður séu til staðar, svo sem fjárhagsáhyggjur, söknuður vegna missi maka, eitthvað því um líkt. Allt slíkt gerir hlutina verri, en það er ekki endilega nóg að kljást við þau tilteknu vandamál. Þunglyndi er þannig sjúkdómur að hann er aðeins flóknari heldur en það. Hann er ekki einfaldlega endurspeglun af því að allt sé glatað. Og þess vegna getur fólk verið þunglynt þótt að það sé engin raunveruleg sýnileg vandamál sem hægt er að setja puttana á og benda á. Þetta er svolítið mikilvægt að hafa í huga. Nú, aftur á móti þegar kemur að aðstæðum aldraðra, þá er þetta ýmislegt sem breytir
aðstæðum þess fólks og vissulega getur valdið því að því líði einfaldlega rosalega illa án þess að það sé endilega klínískt þunglyndi að ræða. Þá ber okkur auðvitað skylda til þess að laga þau vandamál líka, án þess að kalla það endilega þunglyndi. En líka eins og kemur fram í greinargerð, og ég tel hárrétt, að þá eru aðstæður aldraðra öðruvísi. Það eru að sjálfsögðu augljóslega meira missi, maka, vina, fólk sem fólk þekkir þegar við öldrumst, þá þurfum við að venjast því, við sem erum svo heppin að vera gömul, að við þurfum því miður að venjast því að fólk fellur frá í meiri mæli heldur en þegar við erum ung. Það er væntanlega meiri óvirkni, meiri einmanaleiki og verkefnaleysi og því líkt, jafnvel missir sjálfstæðis og fjárhagsáhyggjur eins og er farið út í greinargerð. Og allt þetta hefur mikil áhrif og gerir þennan hóp sérstaklega sérstæðan þegar kemur að þunglyndi. En mér finnst líka verðum að hafa í huga að við greiningu á þunglyndi þessa hóps að þá þurfum við að gera greinarmun annars vegar á því hvað er þunglyndi í klínískum skilningi, þar að segja að þunglyndi getur herjað fólk sem samt er ekki endilega með mjög mikil sýnileg vandamál, það er allavega ekki nógu mikið af þeim til þess að útskýra vanlíðanin, og hins vegar vanlíðan sem er komin til að því að aðstæðurnar eru einfaldlega hábölvanlegar. Og nokkrir þingmenn hér sem á undan hafa talað hafa svolítið farið út í þessar bölvanlegu aðstæður. Enda förum við, vil ég meina, hvergi nærri því nógu vel með eldra fólkið okkar. Það er oft skilið út undan, ekki bara í kerfum, heldur líka bara í umræðunni. Það er einhvern veginn eins og þetta er svona, ég þekki þannig bara því að hafa verið ungur og vera ungur samkvæmt mörgum ennþá, að þetta er eitthvað sem maður hugsar ekki fyrr en að hólminn er komið. Þá er það bara aðeins svo seint til þess að gera það sem það hefði verið að gera fyrr, til þess að takast á við áskoranir framtíðarinnar. Það er, hygg ég, eitthvað sem að sé landlægt. Það held ég að einkenni ekki bara hugsunarleysi fólks þegar það er ungt gagnvart því hvernig það ætlar að hafa hlutin í framtíðinni, einfaldir hlutin eins og að leggja fyrir eða borga niður skuldir eða eitthvað því um líkt. Heldur líka hérna á löggjafarsamkundinni, í framkvæmdarvaldinu, hjá framkvæmdarvaldinu, að það er litið á aldraða sem ákveðna afgangsstærð í samfélaginu. Ekki bara er þetta siðferðislega rangt, heldur líka er þetta núna ákveðin áskorun umfram það sem áður hefur verið vegna þess að öldruðum mun fjölga svo mikið. Það er bara lífþróunin í dag. Öldruðum mun fjölga mjög mikið vegna þess að barneignum fækkar á meðan fólk sem kemur af fjölmennari kynslóð nær þessum hærri aldri. Og ef við erum ekki bara að tala um klínískt þunglyndi, heldur leiðir til þess að takast á við áskorunni sem við öll, eða flest, eða allavega mörg, munum þurfa að takast á við á efri árum, að þá er líka ágætt að hafa í huga að eldri kynslóðir eru ekki allar eins. Ég segi oft við fólk sem hnýtir svona út í skoðanir eldra fólks á þykja íhaldsamar á hvaðina. Að eldra fólk, það skilur ekki tölvur verr vegna þess að það er eldra. Heldur vegna þess að það ólst upp og kynntist lífinu og tilverunni á tíma sem tölvur voru ekki til. Gamalt fólk, og þess vegna virkar oft eldra fólk fyrir yngra fólki eins og það séu eitthvað hátt vitlaust, ekkert alveg í takt við tímann. En þetta er einkenni þess að við unnumst upp á mismunandi tíma. Það sem þótti algjörlega sjálfsögðu almenn skynsemi 1950 þykir ekki almenn skynsemi árið 1990 og öfugt. Og þarna verður til líka ákveðið misræmi milli þess hvernig kynslóðirnar geta í raun og veru skilið hvorar aðrar og þarfir hvors annars. Þannig til dæmis ef einhver 30 einstaklingur í dag ætlar að fara að hjálpa 70 einstaklingi að leysa hans vandamál, þá þarf að nálgast út frá aðstæðum 70 einstaklingsins og þeirra almennu skynsemir, þeirra heimsmyndar, þeirra verkfæra sem sá 70 einstaklingur getur notað. En ekki einfaldlega allt það sem hinum 30 finnst kannski sjálfsagt og augljóst að það sé hægt að gera. Þetta gengur eflaust í báðar áttir. En það eru ákveðnar jákvæðar fréttir fyrir eldri kynslóðir framtíðarinnar, það er að segja fólki sem verður af eldri kynslóðinni seinna, og það er að tæknibreytingar eru að leiða af sér ýmis tækifæri, til dæmis í sambandi við félagsleg úrræði og virknimöguleika og þess háttar, tækifæri sem að fólk getur ekki endilega nýtt sér sem er núna,
á efri árum vegna þess að það ólst ekki upp á tíma þar sem að tæknin var jafn útbreidd og notuð til þeirra hluta sem hún er notuð í dag. Það tengist einnig fötlunarfræðinni góðu og því hvernig er hægt að nýta tæknina til þess að laga vandamál sem að herja á fólk sem að takmarkast einhvern veginn líkamlega eða andlega, hvort sem það er sökum aldurs eða af öðrum ástæðum. Ég veit svo sem ekki hvort að ég var með endanlegan punkt með þessari ræðu, virðulegi forseti, en mér fannst rétt, sérstaklega í ljósi ræðna annarra hv. þingmanna, að við gerum svolítinn greinarmun annars vegar á klínísku þunglyndi sem getur herjað fólk jafnvel þegar það virðist allt í lagi, annars vegar, og hins vegar vondum aðstæðum sem lætur fólki líða illa. Þarna er ákveðinn greinarmunur og greinarmunurinn er ekki mikilvægur vegna þess að annað skiptir meira máli heldur en hitt. Heldur en þess að þessi tvær tegundir af vandamálum eru leyst með ólíkum hætti. Og sem dæmi, klínískt þunglyndi, þar sem að kannski aðstæður eru ekki rót vandans, heldur eitthvað annað, að þá er lyfjagjöf og sálfræðiráðgjöf eitthvað sem að getur virkað mjög vel. Og þá er ekkert að hafna því, þá er ekkert að láta eins og lyfjagjöf sé eitthvað vandamál með henni mann. Lyfjagjöf er ekki sjálfkrafa vandamál. Það er bara ágætisverkfæri sem hægt er að nota til þess að leysa það vandamál. En það augljóslega er ekki rétta verkfæri til þess að leysa vandamálin þegar vandamálið er ekki líffræðilegs eðlis, heldur er vegna aðstæðna einstaklingana. Þetta er allt eitthvað sem við verðum að hugsa áður, gagnvart kynslóðunum áður en þær verða að eldri kynslóðinni. Það er þannig sem er best að eiga við öll vandamál, en að því sögðu að sjálfsögðu, við höfum alls ekki láta þá sem núna er eldri verða út undan og við höfum að gera eins og greinargerðin segir allt sem í okkar valdi stendur til þess að ráða bug á þessum alvarlega vanda. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Ágústi Ólafi Ágústssyni fyrir hans tillögu hér sem er þörf og góð og ég vil einnig þakka þær ræður sem hafa verið fluttar hér og þann samhljóm sem er hér meðal þingmanna mikilvægi þessa máls og við Miðflokksmenn styðjum þetta heils hugar með Miðflokkurinn. Það sem ég vildi kannski beina svona sjónum sérstaklega að varðandi þetta mál er atvinnuþátttaka eldra fólks. Það er margt athyglisvert sem kemur fram hér eins og til dæmis í greinargerðinni og að finna þær leiðir sem eru best fallnar til þess að koma í veg fyrir þunglyndi meðal eldri borgara og það eru ýmsar leiðir og ég tel að þar skipi atvinnuþátttaka eldri borgara töluvert stóran sess í því að vinna gegn þeirri depurð sem því miður virðist ná tökum á stórum hluta eldra fólks ef marka má rannsóknir og eins og kemur hérna fram í greinargerðinni að þá segir að allt að 30% aldraðra sem leita til heimilislæknis þeir hafa veruleg þunglyndiseinkenni og þetta eru gríðarlega háar tölur sem sýnir alvarleika málsins og nauðsyn þess að taka á því máli og það kemur einnig fram athyglisverður kafli í þessari greinargerð sem heitir Sérstaða þunglyndis eldri borgara og þá eru taldir upp þessir þættir sem nefndir hafa verið hér í ræðu og hv. þingmaður Ágúst Ólafur Ágústsson nefndi sérstaklega. Ég vil staldra við það sem segir hér, það er talað hér missi maka eftir langt hjónaband og einmanaleika og verkefnaleysi og óvirkni. Ég tel, herra forseti, eins og ég sagði hér áðan, að þetta sé þáttur sem sé svolítið vanmetinn í þessum vanda að það er verið að leggja stein í götur eldri borgara til þess að afla sér tekna og vera út á vinnumarkaðinum. Þess vegna er afar brýnt og við höfum talað fyrir því hér í Miðflokknum að draga verulega úr skerðingu
skerðingu lífeyrisgreiðslna vegna atvinnutekna eldri borgara og Miðflokkurinn hefur flutt tillögur þess efnis hér í þinginu, bæði það að atvinnutekjur skerði ekki lífeyrisgreiðslur og auk þess tillaga þess efnis að hækka aldur ríkisstarfsmanna þannig að þeir megi vinna til 73 ára aldurs. Þetta allt tillögur í þessa átt til þess að gefa eldri borgurum kost á því að vera lengur á vinnumarkaði vegna þess að það jú lýðheilsumál. Það lýðheilsumál og eins og kom hér fram áðan og hefur komið fram hér í ræðum að þegar eldra fólk hættir á vinnumarkaði, fer á eftirlaun, þá koma vissulega áhyggjur út af fjárhags málum og síðan það að hafa ekki því að sinna að sækja vinnu sem hefur kannski gert áratugum saman og þannig að svona rútína lífsins breytist og getur þá haft þau áhrif að yfir fólk hellist bara depurð og lífsleiði sem náttúrulega mjög brýnt að vinna á. En varðandi atvinnuþátttöku eldra fólks þá rétt að halda því til haga að það búið að sýna fram á það að með útreikningum að ríkissjóður í raun og veru hagnast á þessari ráðstöfun þegar upp staðið, þegar tekið tillit til þess að auknar tekjur og veltuskattar sem skila sér inn í hagkerfið á móti því þegar eldri borgarar eru komnir út á vinnumarkaðinn. Það bara staðreynd, herra forseti, að margir eldri borgarar vilja vinna lengur og þá á það ekki vera ríkisvaldið sem á að leggja stein í götu þeirra í þeim efnum. Það skoðun okkar í Miðflokknum og við höfum barist fyrir því. Það á ekki að líta á það að vinna sem einhvers konar refsingu. Það bara staðreynd. Og það verður að veita, sem sagt, eldri borgurum með tekjur undir þessu framfærsluviðmiði sem hér hefur verið rætt, verulegan skattaafslátt. Það líka leið til þess að vinna gegn þessari mismunun sem við viljum kalla svo. Það talið að sé, held ég, samkvæmt rannsóknum eða tölum, að ætla má að sé 3 af hverjum 4 eldri borgurum hérlendis sem eru á eftirlaunum sem ná ekki neysluviðmiði velferðarráðuneytisins og það náttúrulega sjálfsögðu mjög alvarlegt mál og það hefur komið einnig fram í rannsóknum að alltaf 30% eldri borgara gætu hugsað sér að vinna ef það hefði ekki áhrif á bótarétt þeirra og ef við tökum þetta svona í samhengi þá það 30% fólk á aldrinum 65 til 71 árs, þetta rúmlega, ætli ekki bilinu 5.000 til 6.000 manns, þannig að þetta mikill fjöldi. Þó að sé reyndar ólíklegt að allir geti hugsað sér að vinna, að þá hins vegar þetta sterk vísbending að margir og tiltölulega margir myndu vilja hefja launastarf eða fá að vera inn á vinnumarkaði áfram. Það hefur líka komið fram í rannsóknum að starfshlutfall sem hentar best eldra fólki svona í kringum 50% og það hefur einnig komið fram að margir horfa þá til verslunarstarfa og það athyglisvert vegna þess að það hefur einmitt verið skortur á starfsfólki í þessum geira og þar væri kjörið tækifæri til þess að gefa eldri borgurum tækifæri til þess að sinna því. Það einhver dæmi þess að byggingarvöruverslanir til dæmis hafa ráðið til sín eldra fólk í starf og það verður að segjast eins og að eldri borgarar hafa sinnt því mjög vel og eru almennt þjónustulundaðir þannig að hér á ferðinni góðir og lífsreyndir starfskraftar. Ef hægt verður að tengja bætur við atvinnutekjur eins og gert í dag, hefur það eiginlega svona tvenns konar áhrif á stöðu ríkissjóðs. Í fyrsta lagi þá aukast bæturnar og á hinn bóginn vinnur fólk að líkindum meira, þannig að það eykur þá skatttekjur ríkissjóð og aldurssamsetning þeirra sem búa hér á landi að breytast eins og við þekkjum og hlutfall þeirra sem eru eldri fer vaxandi. Og
þess vegna brýnt að við tökum á þessu og við þekkjum það að áhugi eldra fólks á atvinnuþátttöku skýrist meðal annars vegna þess að það bætt heilsufar meðal eldri borgara sem að sjálfsögðu mjög jákvætt og auknar ævilíkur. Og þetta eitt af mikilvægustu hagsmunamálum eldri borgara. Þannig að ég verð að segja það, herra forseti, að ég held að sé alveg nauðsynlegt að í þessari umræðu sem mjög brýn þá eru til leiðir sem gætu laga þessa stöðu með tiltölulega góðum árangri og tiltölulega hratt og vel. Og það að gefa eldri borgurum færi á því að vera lengur á vinnumarkaði eins og hverjum og einum hentar. Það það sem skiptir töluvert máli í þessu og ég er sannfærður að það getur verið hagur beggja og hagur beggja, til dæmis atvinnuveitanda að fá eldra fólk til dæmis í hlutastörf og svo framvegis. Þannig að það bara brýnt að lokum, herra forseti, að við greiðum fyrir þessum mikilvæga þætti atvinnuþátttöku eldra fólks og hún hafi ekki önnur áhrif en þau að þeir greiði skatt af sínum launum eins og aðrir. En að lokum þá vil ég þakka fyrir þessa mikilvægu tillögu og það ágætu umræðu sem hafa farið fram hér hana. Nú veitir andsvar hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti. Ég komi nú hérna upp sérstaklega til þess að gleðja hv. þingmann Birgi Þórarinsson. Ég sé að hann og hans málflutningur hér alveg í takti við það sem við höfum verið að gera hvað þetta varðar atvinnuþátttöku aldraðra í Flokki fólksins. Við lögðum fram þingsályktun á síðasta löggjafarþingi sem laut að því að ekki skyldi skerða eldri borgara vegna launatekna. Nú við byggðum í greinargerðinni með málinu við á vel ígrundaðri úttekt og útreikningum sem benda til þess að í rauninni þá muni ríkissjóður frekar hafa hagað í fjárhagslegan hag á bilinu 1,2 til 3 milljarðar króna fyrir utan þá lýðheilsu sem felst í því, eins og hv. þingmaður réttilega bendir á og við höfum verið að tala hér í dag. Það lýðheilsumál fyrir aldraða að fá að vinna vegna þess að staðreyndin sú að okkur fer mjög mikið aftur leið og við í rauninni setjumst í helgan stein á efri árum. Það eitthvað meiri líkur á því að við einangrumst og allt það. Þannig að ég vænti þess. Nú málið okkar, þetta eitt af þeim málum sem við sömdum núna í vor það að hæstv. Félags- og barnamálaráðherra skipar hér hóp sem að taka utan nákvæmlega þennan þátt, atvinnuþátttöku aldraðra án skerðinga og hvort að það sé hafið yfir vafa eða réttara sagt hvort það sé rétt þeir útreikningar sem við höfum lagt hér til grundvallar frá ágætum stjórnsýslufræðingi Auki Arnþórssyni. Þannig að við bíðum náttúrulega eftir því og mér skilst að niðurstaða úr þessari rannsókn á vegum ráðherra muni vera komin í ljós í mars eða apríl á næsta ári. Hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson, svarar andsvari. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni og hef svo sem ekki mikið við hennar orð að bæta hér. Við erum hjartanlega sammála mikilvægi þessa máls og mikilvægt að þingmenn standi saman það að gefa eldra fólki tækifæri til þess að vera lengur á vinnumarkaði. Það sýnt sig að þetta mikið hjartansmál hjá alltaf 30% eldri borgara. Getur hugsað sér að vinna með einhverjum hætti og síðan það nú bara þannig að vinnan bætir mannin eins og oft sagt. Það að segja að þessi félagslegi þáttur, hann skiptir miklu máli að fólk geti verið annar fólk og gert gagn eins og sagt sem verður til þess að það léttir lundina hjá fólki. Nú það má við þetta bæta, herra forseti, að við þurfum líka að vinna að svona ákveðinni viðhorfsbreytingu gagnvart eldra fólki. Því miður að þá
þá hefur það sýnt sig að virðing sem ég vil kalla gagnvart eldra fólki fer þverrandi í samfélaginu og fleiri samfélögum, og það er miður vegna þess að þetta er sú kynslóð sem við eigum mikið að þakka og eigum að sýna ákveðna virðingu. Til dæmis varðandi bara atvinnuþátttöku, þá er það nú þannig að það er til dæmis alltaf spurt um aldur þegar fólk er að sækja um störf. Og það, ef að sést að viðkomandi nú kannski að nálgast 70, þá er nú svona umsókninni held ég bara mjög oft ýtt til hliðar, og það er því miður. En það er nú til dæmis, ég þekki það nú til í Bandaríkjunum að þar er til dæmis óheimilt að spyrja um aldur á atvinnuumsóknum. Hér á landi er eiginlega ekki hægt að komast hjá því að atvinnurekendur sjái hvað umsækjandinn er gamall vegna þess að það þarf að gefa upp kennitölu. En þetta er umhugsunarefni, hvort það eigi ekki bara að skoða þessi mál, að það eigi ekki vera hægt samkvæmt þessu að mismuna vegna aldurs. Og þetta er ansvar öðru sinni, 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Já, ég þakka hv. Þingmanni fyrir, en sko, auðvitað fólst ekki í andsvari mínu áðan nein bein spurning, ekki nema bara, ég vildi gjarnan taka undir með hv. Þingmanni Birgi Þórarinssyni það sem hann hafði verið að segja, og nú geri ég það hér aftur. Ég veit ekki betur heldur en að við séum að sjá fram á það og höfum heyrt það frá mjög mörgum virtum þjóðfélagsþegnum sem hafa kannski dottið út úr sínu fasta starfi og eru komnir yfir 50 meira að segja. Kennitalan, hún er fæddur einhvern tímann eftir 1960, hugsið ykkur. Þannig að þá er þau ekki einu sinni kennitalan segir bara, the kennitala segir no, segir bara nei. Það er ekki einu sinni að fara í viðtal, þannig að það er bara erfitt uppdráttar. Þannig að ég segi bara, bæði ég og hv. Þingmaður erum sennilega ekki áttu auðvelt með að velja okkur starf einhvers staðar úti í samfélaginu með við kennitölurnar okkar, þó það er náttúrulega frábærar kennitölur, ég efast ekkert um það. Þannig að betum á ykkur duga skal, þannig að við þurfum í rauninni að virkilega taka utan um það sem við erum að gera hér og nú. Og ég held og ég finn það að svona með þessari umræðu sem hefur verið ítrekuð hérna á Alþingi, að þá sé að verða mun öflugri og meiri vakning í þá átt að við verðum bara að betum á duga skal. Það er bara þannig. Þannig að ég, eins og ég segi, nú bara aftur þakka ég hv. Þingmanni Ágústi Ólafi fyrir að koma með þessa frábæru þingsályktun sem ég veit að við eigum eftir að bera á höndum okkar í gegnum þingi. Forseti minnir á að þingmálið er íslenska, en nú svarar andsvari öðru sinni, hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. Þingmanni. Kannski bæta við vegna þess að hv. Þingmaður nefndi sérstaklega hérna aldurshópinn 50 og eldri, að það sé orðið erfitt að fá vinnu þegar maður hefur náð þessum áfanga í lífinu, þessum ágæta áfanga í lífinu. Þetta er rétt að hv. Þingmanni. Nú við í Miðflokkunum komum til með í þessari viku að standa fyrir sérstakri umræðu hér í þinginu um atvinnuþátttöku þeirra sem eru orðnir 50 ára og eldri, og það er hv. Þingmaður Karl Gauti Hjaltason sem stendur fyrir þeirri umræðu. Það verður fróðlegt að hlýða á hana vegna þess að þetta er mál sem er mjög mikilvægt í samfélaginu og lýtur einnig að þessum hópi sem við erum að ræða hér sérstaklega. Nú að greiða götu þessa fólks til atvinnuþátttöku og mismuna ekki vegna aldurs er náttúrulega eitthvað sem að þingheimur á allur að sammælast að eigi ekki að viðgangast og finna þá leiðir til þess að svo verði ekki, vegna þess að þetta hefur áhrif á andlegan líðan fólks og kostar samfélagið mjög mikið þegar að svo ber undir, og er því, eins og ég segi, mikið lýðheilsumál sem að þetta mál er hér sem við ræðum, sérstaklega þessa þingsályktunartillögu, og ég fagna henni. Og þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Herra forseti, bara örfá orð hérna í lok þessar umræðu. Ég vil þakka kærlega fyrir þann stuðning sem allir þingmenn sem hafa tekið þátt í þessa umræðu hafi sýnt þessu máli. Mér sýnist vera þverpólitískur stuðningur á bak við
þessa þingsályktunartillögu þar sem bind ég miklar vonir að hún renni hér hratt og vel í gegn. Til að aðeins að bregðast við örfáum orðum einstakra þingmanna, byrja á það sem hv. þingmaður Guðmundur Ingi benti á, hvort það væri ráð að útvíkka eða fjölga í nefndinni sem hefði þetta hlutverk, þá finnst mér það koma fyllilega til greina og taka hér inn fulltrúa frá Öryrkjabandalaginu og jafnvel fleiri aðilum inn í þá nefnd, í þá vinnu. Eins og ég gat fyrr í dag, þá held ég sér mikilvægt að það sé ekki einungis sérfræðingar svokallaðir í þessari nefnd, heldur líka þeir sem eru þeir hópar sem málið tekur til, og þá er ég að tala auðvitað eldri borgara sjálfa. Ég tek einnig undir það sem hér sagt að það verður að skoða sérstaklega hvernig samspil þunglindis og tekna eldri borgara er háttað. Hv. þingmaður Inga Sæland benti hér á erfiðleika sem sumir kljást við, til þess að leysa út lyfin og annað slíkt. Að sjálfsögðu er þar samband þar á milli að við erum hér hóp einstaklingar sem hafa ekki úr miklu að spila, og auðvitað sjálfsögðu hefur það áhrif á andlega heilsu þess hóps. Ég vil líka taka undir mál hv. þingmanns Ingu Sælands varðandi embætti hagsmunafulltrúa aldraðra. Inga Sæland hefur nú verið ötull baráttumaður fyrir kjörum og lífsgæðum eldri borgara og ber að hrósa henni sérstaklega fyrir þann málflutning sem hún teflir hér iðulega fram, og ég vil lýsa mínu stuðningi við hennar mál hvað þetta varðar. Það er rétt sem hv. þingmaður Helgi Hrafn Gunnarsson benti sömuleiðis á að rót og orsakir þunglyndis geta að sjálfsögðu verið flóknar. Það er þess vegna svo mikilvægt að hér sé vandað til verks, og þessi nefnd sem hefur þetta hlutverk að rannsaka og greina vandann og koma með aðgerðir sé einmitt meðvitað að þetta er auðvitað ekki einfalt úrlausnarefni. Þunglyndi er flókinn sjúkdómur og lífshættulegur, eins og ég gat hér áðan, en iðulega er hægt að ráða einhverja bót á honum. Ég vil sömuleiðis taka undir það sem hv. þingmaður Birgir Þórarinn sagði varðandi atvinnuþátttöku eldri borgara. Við þurfum að skoða þetta í því samhengi líka. Þessi félagslega einangrun sem getur átt sér stað meðal eldri borgara er áhyggjuefni eftir að fólk kannski hættir að vinna eða er látið hætta að vinna. Ég held að í þessu máli þurfi bara sveigjanleiki að vera og valfrelsi að vera lykilhugtækin. Ég tel að við séum ekki að nýta kraft á þann mannauð sem liggur eldri borgurum í þeim mæli sem við ættum að gera. Við ættum að vera miklu sveigjanlegri hvað þetta varðar. Eins og ég nefndi í minni ræðu þá er maður manns gaman, og við erum félagsverur bara sem dýrategund, og það skiptir máli að við séum í samneyti við hvert annað, og hraðinn má ekki vera slíkur í samfélaginu að við hættum að sinna hverju öðru. Og hér þarf auðvitað sérhver fjölskylda bara lítið í eigin barm. Það kemur að þeim eldri borgurum sem eru okkar lífi, hvernig við sinnum því fólki, og við eigum einmitt að standa okkur miklu betur hvað það varðar, og við eigum að brúa hér á milli kynslóða. Ég held að yngsta kynslóðin njóti ekki síst góðs af því að vera í nánum tengslum við afa sín og ömmu eða langömmu og langafa og svo framvegis. Þannig að ég held að þetta sé eitthvað sem allt samfélagi getur hagnast á og grætt á, og plús það bara einfaldlega bætir lífið. En að lokum, herra forseti, þá bind ég vonir við náum að afgreiða þetta mál hratt og vel. Þetta er þannig mál og það er engin ástæða í mínum huga fyrir því að samþykkja ekki þetta mál. Við þurfum að halda þessu vakandi, því dembast yfir alls konar mál. Við þurfum bara að setja þetta í ákveðinn forgang. Þetta er eitt af forgangsmálum Samfylkingarinnar. Við ákváðum að setja þetta fyrst á dagskrá í upphafi þessa þingvetrar. Þetta er fyrsta þingmáli sem ég legg til hér á þessu þingi. En herra forseti, ég held einfaldlega að fá mál séu stærri en einmitt þau mál sem snerta sjálfa lífshamingjuna og tilgang tilverunnar. Fleiri hafa ekki gott sér hljóðs og umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og velferðarnefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið fyrir þriðja dagskrármálið, aðgerðaáætlun í jarðamálum, þingsályktunartillaga, 20. mál á þingskjali 20, fyrri umræða. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti. Ég mæli hér fyrir tillögu til þingsályktunar aðgerðaáætlun í jarðamálum sem fyrir liggur á þingskjali nr. 20 og er 20. mál þessa þings.
Sú sem hér stendur fyrsti flutningsmaður málsins og auk hennar flytja málið aðrir þingmenn Framsóknar, þau Halla Signý Kristjánsdóttir, Silja Dögg Gunnarsdóttir, Willum Þór Þórsson og Þórarinn Ingi Pétursson. Tillagan sjálf hljóðar svo: Alþingi ályktar að fela ríkisstjórninni að hrinda í framkvæmd aðgerðaáætlun til styrkingar á lagaumgjörð og reglum ráðstöfun og nýtingu auðlinda á landi ásamt aðgerðum til að styrkja grundvöll til eftirfylgni slíkra reglna. Aðgerðaáætlunin hafi það að markmiði að tryggja eignarhald landsmanna á jörðum á Íslandi ásamt því að skapa frekari tækifæri til heilsársbúsetu í dreifbýli og fjölbreyttrar sjálfbærrar landnýtingar og matvælaframleiðslu í landinu. Aðgerðaáætlunin þetta textinn og síðan koma verkefnin 7 verkefni og aðgerðir sem ætlað að draga fram að bætta umsýslu lands bætt umsýsla lands margþætt verkefni. Verkefnin 7 eru að lögfestar verði reglur skilgreind tengsl við Ísland séu forsenda fyrir eignarhald á jörðum hér á landi og takmarkanir á fjölda jarðeigna í eigu sama aðila. Númer 2. Jarðakaup verði leyfisskyld. 3. Umhverfis- og auðlindaráðuneyti flýti gerð leiðbeininga flokkun landbúnaðarlands og móti leiðir til að skilgreina búsetuskyldu í dreifbýli í skipulagi. 4. Löggjöf á sviði skráningar landeigna og eignamarka verði endurskoðuð. 5. Fasteignamat í dreifbýli verði uppfært. 6. Komið verði á lánasjóði vegna jarðakaupa. Og 7. Lög varða ráðstöfun jarða og auðlinda á landi verði endurskoðuð í ljósi annarra aðgerða í áætluninni og reynslu af framkvæmd laga á þessu sviði, svo sem jarðalaga, ábúðarlaga og laga veiðifélög. Þá gerir tillaga ráð fyrir að forsætisráðherra flytji Alþingi skýrslu framgang áætlunarinnar fyrir 1. febrúar 2021. Greinargerðin með tillögunni ítarleg þótt þar sé aðeins drepið á aðalatriðum varðandi hverja aðgerð. Ég mun þá ekki ná að fara yfir allt það sem þar kemur fram en drepa á helstu atriðum hérna. Með tillögunni lagt til að ríkisstjórnin hrindi í framkvæmd aðgerðaáætlun til styrkingar á lagaumgjörð og reglum ráðstöfun og nýtingu auðlinda á landi ásamt aðgerðum til að styrkja grundvöll til eftirfylgni slíkra reglna. Land takmörkuð auðlind, landið sjálft, jarðvegurinn og gróðurinn sem þar þrífst, auk þess geta fylgt landi verðmætar viðbótar auðlindir. Meðferð og notkun lands skiptir máli nú og til framtíðar. Það felast því miklir almannahagsmunir í ákvörðunum ráðstöfun lands og öll ákvarðanataka eignarhald og landnýtingu hefur áhrif á almannahagsmuni til framtíðar. Það geta þess vegna ekki gilt sömu reglur kaup og sölu á landi eins og hverri annarri fasteign. Stjórnvöld geta beitt ýmsum tækjum til að hafa áhrif á ráðstöfun lands en mikilvægt núna að taka þessa grundvallar ákvörðun hvernig stjórnvöld ætla að gæta almannahagsmuna á þessu sviði. Til þess að það takist þarf að samhæfa lög og uppfæra. Það þarf að samhæfa það við reglur og verklag og það markmið aðgerðaáætlunarinnar. Til þess að ná árangri þarf sérstaklega að gæta að samspili laga, skipulagsáætlana og markmið landnýtingu og síðan grunnupplýsinga landið. En þá aftur að aðgerðunum. Fyrsta aðgerðin snýst að skilgreind tengsl við Ísland verði forsenda fyrir eignarhaldi á jörðum hér á landi og takmarkanir á fjölda jarðeigna sem mögulegt að sami aðili eigi. Gildandi lagaumhverfi á þessu sviði leiðir af sér að rúmlega 500 milljón manns geta keypt land og aðrar fasteignir hér á landi með sömu skilyrðum og íslenskir ríkisborgarar. Flutningsmenn telja þess vegna brýnt að setta verði reglur skilgreind tengsl við Ísland séu forsenda fyrir eignarhald á jörðum, enda hefur ásókn fólks sem ekki búsett á Íslandi eftir jörðum aukist á síðustu árum og dæmi eru að sami aðili eigi fjölda jarða og fyrirsvar jarða sé óþekkt eða óljóst. Á síðustu árum hafa ýmsir starfshópar skoðað þessi mál og einkum út frá eignarhaldi á bújörðum og landbúnaðarlandi.
Í september 2018 skilaði slíkur starfshópur áliti til sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra. Þar voru settar fram 8 tillögur að leiðum til að viðhalda ræktanlegu landbúnaðarlandi og búsetusveitum landsins, einkum með breytingum á jarðalögum og ábúðarlögum. Nú stendur yfir frekari vinna á vegum forsætisráðherra með þær tillögur og verið að leita leiða og skýra lagaramma fyrir jarða- og landaviðskipti, þar á meðal stöðu landsréttinda og vatnsréttinda eins og kom fram hér í stefnuræðu forsætisráðherra. En auk þess unnið að upplýsingaöflun eignarhald á landi. Þessi tillaga sem við ræðum hér, hún raunin til að draga fram að verkefnið ennþá víðtækara en sú vinna sem þegar hafin og mikilvægt að fylgja málinu eftir á mörgum sviðum. Við gerð reglna verður að gæta þeim takmörkunum sem leiða af 72. grein stjórnarskrárinnar friðhelgi eignarréttar sem og þeim skuldbindingum sem Ísland hefur undirgengist með aðild sinni að samningnum Evrópska efnahagssvæðið og verður þar einkum að líta til 40. greinar samningsins frjálsa fjármagnsflutninga innan svæðisins. Flutningsmenn benda þó á að svo virðist sem gengið hafi verið lengra í að opna heimildir til kaupa á landi en skuldbindingar Íslands samkvæmt samningnum gera ráð fyrir. Það leiði af samningnum að heimilt sé að takmarka eignarhald á fasteignum með lögum og án bótaskyldu á grundvelli skilgreindra markmiða byggða á almannahagsmunum. Og hleypi ég hér yfir töluvert nánari skilgreiningu á mögulegri útfærslu á slíkum reglum. En eins og áður komið fram það mat flutningsmanna að rétt sé að gerð sé krafa að kaupandi lands búi á Íslandi, þar sem meginreglan með undantekningar yrðu svo nánar útfærðar og áhersla lögð á að tilgangur jarðakaupanna þurfi að vera skýr, margs konar markmið sem styrkja búsetu og samfélög geta fallið þar undir, svo sem búfjárrækt, uppbygging gróðurauðlindar, landfrek atvinnustarfsemi eða nýsköpun byggða á sérstöðu svæðisins eins og menningarverðmætum eða náttúru. Og þá verði meginreglan að sami aðili geti ekki átt meira en eina jörð án reglulegra búsetu en aðili sem stundar landbúnað geti átt fleiri jarðir til að standa undir búrekstri eða annarri landfrekri starfsemi sem hann stundar á aðliggjandi jörðum eða nágrannajörðum. Eins og áður kom fram önnur aðgerðin að jarðakaup verði leyfisskyld. Með það að markmiði að tryggja byggð í dreifbýli og halda jörðum í nýtingu. Útfærslu slíkra reglna verði meðal annars litið til norskrar og danskrar fyrirmyndar og tryggt þarf að vera að skilyrði leyfis séu skýr, nákvæm og gagnsæ og vinna þar hlutlæg viðmið sem fylgt verði við töku ákvarðana leyfisveitingar. Með því að gera jarðakaup leyfisskyld verður einnig tryggð nauðsynleg aðkoma ríkis og sveitarfélaga að aðilaskiptum á landi svo að mögulegt verði að fylgja eftir lögum, reglum og ákvæðum aðal-, svæðis- og deiliskipulaga. Að mati flutningsmanna jafnframt brýnt að skoða verði sérstaklega hvort rétt sé að endurvekja forkaupsrétt sveitarfélaga að jörðum sem afnumin var með samþykkt jarðalaga nr. 81/2004. En leyfisskyldan og forkaupsrétturinn gæti að einhverju leyti náð sömu markmiðum. En til þess að þetta sé mögulegt þarf að undirbyggja betur ýmis stjórntæki sem að þarf að beita við setningu viðmiða, svo sem eins og skipulagsáætlunum og fleiru. En skipulagsáætlanir mætti nota bæði til að setja markmið á hvaða jörðum heilsársbúseta væri æskileg og til að skilgreina hvaða land mikilvægt að varðveita sem landbúnaðarland. Og þá kemur þriðja aðgerðin inn, en
og varðandi skipulagið. Stjórnvöld og almenningur hafa áhrif á landnýtingu í gegnum skipulagsáætlanir sveitarfélaganna. Í skipulagi væri hægt að skilgreina kröfur heilsársbúsetu á grunni húsakosts eða innviða eins og vega, rafmagns og ljósleiðara. Krafa heilsársbúsetu þarf einnig að byggjast á markmiðum nýtingu og varðveislu landbúnaðarlands en gæti líka byggst á markmiðum styrk samfélaga, byggðasjónarmiðum, áhrifum heilsársbúsetu á öryggi vegfarenda og eftirlit með landi, minjum og náttúruverndarsvæðum. Í landsskipulagsstefnu fyrir árin 2015 til 2026 gert ráð fyrir að umhverfis- og auðlindaráðuneytið í samstarfi við Skipulagsstofnun, Samband íslenskra sveitarfélaga, Landgræðsluna, Skógræktina og Bændasamtök Íslands standi fyrir gerð leiðbeininga flokkun landbúnaðarlands til að nota við skipulagsgerð og aðra stefnumótun landnýtingu. Mörg sveitarfélög hafa verið að prófa sig áfram á þessu sviði en það vantar samræmingu og forystu til að ná betri árangri. Fjórða aðgerðin varðar landeignaskrá með hnitsettum eignamörkum en það ein af forsendum þess að mögulegt sé að fylgja eftir reglum ráðstöfun landeigna. Þau lög sem í gildi eru og fjalla skráningu landeigna eru svo að segja úrelt þar sem tölvur og nútímatækni voru ekki komin til sögunar þegar þau voru samin. Þeirra á meðal Jónsbók, það voru ekki komnar tölvur þá. Flutningsmenn taka undir það að það brýnt að endurskoða regluverkið sem snýr að skráningu landeigna og eignamarka og að það fari fram sem allra fyrst og í kjölfari verði gert átak í vinnu hjá Þjóðskrá Íslands við skráningu og uppmælingu, sér í lagi í dreifbýlinu. Þá fimmta aðgerðin að fasteignamat í dreifbýli verði uppfært en mögulegt væri að nýta skattlagningu til að hafa áhrif á nýtingu fasteigna og mætti til dæmis beita fasteignaskatti í dreifbýli sem hvata til nýtingar en forsenda þess bætt skráning landeigna og uppfært fasteignamat en það hefur sums staðar ekki verið uppfært í dreifbýlinu í áratugi. Þá sjötta aðgerðin að komið verði á lánasjóði vegna jarðakaupa og þar verið að leggja til að útfærður verði lánaflokkur sem að láni einungis til jarðakaupana sem slíkra, ekki til húsnæðis eða rekstrar og slíkur sjóður gæti þá í sömu tilfellum í rauninni átt jörðina en afborganir standi einungis undir arðsemiskröfu af fjárfestingunni í landi. Sjöunda aðgerðin að farið verði yfir öll lög sem snúa að jörðum og auðlindum á landi í ljósi framkvæmdarinnar en áherslur í þeirri endurskoðun þurfa að ráðast af framkvæmd annarra aðgerða í áætluninni og þá þarf að horfa meðal annars til endurskoðunum á markmiðum eignarhald ríkisins á jörðum, ábyrgð og skyldum sem fylgja eignarhald á landi, ábyrgð og skyldum þar sem að margir eiga saman jarðir og ráðstöfun hlunninda og tekna af þeim til nærsamfélagsins, hvort sem það til ábúenda, sveitarfélaga eða bara til ríkissjóðs. Og það ljóst að ýmislegt í núverandi löggjöf ekki í takt við þær breytingar sem orðið hafa á landnýtingu á síðustu árum. En þá hef ég gert grein fyrir aðgerðunum 7 í tillögunni og legg til að málinu verði vísað til atvinnuveganefndar og hvet nefndina til að ganga hratt til verka í umfjöllun málið. Það mjög mikilvægt að fyrstu skrefin í framfylgd áætlunarinnar verði stigin sem fyrst því það þarf að byrja að púsla saman betri umgjörð jarðir og auðlindir á landi til að regluframkvæmd og eftirfylgni batni. Góð og ígrunduð stjórnun lands og eigna einn af grundvallarþáttum í efnahagslegri þróun samfélaga og sjálfbærri nýtingu náttúrunnar og því óhjákvæmilegt verkefni stjórnvalda. Það má ekki ríkja sinnuleysi á þessu sviði eins og að mörgu leyti hefur gerst á síðustu árum. 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvör við ræðu þingmannsins hv. og hafa því 1 mínútu til umráða í seinna andsvari.
En fyrst veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti. Ég vil byrja á því að þakka framsögumanni Líneik Önnu Sævarsdóttur kærlega fyrir. Þetta er alveg ágætismál. Ég hef þó kannski nokkrar spurningar, fór ekkert mjög djúpt í greinargerðina samt sem áður, en staldraði samt við þessa aðgerðaáætlun sem hér er kynnt til sögunnar og langar kannski fyrst að byrja á þeirri pælingu sem kemur fram í punkti sem er þá númer 1, þar sem segir að lögfesta verði reglur skilgreind tengsl Íslands séu forsenda fyrir eignarhaldi á jörðum hér á landi og takmarkanir á fjölda jarðeigna í eigu sama aðila. Og þarna velti ég fyrir mér hvað ef að jarðir eru sameinaðar, hvort að það hafi einhver áhrif, hvort að jarðastærð skipti einhverju máli eða hvort að lagt er til að þetta verði tekið, það atriði eða þau atriði öllu heldur verði tekin út fyrir sviga. Seinni spurningin mín núna er að í punkti númer 5 þá er talað að fasteignamat í dreifbýli verði uppfært og þá er ég að velta fyrir mér hvort að hér sé ætlunin að leggja til hækkun á fasteignamati á landi sem er ekki nýtt. Þetta gæti þýtt álögur á landeigendur og hvetja þá kannski frekar en letja til þess að selja. Læt þetta duga hérna í fyrsta kasti. Þá svarar andsvari hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti. Ég þakka hv. þingmanni Önnu Kolbrúnu Árnadóttur fyrir andsvarið. Varðandi takmarkanirnar þá er auðvitað þessi tillaga gengur öll út frá því að það er ekkert hægt að segja svona er þetta og svona er þetta ekki. Þess vegna þarf víðtækt samráð, það þarf að gæta að samspili skipulags og það þarf að horfa á starfsemina sem fram fer á landinu. Þannig getur bóndi með rúmlega meðalbú við núverandi aðstæður verið með 3 til 5 jarðir undir og fjöldi jarða segir ekki endilega neitt stærðina á landinu, hvorki stærðina á ræktuðu landi né beitarlandi sem viðkomandi bóndi hefur til umráða. Þannig að lykilatriði er að bæði sveitarfélög og ríkisvaldið fái aðkomu að málunum til þess að það sé hægt að taka skynsamlegar ákvarðanir byggðar á aðstæðum á hverjum stað. Varðandi fasteignamatið þá er þetta sett fram náttúrulega í margþættum tilgangi, þessi aðgerð. Það er náttúrulega mjög mikilvægt fyrir alla þá sem eiga land, hvort sem það er ríkisvaldið eða einhver annar, að það sé til mat á því hvers virði það er. Og að mínu mati er það ein ástæðan fyrir kæruleysi á þessu sviði að það hefur ekki verið horft á land sem þá auðlind sem það raunverulega er. Og þannig að ein ástæðan er bara að fá rétt mat á land og fasteignir sem eru á jörðum land allt. Það mætti svo eftir aðstæðum í sveitarfélögum velta fyrir sér hvort það væri til dæmis ástæða til að hækka fasteignamat á útihúsum sem ekki í nýtingu, sérstaklega ef það er þörf fyrir nýtingu á þau á svæðinu, eða til að skapa hvata til að nýta þau til nýsköpunar. Veitir andsvar síðara sinni hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir, hefur til þess 1 mínútu. Hæstv. forseti. Ég þakka kærlega fyrir þessi greinargóðu svör. Það er þá tvennt sem stendur út af. Það er punktur sem er númer 6. Þar er fjallað lánasjóð vegna jarðakaupa og þá velti ég fyrir mig hvers konar lán er að ræða og hver á að fá lánað. Eru einhver skilyrði sett þar Og síðasta atriðið, af því ég hjó eftir því að hv. þingmaður Líneik Anna Sævarsdóttir hvatti atvinnuveganefnd til dáða,
að það yrði unnið hratt og vel. Nú á ekki að birta þessa áætlun fyrr en 2021 og mér finnst það býsna seint. Þannig ég velti fyrir mig hvort við séum ekki að fara að bregðast við vandanum sem núna, hvort að þetta geti beðið svona lengi hreinlega, hvort að það sé inn í myndinni að flýta þessu, breyta þessu hreinlega þannig að það sé jafnvel verið að tala málið til framlagningar 2020. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fleiri góðar spurningar og einmitt varðandi þessa dagsetningu sem þarna kemur fram, þá verið að vísa til þess að þá verði Alþingi gefið skýrsla framvindu áætlunarinnar. En aftur á móti að þá yrðu kannski þessi dagsetning valin út frá því sjónarmiði að þá væri raunhæft að allar aðgerðir væru komnar af stað. En það er óraunhæft að öllum verði lokið, en það er raunhæft að allar aðgerðir yrðu hafnar. Og jafnvel einhverjum lokið alveg en ekki allri áætluninni sem slíkri. Hitt atriðið var varðandi lánasjóðinn, já. Eins og þessi aðgerð er kannski að ýmsu leyti ekki langt útfærð í texta með tillögunni, en það er þó það sem fram kemur að Byggðastofnun yrði falið að útfæra lánaflokk sem hefði fyrst og fremst það hlutverk að styrkja að lána þeim sem ætla í búrekstur til jarðarkaupa. Og þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég vil þakka flutningsmanni Líneik Önnu Sævarsdóttur fyrir að leggja þessa tillögu hér fram og ég tel hér mjög mikilvægt málefni að ræða og afar brýnt að mörgu leyti, en það er auðvitað ekki einhlítt og þarfnast auðvitað íhugunar margt af því sem þarna kemur fram. Tilefnið er líklega stórtæk jarðakaup erlendra aðila hér á landi sem óþarft er að tíunda hér, en það sem ég ætlaði að spyrja var í fyrsta lagi þá kemur hér fram hérna vilji flutningsmanna að aðgerðaáætlun hafi það markmið að tryggja eignarhald landsmanna á jörðum á Íslandi, að tryggja eignarhald landsmanna á jörðum. Og þá ætla ég í fyrsta lagi að spyrja aðeins vilja flutningsmanns þetta varðandi 40. grein samningsins Evrópska efnahagssvæðið, þar sem að bent á að svo virðist vera sem það sé, hér á Íslandi þarf að segja, það sé gengið lengra heldur en samningurinn segir til að opna heimildir til kaupa landi hér á landi, hvort það sé vilji flutningsmanna að þrengja þessa heimildir. Og í beinu framhaldi vil ég þá einnig spyrja af hverju, nú þetta vel unnið, þetta eru 6 blaðsíður tæpar, af hverju óskopunum þá ekki lagt bara fram hér, fyrst að viljinn kemur svona fram eins og ég las hér upp, af hverju koma hér bara ekki fram fullmótaðar tillögur þetta atriði, varðandi jarðakaup erlendra aðila. Ég skil þörfina á mörgum breytingum sem þetta kom fram, en af hverju leggja flutningsmenn ekki fram fullmótaðar tillögur varðandi þetta atriði sem virðist koma skýrt fram hér í tillögunni? Þá svarar andsvari hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni spurningarnar sem eru ljómandi góðar. Það er eins og fram kom hjá hv. þingmanni, þá er ekkert einhlítt. Það er margt í þessu sem þarfnast mikillar og góðrar skoðunar og mikilvægt að nefndin rýni þarna mörg atriði, því að
þó að markmiðin eru skýr í tillögunni, það eru reifaðar leiðir og sums staðar er gengið mjög langt í því, en allt þetta þarfnast frekari skoðunar og kannski það sem er líka verið að draga fram með tillögunni, að ákvörðun eina aðgerð hefur áhrif á því hvernig svo næsta er útfærð. Háttvirtur þingmaður kom inn á landsmenn og það er mjög skýrt hér að landsmenn eru þá þeir sem hafa tengsl við landið, skilgreind tengsl við landið, búa hér, hafa búið hér eða að reka hér atvinnustarfsemi, og af hverju ekki er lagt fram lagafrumvarp. Það er einmitt af þessari sömu ástæðu til að draga það fram að það er farið mjög vel yfir það hvaða markmiði þarf að ná, en til þess kunna vera fleiri en ein fær leið og mikilvægt að fá hæfustu lögfræðinga landsins til þess, en eitthvað sem að þarfnast mikillar yfirlegu, og auk þess sem að unnið er að því á öðrum vettvangi eins og fram kemur líka í greinargerðinni. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið. Ég er hissa á þessum tvístíganda. Nú hefur þetta verið umræðunni misserum saman og árum saman. Þetta er ekkert nýtt. Það má margskoða þetta mál. Og þessi greinargerð virðist vera mjög vel unnin upp á 6 blaðsíður, og af hverju koma þessar tillögur þá ekki fram núna? Eftir hverju eru menn að bíða? Eftir hverju er ríkisstjórnin að bíða? Þetta kemur frá þingmönnum Framsóknarflokksins. Eftir hverju eru menn að bíða? Það kemur hér fram líka í greinargerðinni að það hafi staðið yfir vinna margsinnis starfshópar varðandi þetta og unnið þetta, og síðast í september 2018 skilaði starfshópur til sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra tillögum og verið er að vinna málið núna í forsætisráðuneytinu. Eftir hverju eru menn að bíða? Skarast þessi vinna sem er þarna í forsætisráðuneytinu og hefur verið unnin síðustu ár ekki við þessa tillögu? Getur flutningsmaður skýrt það út fyrir mér? Hvernig það getur verið að það skarist ekki að þessi tillaga komi hér fram? Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti, að sjálfsögðu skarast þessi vinna og þessi vinna er í gangi, og þessi tillaga gengur einfaldlega út á það að draga fram að það þarf að fara í enn ítarlegri og viðameiri vinnu til að ná öllum markmiðunum sem þarf að ná. Ætlar að draga þetta lengi? Þetta er bara í fullu gangi þessi vinna og mun koma fyrr en síðar til þingsins. Það er mjög mikilvægt að hefja þessa umfjöllun fyrstu aðgerðina, og sú umfjöllun skilar síðan tillögu, lagabreytingum frá helstu lögfræðingum landsins. Og að lokum veitir andsvar hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson. Herra forseti, ég byrja að þakka framsögumanni fyrir framsöguna. Nú fer það ekki á milli mála þegar maður les tillöguna að ástæðan eða helsti tilgangur hennar virðist vera sá að tryggja með einhverjum hætti, eða koma í veg fyrir, ætti ég nú frekar að segja, að útlendingar geti eignast land á Íslandi. Það kemur auðvitað fram að það er í inngangi að það eigi að tryggja eignarhald landsmanna, og síðan að lögfestar verði reglur skilgreind tengsl við Ísland séu forsenda fyrir eignarhaldi. Og alltaf þegar er verið að fara að setja lög og reglur, að þá er gott að spyrja sig hver er nauðsynin, hvað er það sem knýr á breytinguna. Og þá langar mig til að spyrja hv. flutningsmann
Hvaða gögn liggja þarna að baki? Hvaða vandi er aðsteðjandi eða yfirvofandi? Hafa útlendingar eignast stóran hluta af jörðum? Stefnir í það? Er eitthvað sem bendir til þess að eignarhald útlendinga, það sé farið með það með einhverjum öðrum hætti heldur en eignarhald Íslendinga? Síðan er eiginlega, þannig að það var ágætt að fá þetta upplýst, og síðan kannski það er ekki skynsamlegra ef að það er þörf á því að tryggja það að það sé farið með land með tilteknum hætti, að gera það með almennum reglum sem beinast þá að öllum sem hafa hug á því að eignast land og fara með eignarheimildir þar, frekar en að setja þetta í þennan búning. Og spurningin er líka þessi: hafa flutningsmenn íhugað þær neikvæðu afleiðingar sem þetta getur haft á jarðaverð á Íslandi? Og hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Líneik Anna Sævarsdóttir, svarar andsvari. Virðulegi forseti, ég þakka spurningarnar sem eru nokkuð yfirgripsmiklar. Eins og fram kemur í tillögunni þá er markmiðið að tryggja eignarhald landsmanna, það er að segja þeirra sem búa á landinu eða reka þar starfsemi á jörðum á Íslandi, og að skapa frekari tækifæri til heilsársbúsetu í dreifbýli og fjölbreyttar sjálfbærar landnýtingar og matvælaframleiðslu. Raunin vera að hvetja til betri nýtingar á landinu. Ég átta mig svo ekki alveg á spurningunni almennar reglur, vegna þess að tillagan gengur út á það að setja almennar reglur, vinna almennar reglur á sama hátt og gert hefur verið í löndunum í kringum okkur. Hér eru sérstaklega nefnd Danmörk og Noregur, þar sem að eru settar meiri hömlur á ráðstöfun fasteigna og aðilaskipti með land. Meginreglan í Danmörku til dæmis að einstaklingar sem ekki eru heimilisfastir í Danmörku eða hafa áður búið þar í að minnstakosti 5 ár þurfa leyfi dómsmálaráðuneytisins til að geta eignast fasteignaréttindi í Danmörku. Sama gildir félög, fyrirtæki og stofnanir sem ekki hafa heimilisfasti þar og erlend stjórnvöld. Og síðan eru til undanþágur sem eru útfærðar, en auðvitað eru þetta allt almennar reglur. Og að vandinn er stór. Við höfum oft rætt það hér í þessum þingsal að það er mikilvægt að þjóðin eigi auðlindir landsins, og þetta er einfaldlega hluti af því að þeir sem búa í þessu landi hafi yfir að ráða þeim auðlindum sem hér eru, og það hefur sýnt sig víða heim að þar sem að menn hafa ekki haft varann á sér, þá hafa þessi mál farið illa. Og þá veitir andsvar síðara sinni hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson. Herra forseti, ég þakka svörin sem að mér fannst að vísu vera frekar rýr, því að ég áttaði mig ekki á í svari hv. þingmanns hvaða vanda væri verið að leysa eða hvað væri svona brýnt og aðkallandi. Í mínum huga, og ég er alls ekkert á móti þeim eða móti því að menn auðvitað setji einhverjar almennar reglur það hvernig við viljum að landið okkar sé nýtt og hvernig er farið með auðlindir og allt þess háttar. Ég átta mig samt ekki á því af hverju er nauðsynlegt að hafa þetta sem útgangspunkt að þetta séu útlendingar. Ég átta mig ekki á því að þeir auðvitað þurfa eins og allir aðrir að lúta landslögum. Varðandi dönsku reglurnar til dæmis sem er vitnað til og er fjallað í sérstökum lagabálki landbúnaðareignir eða bújarðir í Danmörku. Þar er til dæmis gert ráð fyrir því
að eigandinn þarf ekkert að vera búsettur á jörðinni. Hann getur auðvitað haft bara leiguliða á jörðinni. En það auðvitað gert til þess að tryggja það að það fari fram einhver tiltekin starfsemi. Og gildir þetta ekki alveg jafnt Íslendinga sem aðra að hafa þetta? Ég bara átta mig ekki á upplegginu. Af hverju þetta einhvern veginn er rauði þráðurinn og aðalatriðið í málinu en ekki landnýtingin og meðferð landsins. Það er það sem ég skil ekki. Og þá svarar andsvarið síðar sinni hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni. Það gafst ekki tími til að fara yfir vandann allan í fyrra svari mínu. En vandinn auðvitað annars vegar sá að auðlindir eru ekki nýttar, auðlindir á landi eru ekki nýttar, jarðir eru ekki nýttar í sama mæli og hægt væri, hvort sem væri til matvælaframleiðslu eða til einhvers annars sem skapar verðmæti í samfélaginu. Og lykilatriði til að skapa verðmæti í íslensku samfélagi að það sé fólk sem býr á Íslandi sem að gerir það. Og að sjálfsögðu eru undantekningar í dönsku löggjöfinu og það er dálítið langt mál að fara að rekja það allt hér, en það er sjálfsögðu ekki verið að horfa til neinna annarar útfærslu. En eins og staðan er núna, þá þekki ég bara persónulega til fjölda jarða þar sem ekki næst í eigandann, hann er einhvers staðar í útlöndum, það er enginn fyrirsvarsmaður í landinu og þetta skapar vanda. Náttúrulega fyrsta lagi jörðin ekki nýtt, það næst ekki í viðkomandi ef það þarf að fara í uppbyggingu innviða og vandinn er stór og það mætti eða langri ræðu í hann. Þá er andsvörum lokið og til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Líneik Önnu Sævarsdóttur fyrir hennar framsögu hér og við ræðum hér aðgerðaáætlun í jarðamálum, tillögu til þingsályktunar. Þetta er athyglisverð tillaga, það er margt í henni. Ég vil staldra hér sérstaklega við fyrsta liðinn sem segir að það verði lögfestar reglur skilgreind tengsl við Ísland séu forsenda fyrir eignarhaldi á jörðum hér á landi og takmarkanir á fjölda jarðeigna í eigu sama aðila. Við þekkjum það, herra forseti, að uppkaup erlendra auðmanna á jörðum hér á landi er áhyggjuefni og brýnt að takmarka þau strax með lagasetningu. Jarðakaupin er ekki nýmæli hér á landi. Það er hins vegar á allra síðustu árum sem auðmenn hafa sölsað undir sig fjölda jarða og dæmi að sami erlendi einstaklingurinn eigi yfir 40 jarðir. En málið er það að stjórnvöld hafa staðið álengdar og horft aðgerðalaus á. Og það er kaldhæðni örlaganna að á sama tíma og við fögnum og höfum verið að fagna 100 ára fullveldi, horfum við á eftir landinu okkar í hendur útlendinga sem ekki vilja byggja það. Í fjölmörgum ríkjum eru settar takmarkanir á jarðakaupum erlendra aðila, frá stærð lands og fjölda jarða varðar. Sjálfsagt og eðlilegt er að setja slíkar takmarkanir hér á landi með sama hætti. Auk þess takmarkanir varða búsetu, náttúru og umhverfissjónarmið og í menningarlegu tilliti. Samkvæmt núgildandi lögum númer 19/1966 eignarrétt og afnotarétt fasteigna þurfa þeir sem hyggjast kaupa fasteignaréttindi hér á landi, þar á meðal veiðirétt, svo dæmi sé tekið, að vera íslenskir ríkisborgarar eða með lögheimili á Íslandi. Ef félag er að ræða þurfa allir að vera íslenskir ríkisborgarar eða með lögheimili á Íslandi samfellt í 5 ár. Í þessum lögum er ráðherra jafnframt veitt undanþága frá þessum skilyrðum, það er að segja að ráðherra geti heimilað undanþágu frá þessum skilyrðum og aðilar frá ríkjum innan EES hafa hins vegar sömu réttindi og íslenskir ríkisborgarar eins og við þekkjum og kemur fram í þessari tillögu. Það sem nefnt er að 500 milljón manns geta í raun og veru keypt hér fasteignaréttindi sem sýnir, ágætt að nefna þessa tölu vegna þess að hún sýnir
hversu smá við erum í þessu samhengi þegar kemur að þessum hlutum. Það er því ráðherra sem veitir erlendum aðilum utan EES leyfi til þess að kaupa hér jarðir. Og það er að mínum dómi, herra forseti, skýrt dæmi um það hvernig Alþingi hefur framselt vald sitt. Eðlilegt er að löggjafinn Alþingi ákveði það sjálft hvaða undanþágur skulu veittar frá skilyrðum laganna. EES-samningurinn veitir sem sagt opna og löglega leið fyrir erlenda aðila til jarðakaupa hér á landi. Og það verður að segjast eins og er að það sætir undrun að stjórnvöld skuli ekki hafa sett neinar takmarkanir í þessum efnum eins og löggjöf nágrannaþjóða okkar kveður á bæði Danmörku og Noregi. Og nærtækast væri því að horfa að mínum dómi til norska réttar búsetukröfur á jörðum, en það ákvæði brýtur ekki í bága við 40. grein EES-samningsins og hefði fyrir löngu átt að vera búið að setja í lög hér á landi. Búsetukrafan á jörðum, hún samræmist hugmyndum okkar blómlega byggð allt land. Í maí 2014 kom út vönduð skýrsla á vegum nefndar þáverandi innanríkisráðherra tillögu til úrbóta í þessum efnum og nauðsynlega breytingar á lögum. Þarna var sem sagt lagt upp með það hvernig Alþingi gæti tekið á vandanum og vinna ítarlega og góða vinnu. En þá strax hefði Alþingi getað gripið inn í þetta mál með vel undirbúinni lagasetningu. En það var ekki gert. Á síðasta þingi komu 4 þingmenn Vinstri grænna fram með þingsályktunartillögu í svipaða veru og þessi tillaga er, og þar var á ferðinni mjög ítarleg tillaga upp á einar 18 blaðsíður og má hrósa þeirri vinnu sem þar fór fram, virkilega vel unnin tillaga sem því miður náði ekki fram að ganga hér. Og tilgangurinn með þeirri tillögu var að fela ríkisstjórninni að undirbúa endurskoðun laga og reglugerða uppkaup á bújörðum og öðru nytjalandi svo óbyggðum. Þessir ágætu þingmenn sem voru á þessari tillögu vildu að settar yrðu skýrar reglur sem miði að því að koma í veg fyrir uppkaup erlendra aðila á bújörðum sem ekki hafa hér lögheimili og fasta búsetu. Og ég var hjartanlega sammála þessari tillögu og lýsti ánægju minni með hana meðan hún var flutt hér. En ég benti líka á í þeirri umræðu að ríkisstjórnin væri jú undir forsæti Vinstri grænna og það hefði því verið tiltölulega auðvelt fyrir Vinstri græna að bregðast skjótt við þessu mikilvæga máli með lagasetningu. Forsætisráðherra hefði getað rutt brautina strax og tekið á málinu. En það var ekki gert og þetta ágæta mál dagað uppi. Og eins og við vitum að þá hafa Vinstri grænir verkstjóra valdið í ríkisstjórninni og hafa haft það í 2 ár og ekkert gert í því að koma í veg fyrir uppkaup erlendra aðila á jörðum hér á landi. Það verður bara að segjast þessu og rétt að halda því til haga. Á sama tíma hafa stórar jarðir fallir í hendur erlendra aðila sem ekki vilja byggja landið. Þannig að tíminn skiptir máli í þessu öllu saman og það verður að segjast eins og er að það er galli á þessari tillögu, það er þessi rúmi tími sem kemur þar fram að ekki að skila neinni niðurstöðu fyrir 2021. Við höfum bara ekkert efni á því að bíða lengur og við horfum upp á það eins og ég nefndi hér áðan að það er náttúrulega orðið alveg ótrúlegt þegar einstaklingur erlendur aðili getur átt hér yfir 40 jarðir og hlýtur sjálfsagt að hafa áhuga á að eiga enn fleiri. En herra forseti, nú er komin hér fram þingsályktunartillaga frá þingmönnum Framsóknarflokksins aðgerðaáætlun í jarðakaupum og það er að sjálfsögðu besta mál og margt áhugavert í þessari tillögu. En það er nákvæmlega eins með Framsóknarmenn og Vinstri græna. Þeir virðast ekki átta sig á því
að þeir eru í ríkisstjórn og geta tekið á málinu strax. Og ég hjó sérstaklega eftir orðum hv. þingmanns Líneikar Önnu Sævarsdóttur. Hún nefndi hér að það má ekki ríkja sinnuleysi í þessu máli. Og ég alveg hjartanlega sammála henni í því, hjartanlega sammála. En það bara staðreynd að það ríkir sinnuleysi í þessu máli á ríkisstjórnarheimilinu. Það sjá það allir. Það sjá það allir svart á hvítu. Hér eru þingmenn að flytja tillögur til þess að reyna að bregðast við þessu, en áhuginn á ríkisstjórnarheimilinu enginn, akkúrat enginn. Vinstri grænir hafa haft 2 ár í forsætisráðuneytinu til þess að bregðast við og ekkert gerist. Dugleysi og ákvarðanafælni eru þau orð sem eiga vel við þegar að ríkisstjórnin nefnd í þessu samhengi til að taka hér á stórfelldum uppkaupum útlendinga á jörðum hér á landi. Þetta dugleysi og þessi ákvarðanafælni, herra forseti, ríkisstjórnarinnar hrópandi. Það greinilegt að það enginn áhugi innan ríkisstjórnarinnar að taka á þessu mikilvæga máli og það bara best að viðurkenna það. Og þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, herra forseti, þetta var eldræða ekki neitt, það að segja að ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur væri ekki að gera nokkurn skapaðan hlut í þessum málum. Það hressandi og mér þykir hv. þingmaður hafa mikil ítök og vita ýmislegt inn í hvað að gerast inn í ráðuneytum, en ég get þó upplýst hann það að tillöguflutningur bæði sem að ég var fyrsti flutningsmaður í fyrra og hv. þingmaður vísaði hér í og svo þessi hér auðvitað líka til þess að minna á að ákveðnir þættir gleymist ekki þegar verið að vinna málin. Það auðvitað búið að skila ákveðnum skýrslum sem verið að vinna úr og ég get upplýst hv. þingmann það að við eigum von á frumvarpi þessi mál. Allt tekur þetta tíma og það mikilvægt í svona stóru máli að vanda vel til verka. Og við auðvitað þegar við fórum að þegar við vöknuðum upp við vondan draum, þegar hinir ýmsu aðilar fóru hér að gera stórtækir í uppkaupum á jörðum, að þá þegar var auðvitað hafist handa við að reyna að kortleggja ýmsa þætti og meðal annars komumst við að því miður því þannig farið að eignarskrá, hún bara ekki í lagi. Það að segja bæði eignaskrá ríkisins og svo bara almenn skráning á hinum ýmsu landsbyldum út allar koppagrundir. Það verið að vinna því að laga það og þetta meðal annars minnir á að það þarf að gera og bara hér bent á að þjóðskrá telur sig þurfa aðstoð við það að framkvæma þetta því að þetta sé risastórt verkefni og það mjög mikilvægt að því verði hugað að veita til þess fjármagns og þetta í vinnu í forsætisráðuneytinu undir þessum formerkjum sem að ég var hér að segja frá, það að segja að verið að útbúa hér lagafrumvarp þessi mál öll sömul, það að segja jarðeignir á Íslandi og uppkaup og annað slíkt. En virðulegi forseti, ég fagna bara þessu máli hér aðgerðaáætlun í jarðamálum. Ég sjálf búin að tala töluvert mikið þetta, spyrjast mikið fyrir ýmislegt sem að lútir að þessum málum og kom einmitt meðal annars kannski í ljós í þeim svörum eða svarleysi sem að ég fékk á sínum tíma að það vantaði þessa skráningu á eignum, bæði eignum ríkisins því miður og svo öðrum, eins og ég sagði hér áðan, landsbyldum. Og nú verið að bregðast við því hins vegar þegar Vinstri græn eru í ríkisstjórn. Bara bendi hv. þingmann á það því hann talaði mjög mikið það. En það ætti nú ekki að koma á óvart að flest ríki setja sér lög og reglur sem að takmarka á ýmsan hátt aðilaskipti að fasteignum, ekki síst landbúnaðarlandi. Reglurnar miða meðal annars að því að tryggja að ríkisvaldið hafi með einhverju móti stjórn á viðskiptum með land og yfirsýn yfir eignarhald á því. Það mjög víða lögð áhersla á að halda eignarhaldi á landi og auðlindum í almannaeign og fyrir það höfum við talað Vinstri græn. En stjórnvöld ríkja, þar sem eignarréttur á landi í hávegum hafður, eru mörg hver meðvituð mikilvægi þess að halda eignarhaldi á landi í höndum eigin þegna.
Aukin meðvitund samspils eignarhalds á landi og réttar til ráðstöfunar á auðlindum hefur meðal annars orðið til þess að ríki sem í umtalsverðum mæli hafa misst eignarhald á landi út fyrir landsteinana eru nú sum hver að leggja bann við landsölu til erlendra aðila og ég bara legg áherslu á þau eru að leggja bann við því. Við erum svo sem höfum ekki farið beinlínis fram á það. Og önnur ríki leggja áherslu á skýra skorður og takmarkanir í þessum efnum og í sumum tilvikum er reynt að vinda ofan af landsölu sem þegar hefur átt sér stað. Auðvitað blandast inn í svona umræður vangaveltur stjórnmálanna sem tengjast áhrifum auðmanna, hvort sem þeir eru erlendir eða íslenskir. Það blandast inn í þetta alþjóðlegir auðhringir og erlend ríki í gegnum meðal annars eignarhald á landi og auðlindum. Og í sjálfu sér má segja að maður sé bara beinlínis að horfa upp á ákveðið skattaskjól í því sem hér hefur átt sér stað á Íslandi, það er að segja í uppkaupum þessara aðila eins og Ratcliffe fyrir austan og fleiri aðila. Því að þetta jú auðvitað ekkert annað. En það kemur, það í rauninni bara, á alþjóðavísu, þá líka bara erum við að sjá það að þessi verðmæti sem felast í eignarhaldi á jarðnæði og landi, burtséð frá öðrum auðlindum sem fylgja bæði þessu landi, að þá getum við nú horft til þess að gott ræktar- og landbúnaðarland, það víða orðið að skornum skammti í heiminum og auðvitað með því eykst verðgildið og þetta verður miklu, miklu verðmætara. Og við getum þá líka horft til þess að staða regluverksins hér á landi þegar kemur að vatnsauðlindinni sérstaklega, að hún ekki kannski alveg nógu sterk. Regluverkið okkar styður grunnvatnið eða skilgreinir það og drykkjarvatnið okkar þá hluti af landareign. En við verðum líka að horfast í augu við það og það bara skammsýni að halda það að það sé eitthvað svona minniháttar mál eða einhver viljayfirlýsing sem eigendur lands geta boðið í þessu samhengi, að það auðvitað ekki nóg. Því miður höfum við ekki sett heildstæða löggjöf sem tekur til alls vatns, yfirborðsvatns jafnt sem grunnvatns og sem breytir stefnunni í þessum efnum. En við vitum það auðvitað öll og ég held að við getum bara fullyrt það að þetta, það er að segja vatnið, eitt mesta hagsmunamál komandi kynslóða hérlendis og auðvitað erlendis og það má alveg draga ályktanir af því þegar menn eru hér að koma utan úr heim og vilja safna saman jörðum þar sem eru hlunnindi og annað slíkt undir, að þar eru menn að ásælast ekki bara laxveiðiár, þeir eru að ásælast vatnið. Það mín skoðun, minnsta kosti. Og það varhugavert að mínu mati. Það kemur fram í þessu frumvarpi og mér finnst það mikilvægt í ljósi þess sem kom fram í andsvari hér frá hv. flutningsmanni málsins, þar sem talið rétt að skoða hvort eigi að setja lagaskyldu að fleiri, eða þegar jarðeigendur eru fleiri en 3, að þá þurfa að setja félag með forsvarsmanni. Ég held að það sé mjög mikilvægt og líka einhverjir sem hafi þá raunverulega heimildir til þess að gera eitthvað. Við höfum séð bara í kringum náttúruperluna Jökulsárlón, það sem skapaðist til dæmis mikið vesen í kringum eignarhaldið og uppbyggingu ferðaþjónustu og annað slíkt í kringum það, að þegar eigendur eru margir og sumir finnast ekki og það eru jafnvel deilur innan fjölskyldu og annað slíkt, þá þarf að vera eitthvað sem nær utan það. Við getum ekki látið innviði og annað bíða eða fjallskil eða hvað það nú að menn leggja ekki til þegar að kannski stórar jarðir að ræða, hvort sem þær eru í rekstri eða nýtingu eða ekki. Þannig að það auðvitað mjög margt sem manni dettur í hug þegar að maður fjallar mál af þessum toga hér og manni verður svona heitt í hamsi vegna þeirra atburða kannski sem hafa gerst, af því að
Auðvitað er eignarrétturinn mjög sterkur hérna og það er alltaf mikilvægt að gæta þess að skerða ekki rétt bænda til þess að geta hætt búskap eða hafið búskap ef því er að skipta. Þannig að ég held og ég tel að við eigum að geta komist komið í veg fyrir eitthvað slíkt hendi ef við höldum vel á þessu máli. Það er líka auðvitað kannski það sem að manni dettur í hug, það eru fleiri réttir heldur en sauðfjárréttir, nei, ég segi svona, varðandi almannaréttinn. Það er þetta með að tryggja aðgengi fólks að eignarlandi að einhverju leyti, þar að segja náttúruperlurnar, víðernin og annað slíkt, að við sjáum það ekki að með því að þessi uppkaup verði svo stórtæk og yfir svo víðáttumikið land að manni verði bara hreinlega óheimil för. Eða allavega verði fólki gert það svo erfitt að það geti illa farið landi án þess að vera eitthvað vesen fylgi því. En eins og oft áður, ég ætla að tala mjög stutt, en svo er tíminn nú að verða búinn. En ég held að mér finnst þetta mál bara gott og þetta er gott innlegg í þá umræðu og í þá vinnu sem að við erum hér og ráðuneytin eru að vinna að, bæði samgöngu- og sveitarstjórna, sjávarútvegs- og landbúnaðarráðuneyti og svo forsætisráðuneyti sem að tekur utan um þetta eignarrétturinn undir fjármálaráðuneytinu á ríkisjörðum og fleira. Þannig að ég veit að við fáum mál hér inn von bráðar þessi mál. Þá tekur til máls hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þórarinn Ingi Pétursson. Virðulegi forseti, ég ætla aðeins að leggja hér orð í belg þetta mikilvæga mál og byrja á því að þakka hv. þingmanni Líneik Önnu Sævarsdóttur fyrir framsöguna og hennar vinnu að þessu máli. Ég ætla svo sem ekkert að fara hér í einhverjar langar ræður en aðeins svona koma inn á hvers vegna er verið að þessu. Svona reyna að koma því að á nokkuð einfaldan hátt. En ef við horfum til þess, það er ekki bara hér átt við erlenda auðkýfinga, heldur þá er einnig verið að ræða hér jarðasöfnun Íslendinga í þessu sama atriði og flest hér inni þekkjum við nú til dreifbýlisins, hvernig staðan er á því og við þurfum ekki að fara hér langt frá höfuðborgarsvæðinu til að koma þar í Fagradali þar sem að rennur okkur gjöful Laxveið á, þar sem áður voru margir bæir með ljósin kveikt en nú voru kannski bara 1-2 ljós sem lifa. Eftir stendur samfélag manna þar sem að vandamálin, eins og hefur nú komið hér fram, það næst ekki fyrirsvarsmenn jarða, menn taka ekki þátt í þessu sameiginlega sem að kemur að því sem að gengur og gerist til dæmis bara í sveitum landsins, menn halda ekki við girðingum. Nú ekki ríður nú sveitarfélagið feitum hesti frá útsvarstekjum frá þessum einstaklingum því að ekki er skilað miklu til samfélagsins og svo lengi mætti telja. Í þessu frumvarpi er einnig komið inn á í lið 6 að komið verði á ákveðnum lánasjóði vegna jarðakaupa og við flutningsmenn teljum mjög mikilvægt í því ljósi að þeir sem hafa áhuga á því að leggja fyrir sig það að fara út í búskap að mönnum við gert kleift og mögulegt að kaupa land og hefja búskap en í dag er það nær útilokað
fyrir hinn venjulega Pétur og Pál og Gunnu og Siggu að fara þá leið, því að þannig þá þurfum við að horfa á hlutina með öðrum huga og eins og hefur komið hérna fram þá yrði Byggðastofnun falið að útfæra vissan lánaflokk þar sem eingöngu væri lánað til jarðakaupa eða til kaupa á landi og höldum fasteignum utan við það. Við getum séð fyrir okkur það að þessi lán væru veitt þá til margra tugi ára. Það að segja og þeir eigendur fjármagnsins sem þarna myndu lána til yrði þá væntanlega, þegar við tölum hér Byggðastofnun, að við getum þá horft til þessa, þetta væri þá jafnvel bara ríkið sem að tæki þátt í þessu verkefni og við getum horft á það þannig að þá yrði það þá afgjaldið sem að viðkomandi ábúandi myndi reiða af hendi væri þá í formi þeirra vaxta sem að þyrfti að greiða af viðkomandi höfuðstól, en höfuðstóllinn sjálfur sér væri ekki greiddur niður. Nú það þannig að land heldur verðgildi sínu umfram allt annað. Við þekkjum það öll að mann geta nú keypt sér bíl og fengið lán allt að 8 ár til bílakaupa. Og menn þekkja það einnig að þetta leið búin að setja svissinn í lykilinn og búin að keyra af stað, þá fellur hann í verði 15% bara á fyrstu 100 metrunum. En þegar við horfum til lands, horfum á landið, því viðhaldið og í dag það þannig að menn taka lán til jarðakaupa, svona 25-40 ára. Og ef við setjum þetta í samhengi við þessi bílakaup, virðulegi forseti, þá þetta ansi skökk mynd. Þannig að ég tel það, ef við ætlum að horfa til þess að við ætlum að halda ljósunum kveiktum á lífi í sveitum landsins, þá þetta ein leiðin sem að ég tel mjög skynsamlega að nýjar ábúendur fái þessi lán. Það einnig komið hérna inn á það að, og skiljanlega hafa menn svona sett í brýnnar yfir því að þegar verið að setja skorður við ýmsu varðandi jarðakaup og annað að eignarrétturinn verði fyrir borð borinn, en framsögumaður kom nú ágætlega inn á það í sinni framsögu að í þessari þingsályktun er nú horft til þess að hann sé virtur, en það alveg eðlilegt og skiljanlegt að við sem þjóð horfum til þess hvernig við förum með auðlindina. Við þurfum líka bara að horfa til framtíðar og velta fyrir okkur hvernig viljum við sjá hlutina. Og ég setti nú svona punkt hér á blað svona meira til gamans gert, en kannski til þess að svona auka umræðuna. Það má til þess velta því fyrir sér hvernig þetta á til dæmis á Grænlandi. Þar á þjóðin landið og í mínu hugarskoti þá finnst mér það mjög skynsamleg leið að þjóðin eigi allar auðlindir, en ég geri mér líka grein fyrir því að það nú svona gæti orðið svolítið torsótt leið úr því sem komið að komast þangað. En ef að við horfum kannski fram í tímann einhver 50 ár eða hvað það og ábúendaskipti færu fram með þeim hætti sem að ég hef nú komið hér inn á áður varðandi gegnum þennan lánasjóð og vegna jarðakaupa, þá gætum við alveg horft á það þannig
með vissum gleraugum að það væri sjálfur sér bara þjóðin sem ætti auðlindina sem heitir land. Og það tel ég að sé verulega góð fjárfesting fyrir þjóðina að horfa til þess að eiga sínar auðlindir, geta ráðstafað þeim á sínu frumkvæði en ekki að frumkvæði, eins og við segjum, auðvaldsins. Einnig er hér rætt í þessu frumvarpi og kemur fram að maður þurfi að halda einhverjar skorður settar varðandi fjölda jarða og þess háttar. En í nútímabúskap, og það er einnig komið inn á það í þessari þingsályktun, að það verði horft til þess að þar verður ekki settar skorður á því að nútímabúskapur kallar á það að menn séu að nýta fjölda jarða, og það þekki ég alveg ágætlega sjálfur. Og það mikilvægasta atriðið í þessu öllu saman er það að viðhalda byggð, framleiða matvæli og auðlindin sé í höndum okkar landsmanna sem hér búum. Það er stærsta atriðið í þessu og ég tel það að þessi þingsályktun sé verulega gott skref í þá átt og ég vonast nú til þess að sem flestir leggi nú hönd á plóg í því máli að koma þessu nú áfram, því að það er nú greinilegt að þegar bæði Vinstri grænir og Framsóknarmenn hafa nú lagt þetta fram hér ár eftir ár, eða í 2 ár, að þá hlýtur það nú að vera þannig að það sé áhugi fyrir því á stjórnarheimilinu að svo sé. Og þá tekur til máls hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti. Ég vil nú þakka fyrir mjög góða umræðu þessa þingsályktun aðgerðaáætlun í jarðamálum og tilgangi hennar var kannski einmitt mjög vel lýst með því þegar er talað að halda ljósunum kveiktum allt land, en í því felast einmitt almannahagsmunir, að við séum að nýta tækifærin til að skapa atvinnu og verðmæti allt land fyrir alla íbúa landsins og fyrir þessi minni dreifbýlissamfélög. Ég vil líka í þessari núna ítreka það að þessari þingsályktun er ætlað að bæta við og draga fram þau verkefni sem þarf að fara í til viðbótar þeirri vinnu sem fram fer bæði í forsætisráðuneytinu og samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneytinu og fleiri ráðuneytum við þá vinnu sem þar fer fram nú þegar. Það verður ekki hjá því komist að það er einhver skörun á milli þessara verkefna og það er einmitt það sem er svo mikilvægt og ég legg áherslu á að það sé skörun og þess vegna er mikilvægt að hafa aðgerðaáætlun vegna þess að það er ekkert eitt verkefni sem unnið er að í einu ráðuneyti sem nær betri stjórn á umsýslu jarða í landinu og umsjón með landi. Mig langar líka að koma aðeins betur inn á nokkur atriði í 7. lið aðgerðaáætlunar sem í rauninni mikilvægi þess að fara í að skoða ýmis lagaákvæði önnur en þau sem helst hafa verið til umræðu í umfjöllun jarðamál síðustu misserin. Eitt af því er hvert eigi að vera markmið eignarhalds ríkisins á jörðum. Það hefur að einhverju leyti verið skýrt í vinnu með eigendastefnu ríkisjarðir en það þarf að skýra það betur í lögum og fjalla það á Alþingi. Hvernig land á ríkið að eiga? Á það að vera landbúnaðarland? Eiga það að vera land sem fylgir vatnsréttindi eða einhver önnur hlunnindi? Eða á það frekar að vera land sem nýtur verndar fyrir einhverri eða allri nýtingu?
og það þarf að endurskoða lagaákvæði forsendur fyrir sölu ríkisjarða til núverandi ábúenda, meðal annars í ljósi breytinga á landnýtingu og búskaparháttum. Jarðir þar sem áður var kannski smá útgerð stóð jafnvel undir búsetu á jörðunum og svo var lítil búfjárrækt til hliðar. Þar sækja nú ábúendur oft á tíðum vinnu til nærliggjandi byggðarlaga en vilja gjarnan búa á jörðum sem nú í eigu ríkisins, en samkvæmt laganna hljóðan þeim ómögulegt að kaupa þær og því hafa sést dæmi það að það auðveldara fyrir einhvern utanaðkomandi að kaupa slíka jörð en fyrir þá sem raunverulega vilja búa þar og byggja á landinu, jafnvel eitthvað nýtt, rækta skóg eða stunda minni búfjárrækt, en þetta eru jarðir sem aldrei geta staðið undir þeirri stærðarbúi sem grundvöllur þess að búskapur sé meginatvinna. Síðan það hefur aðeins verið komið inn á fyrirsvar og ábyrgð og skyldur sem fylgja eignarhaldi, en mig langar aðeins að bæta við það. En það mikilvægt alltaf, hvort sem það einn eða fleiri eigendur að jörð, að stjórnvöld og nágrannar geti á öllum tíðum náð í eiganda lands eða fyrirsvarsmann vegna samfélagslegra verkefna, innviðauppbyggingar eða skipulagsvinnu, svo eitthvað sé nefnt. Fyrirsvarsmenn eiga að hafa umboð til að koma fram fyrir hönd annarra eigenda jarða við úrlausn mála sem lúta að réttindum og skyldum eigenda, taka ákvarðanir daglegan rekstur og hagsmunagæslu og ýmsar brýnar ráðstafanir. Og því finnst mér rétt að skoða hvort ekki væri skylt, og okkur flutningsmönnum, hvort ekki væri skylt að fyrirsvarsmaður væri búsettur í því sveitarfélagi þar sem jörðin Með leyfisskyldu við kaup á jörðum yrði auðveldara að fylgja því eftir að fyrirsvarsmaður væri sannarlega til staðar. Þá vil ég ítreka það að tillagan gerir ráð fyrir því að leið og hún yrði samþykkt hér á þingi að þá yrði hafist handa við öll þau verkefni sem að þarna eru tilgreind, en síðan að í upphafi árs 2021, það nú ekki mjög langt í 2021, þá yrði gerð grein fyrir framgangi áætlunarinnar, sem að þá ætti að vera komið, að þá ættu allar aðgerðirnar að vera komnar vel á veg. Það lengi hægt að halda áfram að ræða land og jarðir, en ég ætla að láta hér staðar numið og bara held áfram við aðra umræðu málið. Fleiri hafa ekki hvatt til hljóðs og umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og atvinnuveganefndar ef enginn hreyfir andmælum, og það samþykkt. Útbýtt á fundinum þingskjal 141, kostnaður Landsvirkjunar vegna sæstrengs, fyrirspurn flutningsmaður Þorsteinn Sæmundsson. Þingskjali 142, ráðstafanir vegna útgöngu Bretlands úr Evrópusambandinu og Evrópska efnahagssvæðinu, stjórnarfrumvarp. Þingskjali 143, mengun skemmtiferðaskipa, fyrirspurn flutningsmaður Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Þingskjali 144, sala á ríkisjörðum, fyrirspurn flutningsmaður Anna Kolbrún Árnadóttir. Og þingskjali 145, opinber fjármál frumvarp, flutningsmaður Björn Leví Gunnarsson. Og þá tekið fyrir 4. dagskrármálið, auðlindir og auðlindagjöld, þingsályktunartillaga, 21. mál á þingskjali nr. 21, fyrri umræða. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson. Hæstv. forseti. Ég mæli hér
fyrir tillögu til þingsályktunar auðlindir og auðlindagjöld. En fyrst langar mig að nefna að 20. júní á síðastliðnu sumri var samþykkt þingsályktunartillaga sem undirritaður mælti fyrir þann 19. október 2018 og það í mínum huga og margra annarra mikið gleðiefni að þessi þingsályktunartillaga náði loksins fram að ganga og vil ég leyfa mér að segja. En fyrir henni var mælt á 4 löggjafarþingum áður. Meginefni þeirrar tillögu var og að fela umhverfis- og auðlindaráðherra að fá sérfræðinga á sviði auðlindaréttar og umhverfisfræða og umhverfisréttar til að semja frumvarp til laga sem skilgreina megi hvað flokkast undir til auðlinda hér á landi og hverjar auðlindir Íslands eru. Auðlindaréttur nýleg fræðigrein í íslenskri lögfræði og nátengdur umhverfisrétti. Eðli málsins samkvæmt fjallar auðlindaréttur þær réttarreglur sem varða stjórnun og nýtingu og meðferð auðlinda. Heildstæð stefna hefur nýtingu auðlinda ekki verið mótuð að neinu marki hérlendis. Eitt af því sem stuðlar að ábyrgri umhverfishegðun að líta svo á að náttúruauðlindir og réttur til þess að nýta þær hafi verðgildi þó að í sumum tilfellum kunni að vera erfitt að meta slíkt til fjár. Og sú tillaga sem samþykkt var í sumar sem fjallar skilgreiningu auðlinda í ferli hjá umhverfisráðherra og von á frumvarpi frá honum það mál á þessu þingi, 150. þingi. Og því ég að koma með þetta, vegna þess að þessi tillaga sem ég nú mæli fyrir svona í raun og veru beint framhald af þeirri þingsályktunartillögu, þessi tillaga auðlindir og auðlindagjöld. En hún á þessa leið að Alþingi ályktar að fela fjármála- og efnahagsráðherra að skipa starfshóp sem í fyrsta lagi skili tillögu hvort innheimta eigi afnotagjald fyrir nýtingu auðlinda og þá hvaða auðlinda. Í öðru lagi leggi fram tillögu aðferð við álagningu auðlindagjalds sem gæti gengið fyrir allar auðlindir og geri grein fyrir kostum og göllum mismunandi aðferða. Og í þriðja lagi taki saman upplýsingar hvernig gjaldtöku af auðlindanýtingu háttað í nágrannaríkjum og starfshópurinn skili tillögunni eigi síðar en 1. maí 2020. Og í greinargerð segir að þingsályktunartillaga þessi var áður lögð fram á 149. þingi og vísað til efnahags- og viðskiptanefndar sem sendi máli til umsagnar og tillagan var lögð fram þar áður á 146. og 147. þingi. En í tillögu þessari lagt til að fjármála- og efnahagsráðherra feli starfshópi að kanna hvort innheimta skuli afnotagjald fyrir nýtingu auðlinda og þá hvaða auðlindum. Einnig lagt til að starfshópurinn leggi fram tillögu aðferð við álagningu auðlindagjalds og geri grein fyrir kostum og göllum mismunandi aðferða. Þá verði teknar saman upplýsingar hvernig gjaldtöku sé háttað í nágrannaríkjum, einkum á Norðurlöndunum. Flutningsmenn telja rétt að fjármála- og efnahagsráðherra verði falið að skipa starfshópinn enda liggur ekki fyrir nú þegar hvaða auðlindir að ræða og þær geta fallið undir fleiri en eitt ráðuneyti og stofnanir. Jafnframt málefnið umfangsmikið og brýnt auk þess sem það hefur verið til umræðu árabil og því eðlilegt að fjármála- og efnahagsráðherra stýri vinnunni. Lengi hafa verið uppi væntingar að auðlindir landsins skili þjóðinni fjárhagslegum arði með einum eða öðrum hætti. Í gegnum tíðina hafa fyrirtæki í eigu ríkisins greitt arð í ríkissjóð og nægir að nefna Landsvirkjun í því sambandi.
Auðlindir sem almennt talað sem auðlindir þjóðarinnar geta verið af ýmsum toga. Það auðlindir í sjó, lofti eða á landi. Þekkt að innheimt veiðigjald í sjávarútvegi samkvæmt lögum veiðigjald og þar ríkir nokkur samstaða álagningu þess þó að deilt sé hversu hátt það eigi að vera. Flutningsmenn telja ekki eðlilegt að auðlindagjald sé aðeins lagt á eina atvinnugrein. Mikilvægt því að mótuð verði heildstæðari stefna, enda hefur nýting auðlinda áhrif á umhverfið og brýnt að tryggt verði að auðlindir séu nýttar á skynsamlegan og arðbæran hátt. Flutningsmenn vilja jafnframt minna á að fram hafa komið hugmyndir stofnun stöðugleikasjóðs og að fyrirmynd norskra olíusjóðsins, þar sem arður af auðlindum ríkisins muni renna allur eða hluti í slíkan sjóð. Auðlindanefnd sem kosin var á Alþingi í júní 1998 ritaði álitsgerð fyrir forsætisráðuneytið sem kom út árið 2000 og hluti af verkefnum hennar var að fjalla gjaldtöku af auðlindum til að standa undir rannsóknum á þeim og stuðla að vernd og sjálfbærri nýtingu þeirra, svo og til að tryggja að afrakstur sameiginlegra auðlinda skilaði sér á réttmætan hátt til þeirra sem hafa hagsmuni að gæta. Í niðurstöðum nefndarinnar kom fram að hún teldi gjaldtöku af nýtingu náttúruauðlinda styðjast við eftirfarandi rök. Í fyrsta lagi að standa undir þeim kostnaði sem hið opinbera hefði að rannsóknum á eftirliti með nýtingu auðlindanna. Í öðru lagi að tryggja þjóðinni sýnilega hlutdeild í þeim umframarði eða auðlindarentu sem nýting auðlinda í þjóðareign skapaði. Og í þriðja lagi væri að ræða svokallaða leiðréttandi skatta og uppbætur svokallaða græna skatta til að tryggja hagkvæma nýtingu auðlindanna. Þær auðlindir sem nefndin tilgreindi í álitsgerð sinni voru nytjastofnar á Íslandsmiðum og auðlindir á eða undir sjávarborði, vatnsfall, jarðhiti og námur, rafsegulbylgjur til fjarskipta og önnur umhverfisgæði. Og þeir sem eru auk þess sem hér stendur á þessu máli eru háttvirtir þingmenn Anna Kolbrún Árnadóttir, Bergþór Ólason, Birgir Þórarinsson, Gunnar Bragi Sveinsson, Karl Gauti Hjaltason, Ólafur Ísleifsson, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson og Þorsteinn Sæmundsson. Ég legg svo til að eftir þessa umræðu verði þessu máli vísað til efnahags- og viðskiptanefndar. Og þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti. Við ræðum hér tillögu til þingsályktunar auðlindir og auðlindagjöld sem gengur út á að hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra verði falið að skipa starfshóp sem skili tillögum hvort innheimta eigi afnotagjald fyrir nýtingu auðlindar, leggja fram tillögur aðferð við álagningu auðlindagjalds sem geti gengið fyrir allar auðlindir og loks að starfshópurinn taki saman upplýsingar tilhugan í þessa veru í nágrannalöndum. Starfshópurinn skili tillögum til ráðherra fyrir 1. maí 2020. Ég vil þakka flutningsmanni, hv. þingmanni Sigurði Páli Jónssyni fyrir að leggja fram þetta mikilvæga mál, en ég meðflutningsmaður hans á málinu ásamt 7 öðrum hv. þingmönnum. Hér að mínu viti, herra forseti, afar mikilvægt mál að ræða og fátt einmitt brýnna í náinni framtíð en að gera tillögur hvernig við sem þjóð ætlum að varðveita auðlindir okkar og hvernig og hvort skuli taka gjald fyrir nýtingu þeirra.
Herra forseti, þetta er alls ekki einfalt viðfangsefni. Auðlindir okkar eru sífellt að vera dýrmætari og því meir áríðandi að búa svo hnútana að þjóðin njóti ávaxta af þeim. Það kemur fram að ekki liggur fyrir að unnt sé að telja upp auðlindir þjóðarinnar svo tæmandi sé. Svo ört breytist tíðarandinn. Hér áður fyrr var þetta með einföldum hætti. Landsmenn yrkjuðu jörðina og sóttu sjóinn og drukku vatnið. En í dag má segja að margt hafi bæst við. Þetta er bæði á sjó, í lofti og á landi. Fiskurinn í sjónum og öll þau aðföng sem þaðan koma, fuglar himins og loft og landið eða jarðnæðið. Síðan er orkan okkar mikilvægasta auðlind ásamt fiskveiðiauðlindinni, nýting, hvernig skal fara með nýting á fallvatnunum, en stöðugt bætist þarna við, það bætist við jarðhitann. Ekki fyrir löngu síðan fóru menn að bora mun dýpra en áður. Það eru háhitasvæðin, það er auðlind, sjávarföllin, ölduorkan, vindurinn, vindorkan, hreina vatnið okkar sem verður sífellt dýrmætara, herra forseti, og við verðum að ganga betur landið til að varðveita einmitt vatnsuppspretturnar. Til dæmis getum við ekki leyft okkur að urða sorp mikið lengur allar koppagrundir. Tæknin er orðin fullkomnari en það að við þurfum að gera það. Við höfum að farga sorpi á eins umhverfisvænan hátt og unnt er. Í framtíðinni getur hreina vatnið okkar orðið okkar mikilvægasta auðlind og við verðum að varðveita. Við getum ekki gengið úr landið eins og enginn komi hér og eftir okkur. Náttúrufegurð landsins er auðvitað ein af okkar auðlindum. En undir það flokkast ýmislegt, eins og til dæmis óskert útsýni, hreinleiki, jafnvel svo auðlind að eiga náttúru sem er að mestu laus við mannmergð. En það er líka auðlind að mínu viti að geta notið næturmyrkursins, til dæmis til skoðunar á næturhimni í friði fyrir ljósagangi, og það er kannski auðlind sem fer hratt þverrandi. Loks má nefna hreina loftið okkar, þó við getum kannski ekki handsama það, því að það kemur aðstæða frá. En margar þessar auðlindir skarast að miklu leyti. Við benda á það, herra forseti, margar þessar auðlindir skarast. Það er að segja, til dæmis, vindorkan. Ef við nýtum vindinn, þá leið skerðum við útsýni til þess að njóta náttúrufegurðar. Þannig að þetta er alls ekki einfalt mál hvernig við ætlum að haga þessu í framtíðinni varðandi nýtingu á okkar auðlindum og gjaldtöku yfirleitt, hvort það sé möguleiki eða ómögulegt og hvar mörkin þá eru. Þannig að það er mikilvægt að þessi starfshópur taki til starfa og leggi fram tillögur, hugi að því hvernig þessu er háttað meðal annarra þjóða og komi með tillögur hvort þjóðin geti tekið auðlindagjald af fleiri auðlindum heldur en bara fiskveiðiauðlindinni. Ég fagna þessu frumvarpi og legg til að það verði samþykkt hér og sett í nefnd. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og efnahags- og viðskiptanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Og þá er tekið fyrir 5. dagskrármálið, starfsemi smálánafyrirtækja, frumvarp, 14. mál á þingskjali nr. 14, 1. umræða. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Njörður Sigurðsson.
Herra forseti. Ég mæli fyrir frumvarpi starfsemi smálánafyrirtækja. Flutningsmenn eru þingmenn Samfylkingarinnar en fyrsti flutningsmaður er hv. þingmaður Oddný Harðardóttir. Oddný gat ekki verið hér í dag og því kom það í minn hlut að mæla fyrir málinu. Mál þetta var áður flutt á 149. löggjafarþingi en náði ekki fram að ganga. Það er nú endurflutt lítið breytt. Svonefnd smálánafyrirtæki hófu starfsemi hér á landi í upphafi árs 2010 en veiting smáláns felst í því að lántaka er veitt lán til skamms tíma og lántaki óskar eftir útgreiðslu lánsins á heimasíðu lánveitanda eða með því að senda smáskilaboð úr farsíma. Smálánafyrirtækin hafa verið gagnrýnd frá upphafi, bæði vegna kostnaðar við lántöku og markaðssetningu lánanna. Einn helsti munur á smálánum og hefðbundnum yfirdrætti í almenna bankakerfinu er að smálán eru eingöngu veitt í mjög stuttan tíma eða allt frá einum degi til rétt rúmlega mánaðar. Mikil umræða hefur verið bæði hérlendis og í nágrannalöndum okkar skaðsemi þessara lána. Bæði hagsmunaaðilar og eftirlitsaðilar á neytendamarkaði hafa lýst yfir miklum áhyggjum af uppgangi smálánafyrirtækja hér á landi, enda er að ræða lán á okurvöxtum, allt að 648% árleg hlutfallstala kostnaðar, sem markaðsett eru sérstaklega fyrir ungt fólk sem höllum fæti standa og sá sem hafa lítið á milli handanna. Smálánin falla undir lög neytendalán og hefur Neytendastofa ítrekað þurft að grípa inn í vegna starfshátta smálánafyrirtækjanna á grundvelli þeirra laga og beitt fyrir sig stjórnvaldssektum. Þær ráðstafanir hafa ekki borið árangur. Svo virðist sem smálánafyrirtæki leitist við að fara fram hjá ákvæðum laga neytendalán hvað teljist falla undir árlega hlutfallstölu kostnaðar. Engin lög gilda reksturinn sjálfan, ekki þarf að sækja starfsleyfi eða uppfylla tilteknar skipulagskröfur. Með frumvarpi þessu er lagt til að komið verði böndum á starfsemi smálánafyrirtækja með því að setja sérlög starfsemina þar sem settur verður skýr rammi og tryggt að aðeins þeir aðilar geti fengið starfsleyfi sem uppfylla tiltekin skilyrði og starfa á grundvelli laga neytendalán árlega hlutfallstölu kostnaðar. Á 139. löggjafarþingi lagði efnahags- og viðskiptaráðherra fram frumvarp til breytinga á lögum neytendalán, nr. 121/1994, en frumvarpið náði ekki fram að ganga. Megintilgangur þess frumvarps var að fella veitingu smálána undir umgjörð og ramma neytendalöggjafarinnar til að tryggja neytendavernd. Nýtt frumvarp til laga neytendalán var að lögum nr. 33/2013 neytendalán. Í því frumvarpi var ákveðið að fella smálán undir löggjöf neytendalán, en sú löggjöf er innleiðing á tilskipun ESB neytendalán. Þegar tilskipun ESB var innleidd var uppi nokkur umræða þessi mál í samfélaginu. Löggjöfin brást við með því að útvíkka gildissvið laga neytendalán svo þau næðu yfir smálán og jafnframt var sett sérstakt ákvæði hámark árlegrar hlutfallstölu kostnaðar í 26. grein laganna. Er þar að ræða ákvæði sem gengur lengra en kröfur tilskipunarinnar og var sérstaklega beint að smálánafyrirtækjum. Í greinargerð frumvarpsins kom fram að nágrannalönd Íslands hafi fundið sig knúin til að bregðast við uppgangi smálánafyrirtækja með aukinni reglusetningu til verndar neytendum. Í þessu samhengi er vert að nefna að helmingur af 27 aðildarríkjum Evrópusambandsins hefur í löggjöf sinni ákvæði hámarksvexti. Finnar hafa lagt fram frumvarp sem kveður á hámarksvexti á smálánum og Danir hafa tilkynnt að þeir ætli sér slíkt hið sama. Í Norður-Ameríku er sama sagan. Í Kanada hefur verið sett 60% hámark árlega hlutfallstölu kostnaðar og í 35 fylkjum Bandaríkjanna hafa verið settar reglur smálánastarfsemi sem taka til ýmissa skilyrða, svo sem vaxta og gjalda. Eftir setningu laga neytendalán árið 2013 var vart við það að smálánafyrirtæki
fóru að finna upp leiðir til að komast hjá framangreindri 27. grein laga um neytendalán. Fyrst með svokölluðu flýtigjaldi, það er að einstaklingur greiddi sérstaka fjárhæð fyrir að lánið væri afgreitt strax, en annars tæki það 5 til 7 daga. Það mál fór fyrir Héraðsdóm Reykjavíkur sem komst að þeirri niðurstöðu að ólögmætt væri að undanþiggja slíkt gjald við útreikninga árlegri hlutfallstölu kostnaðar. Í framhaldi af því kynntu smálánafyrirtæki nýtt gjald sem var þannig framsett að lántaki keypti rafbækur og fékk í kjölfarið heimild til að taka lán. Neytendastofa hefur ákvarðað stjórnvaldssektir á smálánafyrirtæki vegna þessa fyrirkomulags. Vert er að halda til haga að einnig eru starfandi fyrirtæki sem veita smálán og eru innan þess ramma sem slíkum fyrirtækjum er settur með lögum um neytendalán frá 2013. Eftirlitsaðilar hafa ekki þurft að gera athugasemdir eða grípa til úrræða varðandi starfsemi þessara fyrirtækja. Í minnisblaði frá umboðsmanni skuldara frá 28. febrúar 2018 sem barst efnahags- og viðskiptanefnd er að finna greiningu á smálánaskuldum hjá umsækjendum úrræðið hjá umboðsmanni skuldara. Þar kemur fram að fjöldi þeirra sem hefur sótt úrræði hjá embættinu vegna greiðsluerfiðleika hefur aukið síðustu 2 ár. Heildarfjöldi umsókna á árinu 2015 var samtals 1157, árinu 2016 samtals 1401 og árinu 2017 voru þær samtals 1436. Þegar umsóknir ársins 2016 og 2017 eru kannaðar, kemur í ljós að meira en helmingur þeirra sem sóttu ráðgjöf og greiðsluaðlögun á þessum 2 árum eru yngri en 40 ára. Þá er áberandi mest fjölgun á umsækjendum greiðsluaðlögun í aldurshópnum 18 til 29 ára, úr tæpum 15% í rúm 23% á þessum 2 árum. Í greiningu umboðsmanns kemur einnig fram að hlutfall umsækjenda sem tóku smálán fór til dæmis úr 13% á árinu 2013 í 43% á árinu 2017. En þessar tölur miðast við allar umsóknir ráðgjöf og greiðsluaðlögun. Til samanburðar fór hlutfall umsækjenda sem tóku fasteignalán úr 32% á árinu 2015 niður í 17% á árinu 2017. Í aldurshópnum 18 til 29 ára hafa 76 af 109 umsækjendum árið 2017 tekið smálán eða 70% umsækjenda, en árinu 2016 höfðu 39 af 63 eða 62% tekið smálán. Hlutfall smálána af heildarskuldum þeirra sem tóku smálán jókst úr 13% í 20% frá árinu 2016 til 2017. Meðal upphæð smálánaskulda umsækjenda hjá umboðsmanni skuldara var tæpar 600.000 krónur árið 2017 en rúmar 400.000 krónur árið 2016. Það er því ljóst að smálán er að vera algengari og sífellt stærri hluti af vanda þessa hóps. Herra forseti, frumvarpið skiptist í 6 kafla og ætla ég hér að fara yfir helstu þætti frumvarpsins. Í fyrsta kafla frumvarpsins er fjallað gildissvið og starfsemi smálánafyrirtækja hér á landi sérstaklega skilgreind. Lagt er til að óheimilt verði að víkja frá ákvæðum laganna með samningi ef slíkur samningur leiddi til lakari stöðu fyrir viðskiptamann. Til að ná markmiðum frumvarpsins er mikilvægt að tryggt sé að viðskiptamenn geti ekki samið sig frá ákvæðum þess. Loks er lagt til að lög um starfsemi smálánafyrirtækja taki ekki til útlána lánastofnana samkvæmt lögum um fjármálafyrirtæki. Lánastofnanir í skilningi greinarinnar teljast þau fjármálafyrirtæki vera sem fengið hafa starfsleyfi samkvæmt lögum um fjármálafyrirtæki. Í öðrum kafla frumvarpsins er fjallað starfsleyfi, umsóknir og veitingu þeirra. Lagt er til að starfsemi smálánafyrirtækja verði gerð starfsleyfisskyld og öðrum en þeim sem hlotið hafa starfsleyfi verði óheimilt að kynna, bjóða eða veita smálán. Þá verði smálánafyrirtæki ekki heimilt að hefja starfsemi fyrr en starfsleyfi hefur verið veitt.
Fjármálaeftirlitinu er falið að hafa umsjón með umsóknum og veitingu starfsleyfa. Heimilt er að synja fyrirtækjum starfsleyfi ef umsókn um leyfi uppfyllir ekki skilyrði laganna að mati Fjármálaeftirlitsins. Synjun skal rökstyðja og tilkynna innan 3 mánaða frá móttöku umsóknar. Loks er lagt til að Fjármálaeftirlitið fái heimild til að afturkalla starfsleyfi smálánafyrirtækis í heild eða hluta telji eftirlitið að viðkomandi fyrirtæki hafi ekki starfað samkvæmt eðlilegum og heilbrigðum starfsháttum og venjum á fjármálamarkaði eða brotið gegn lögum þessum á annan hátt. Þá er í frumvarpinu kveðið á að einstaklingar og lögaðilar búsettir í aðildarríkjum EES og EFTA geti verið stofnendur smálánafyrirtækis. Einnig skulu smálánafyrirtæki starfa sem hlutafélag og lagt er til að gerð verði krafa að hlutafél smálánafyrirtækis verði að lágmarki jafnvirði 1 milljónar evra en mikilvægt er að aðeins þar til bærir aðilar sæki inn á þennan lánamarkað. Í frumvarpinu er lagt til að starfsemi smálánafyrirtækja gildi ákvæði laga fjarsölu á fjármálaþjónustu og lag neytendalán ef ekki á annan veg er mælt fyrir í þessum lögum starfsemi smálánafyrirtækja. Lögð er áhersla á að smálánafyrirtæki starfi í samræmi við eðlilega og heilbrigða starfshætti og venjur á fjármálamarkaði og Seðlabankanum falið að setja reglur hvað teljast eðlilegir og heilbrigðir starfshættir samkvæmt lögum þessum. Með frumvarpi þessu er einnig lagt til að viðskiptamenn fari í greiðslumat áður en lán er veitt og niðurstöðu greiðslumats skráðar. Einnig er í 5 töluliðum talin upp þau tilfelli þar sem ekki er heimilt að veita lán til viðskiptamanns. Þá verði til dæmis óheimilt að greiða lán út fyrr en 48 klukkustundum frá því að lánsumsókn var samþykkt. Einnig er lagt til að einungis verði heimilt að afgreiða umsóknir smálán á skrifstofutíma á milli klukkan 9 og 17 virka daga. Loks er gerð krafa að smálánafyrirtæki hafi gilda starfsábyrgðartryggingu vegna tjóns sem leitt geti af gáleysi í störfum þess. Leitast er við að haga kerfinu þannig að erfiðara sé fyrir fólk að taka lán án þess að hafa ígrundað það vel, hugsað lánaferli til enda og kynnt sér vexti og lánaskilmála. Þá er lagt til að eftirlit með smálánafyrirtækjum fari eftir lögum þessum 13. kafla laga fjármálafyrirtæki og lögum opinbert eftirlit með fjármálastarfsemi. Fjármálaeftirlitinu verði falið að annast eftirliti samkvæmt frumvarpinu. Til að standa straum af eftirlitinu er lagt til að smálánafyrirtæki sem fengið hafa starfsleyfi greiði árlegt eftirlitsgjald í samræmi við ákvæði laga greiðslu kostnaðar við opinbert eftirlit með fjármálaþjónustu. Jafnframt er lagt til að viðurlagakafli frumvarpsins verði með svipuðu sniði og í öðrum lögum á sviði fjármálaþjónustu, með heimildum fjármálaeftirlitsins til að beita stjórnvaldssektum auk hefðbundinna refsiákvæða. Þá er lagt til að bætt verði nýrri málsgrein í 5. grein laga greiðslu kostnaðar við opinbert eftirlit með fjármálastarfsemi, þar sem kveðið verður á 600.000 kr. eftirlitsgjald sem smálánafyrirtækin greiða. Loks er lagt til í ákvæði til bráðabirgða að smálánafyrirtæki sem starfa hér á landi við gildistöku þessara laga skuli þegar í stað grípa til viðeigandi ráðstafana til að uppfylla skilyrði laganna og eigi síðar en 3 mánuðum frá gildistöku þeirra. Það er því ljóst að lögum þessum er ætlað að ná til allra smálánafyrirtækja og ekki bara þeirra sem stofnað verður til eftir gildistöku laganna. Herra forseti, að lokum legg ég til að málinu verði vísað til efnahags- og viðskiptanefndar til umfjöllunar. Og þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Nirði Sigurðssyni fyrir þessa framsögu og tek það fram að ég styð þetta mál. Ég hef sjálf fjallað töluvert mikið smálánin hér í þessum þingsal og reyndar víðar
átt hér sérstaka umræðu og ýmislegt vegna þess að mér finnst þetta böl sem við þurfum að reyna að koma í veg fyrir með öllum tiltækum ráðum. Og ég held að þetta kannski einn þáttur þess. Ég veit auðvitað hæstv. Ráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir með mál sem lútur að neytendalögum og kemur meðal annars inn á þetta mál, þar að segja smálánin sérstaklega, eitt fyrsta mál hennar á dagskrá. En ég hef haft svona aðeins áhyggjur af því að við þurfum að breyta fleiru, meðal annars innheimtulögum, og hyggst kannski bregðast við því með því að leggja fram mál hvað það varðar. En í sjálfu sér allt frá því að starfsemi svokallaðra smálánafyrirtækja hófst hérna á landi, það er að segja í kringum 2010, þá hafa lánveitingar þeirra af og til orðið okkur til umræðna, öllum hér og víðar annars staðar. Lánaskilmálar þessara smálánafyrirtækja eru á mörgum talin óforskammað dæmi okur og ýmislegt í starfsháttum þeirra þykir bera vott rangleitni og jafnvel pretti, eins og þegar farið var í kringum lögin með því að dylja ofurháar vaxtaálögur með málamyndakaupum á rafbók eins og við þekkjum og hefur verið rætt. Það er líka mál margra að smálánum sé einkum beint að samfélagshópum sem að búa við slakan efnahag og ungu fólki í neyslu, fólk sem á erfitt uppdráttar. Og upplýsingar frá embætti umboðsmanns skuldara staðfesta þetta og sýna að svo ekki verður villst að það er svo sem einkum ungt fólk, tekjulágt fólk og fólk í fíknivanda sem að tekur smálánin og ratar í þennan greiðsluvanda vegna þeirra, að það neyðist til þess að leita til embættisins til þess að leysa úr vandkvæðum sínum. Starfsemin sem slík felst auðvitað í því að lána fé til skamms tíma og með gríðarháum vöxtum. Þannig geta nafnvextir á ársgrundvelli numið 100% eins og við höfum auðvitað heyrt fréttaflutning af. Samkvæmt gildandi lögum er það þó þannig að slík vaxtataka er ólögleg, en það er farið í kringum það eins og svo oft áður í kringum lögin með því að kalla vextina lántökukostnað og ýmsum öðrum yfirdrepsskap er beitt til þess að hækka endurgjaldi fyrir lánveitinguna umfram það sem heimilt er. Smálánafyrirtækin eru auðvitað ekkert annað en hluti af þessum víðtæku breytingum sem við sjáum á fjármálamarkaði, meðal annars með tilkomu snjalltækjanna, stafrænna lausna, þar að segja þessi nýja fjármálatækni, fintech til dæmis þróast hratt og í sumum tilfellum, eins og við höfum áþreifanlega orðið vör við, hraðar en löggjöfin sem hana gildir. Og ég dreg þá ályktun að það sé einmitt raunin hér á landi að löggjafinn í gegnum tíðina hafi einhvern veginn ekki náð nægjanlega vel utan þetta, þessar breytingar sem hafa orðið á þessu sviði. Og bara eitt af því sem ég hef orðað mjög oft hérna er meðal annars það að þó að stærsti pósturinn hjá umboðsmanni skuldara sé eða hafi verið á tímabili minnstakosti sá að smálánin voru þar stór þáttur og fólk þar í vanda þess vegna, að þeir fjármagna ekki starfsemi umboðsmanns skuldara. Fjármálafyrirtæki önnur og lánastofnanir, Íbúðalánasjóður, lífeyrissjóður, vátryggingafélög og aðrir, þeir bera straum af þessum kostnaði, þar sem við þetta embætti, en ekki smálánafyrirtækin. Og það hlýtur að vera óeðlilegt ef maður er að lána á annað borð. Og þess vegna tek ég undir það að þessi smálánafyrirtæki lúti öllum þeim lögmálum ef við viljum hafa þau í okkar samfélagi. Ég vil það ekki og hef lýst því hér eindregið. Ég vil gera allt sem við getum til að loka á þau, en að öðrum kosti þá tek ég undir það að við verðum að setja þeim mjög þröngan ramma. Þessi vanskilagjöld, eins og Neytendasamtökin hafa auðvitað verið gríðarlega dugleg og haldið úti beinskeyttri gagnrýni á smálánafyrirtækin vegna þessara viðskiptahátta. 2016 man ég að Neytendastofa lagði á 3 smálánafyrirtæki sektir vegna þessa háa óleyfilega lántökukostnaðar og Neytendastofa lagði líka fram 10 milljóna króna stjórnvaldssekt á smálánafyrirtækið eContent, auk dagsekta og annað slíkt, af því að fyrirtæki hafði og sinnti bara ekki tilmælum að breyta starfsháttum. Og þessar
ákvarðanir fengu staðfestingu hjá áfrýjunarnefnd neytendamála. Þannig að það liggur fyrir að við erum með viðurkennt vandamál í fanginu. Lántakendur sem hafa greitt allt of háa vexti og jafnvel himinhá vaxtagjöld vegna þessara ólögmætu lána hafa rosalega lítil færi á því að fá endurgreiðslu á þessum vöxtum. Ég meina það kostar málaferli og annað slíkt ef að fólk ætlar að reyna að eiga við þetta og það eru bara akkúrat ekki þetta fólk sem getur staðið í slíkum málaferlum. Og ég held að eitt af þessu sem þarf að gera er að ráðuneytin sameinist svolítið öll það, eða þau sem koma að þessu, það er ekki bara eitthvað eitt að mínu mati. Það eru fleiri löggjöfin sem þarf að breyta, sem þarf að takast á við og þess vegna er þetta kannski á mörg ráðuneyti. Í skýrslunni sem var skilað smálánafyrirtæki þá var meðal annars vísað til Finnlands og þar er verið að vinna frumvarp neytendalán. Það sem meðal annars verið að tala að neytendum sé ekki skylt að greiða vexti eða annan kostnað af lánum umfram árlega hlutfallstölu kostnaðar eða umfram lögbundið hámark. Og undir það hljótum við að vilja taka, en því miður þá hefur það ekki dugað okkur að setja þak á árlega hlutfallstölu kostnaðar í þessu, því að okkur gengur illa að stoppa þetta ef það er alltaf einhvern veginn hægt að fara í kringum þetta. Og við þurfum líka einhvern veginn að reyna að koma í veg fyrir að það skapist þessi svona réttaróvissa eins og við höfum heyrt aðeins í umfjöllun fyrir ekki svo löngu síðan, ef lántaki neitar að greiða, að þá einhvern veginn skapist ekki einhver réttaróvissa varðandi þennan ólöglega hluta. Ég tek undir það að þessi fyrirtæki, eins og ég sagði áðan, ef niðurstaðan er sú að við viljum ekki loka á þau og þá verður bæði leyfis og skráningar skyld. Það er mikilvægt líka að við vitum hverjir standa baki þessum fyrirtækjum, að það sé gegnsæi ríkjandi í eignarhaldinu. Og af því að það hefur nú meðal annars verið komið fram og varðandi það að einn lögmaður, og það er kannski meðal annars ástæða fyrir þetta þrífst hérna, er að þau fengu í lið með sér smálánafyrirtækin innheimtufyrirtæki sem er tilbúið til að innheimta þessi lán, og það er í eigu eins lögmanns. Og þar er stór brotalöm í kerfinu að fjármálaeftirlitið hefur ekki eftirlit með lögmönnum, heldur hafa þeir eftirlit með sjálfum sér. Það er að segja Lögmannafélag Íslands hefur eftirlit með þessum lögmönnum. Og það er eiginlega ekki hægt að segja að það sé raunhæf aðgerð, eða hvað við getum talað það, að fyrirtæki sem gerast brotlega eða eitthvað slíkt að Lögmannafélag Íslands sé í stakk búið. Ég meina, það getur ekkert gert, það getur ávítt, en það getur ekki ákært eða neitt slíkt. Þannig að þetta er mikil brotalöm sem verður að taka utan um. Og Neytendasamtökin, þau reyndu að sækja mál fyrir hönd nokkurra lánþega gagnvart innheimtufyrirtækinu sem lögmaðurinn stýrir, en í rauninni vísa frá að því að þeir eru ekki aðilar máls. Þannig að þar kemur tæknin. Og það er auðvitað ótækt að hagsmunasamtök sem slík geti ekki komið fram fyrir hönd einhvers svona apparats og borið fram kvörtun eða fengi mál tekin til umfjöllunar. Mér finnst líka mikilvægt að á hverjum tíma að ef að fólk tekur slík lán, að það geti á öllum tímapunktum fengið upplýsingar sundurliðun á láninu. Hver er vaxtakostnaðurinn og lántökukostnaðurinn og annar kostnaður og svo framvegis. Þannig að það liggi alltaf fyrir ef maður óskar þess, vegna þess að eins og ég sagði áðan og í upphafi máls míns að fólk er í mismunandi standi þegar það tekur svona lán og því ekkert óeðlilegt við það. En það er auðvitað það sem ég kannski setti fram hér í upphafi varðandi innheimtulögin sérstaklega
og ég hyggst setja fram mál hvað það varðar, af því að það ekki þak á löginnheimtu og kostnaðurinn getur verið gríðarlega mikill eins og við höfum heyrt, og vanskilakostnaðurinn er bara í einhverjum veldisvexti sem að enginn ræður við. Það er líka óþægilegt og dapurlegt að þeir sem að veita þessi lán, smálánin, þeir beinlínis halda fólki í þessari spennitreyju sem og þessum aðstæðum með því að hóta fólki því að setja það á vanskilaskrá, og það auðvitað vill enginn fara á vanskilaskrá með tilheyrandi afleiðingu sem við þekkjum, af því að það má líka segja að fólk sem kemur í bankann og ætlar að fá lán, hvort sem það er fyrir húsnæði eða fyrir einhverju öðru, að þá þarf það ekki að gefa upp smálánum. Það getur verið með 3-4-5 milljónir í smálánum, allt í klessu á bakinu, en það kemur inn í bankann og það þarf ekki að gefa upp ef það er að taka einhver lán. Það er líka mjög bagalegt vegna þess að tilkynningarskyldan og utanumhaldið er ekki það sama. Og það er einn af þessum stóru þáttum, að fólk heldur þá áfram í vítahring í staðinn fyrir að fá þá kannski aðstoð við að greiða upp og byrja svo á einhverjum punkti. Þannig að það er ég held að eini aðilinn sem eiginlega hefur alheims upplýsingar okkur Íslendinga er Creditinfo. Það er í alvörunni fyrirtæki sem hefur talandi Facebook og eitthvað svona sem hafi miklar upplýsingar Íslendinga og alla heimsins aðila, að Creditinfo hefur gríðarlegar upplýsingar landsmenn. Og það hefur meðal annars þessar upplýsingar. Og mér finnst ástæða til þess að við skoðum það, hvort að við þurfum að setja einhverjar reglur þar af lútandi, af því að þetta hangir allt saman svolítið saman. Og af því að þarna þetta heldur ekki kannski, ég veit ekki, þeir eru kannski helst að skrá þessa vanskilaskrá, og mér finnst þetta allavega eitthvað sem þetta er umhugsunarvert. Svo er það hitt líka varðandi bara bankastarfsemina, það virðist einhvern veginn vera þannig að þú hakar í eitthvað eitt þegar þú ert að sækja þetta á netinu undir alls konar kringumstæðum, miðjanótt og allavega, eins og kemur einmitt fram í þessu frumvarpi, að fólk er svona þá einhvern veginn setur bara hakaru við og þá er allt í einu bara komið með eilíða skuldfærslu þangað til að lánið þetta er búið og bankinn segist ekkert geta gert við því. Það er líka eitthvað sem á ekki að vera svona einfalt. Við vitum það alveg að það er alls konar ægrí þegar maður á að samþykkja eitthvað í restina og það er alveg svona langur bálkur af einhverjum skilmálum og eitthvað. Ég gæti næstu sagt á þess að hafa hugmynd að ég vissum það að 95%, svo ég verð ekki grófari, lesa ekki skilmála, alls konar skilmála. Hvort sem það er á samfélagsmiðlum þegar maður er að samþykkja eitthvað eða þegar maður er að taka lán eða eitthvað slíkt í svona umhverfi eins og þessu. Og þess vegna þurfum við að skoða ábyrgð þessara aðila sem að koma að þessum málum, allra aðila, ekki bara einhverjum einum. Af því að það vísa hver á annan og ég er sammála því sem að Neytendasamtökin hafa lagt til að það komi verið upp keðjuábyrgð í innheimtu. Ég held að það sé eitthvað sem sé mikilvægt og til þess fallið að ábyrgðin verði víðtækari, að innheimtuaðilar, greiðslumiðlunarþjónustur, fjármálastofnanir, allir einhvern veginn, það vísi ekki hver á annan heldur að þetta sé sama ábyrgð þess allra sem sagt. Af því að hún er svo ágeng, markaðssetningin, að SMS-ið kemur bara það er Secret Solstead eða það eru jólin eða hvað það nú er sem er framundan, að þá er eitthvað sem ýtir á það að það er einhver viðburður og þá er þið boðið að taka smálán, reddaðu þér. Þannig að ég held að það er mjög margt sem ég geti haldið áfram að tala um og sem við þurfum að takast á við. Ég vil líka að það sé einn staður sem að fólk getur leitað lausn á. Það sé ekki alltaf verið að vísa fólki frá einum stað til annars til þess að vita einhvern veginn hver staðan er. Ég held að það sé afar mikilvægt í þessu öllu saman. Þannig að virðulegi forseti, nú er tími búinn. Ég allavega segi það er ekki til neinar svona tölfræðilegar upplýsingar almennilegar umfangsmálana, en það er líka eitt af því sem við þurfum að búa til. Næst tekur til máls hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður,
Inga Sæland. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni Nyrði Sigurðssyni fyrir hans framsögu á þessu nauðsynlega máli, svo ekki sé fastar að orði kveðið. Ég tek nú undir nánast hvert orð sem hv. þingmaður Bjarkey Olsen talar hér, en þegar við erum að tala mig langar nú að benda sérstaklega á, nú erum við nýbúin að innleiða ný persónuverndarlög sem að gera það að verkum að ég fæ ekki einu sinni liggur við að vita hvað maðurinn minn heitir nema hann skrifi upp á það að gefa mér heimild til þess. En einhverra hluta vegna, eins og hv. þingmaður Bjarkey Olsen bendir réttilega á, þá erum við hér með fyrirtæki sem heitir Creditinfo, sem er með hefur undanþágu gagnvart öllu því sem við tölum sem persónuvernd. Þannig að það er ekki flóknara en það að meira segja með því að vaða yfir, maður hugsa með sér, með því að vaða, ef ég tek 20.000 kr. smálán, og eins og hv. þingmaður nefnir, það eru gríðarlegir vextir og allt það, en það var ekki bara 100%, það voru 1000% sem var lagt á þetta, og síðan gat bara eiginlega smálánafyrirtækið vaðið inn á bankareikning viðkomandi og skuldfært út af honum með pomp og prakt með 1000% vaxta, eins og ég hef margorðið vitni að hjá fólki sem hefur hágrátandi hringt og leitað til mín. Staðreyndin er þessi, það hlýtur að vera eitthvað stórkostlega mikið að þegar við erum í góðri trú í bankanum okkar og höldum að reikningurinn okkar sé bara okkar, ekki smálánafyrirtækisins eða Creditinfo eða nokkurs annars, okkar. Og við eigum að vera verndur með okkar inneign og þær krónur sem við eigum þar. En einhvers staðar í þessum skilmálum þá hakaru við ég samþykki allt saman. Og eins og hv. þingmaður, og ég vísa bara endalaust í hana vegna þess að hún er svo eina sem hefur verið virkilega að ræða nákvæmlega þetta, að stærsti hlutinn, langstærsti hlutinn af þeim sem er að haka við, þeir lesa ekki þessa 170 blaðsíður af smáu letri skilmáluna sem þeir eru að skrifa kvitt upp á. Það er bara svoleiðis. Og þannig að ýkti ég blaðsíðufjöldan því að manni fellur allur ketill í eld, virðulegi forseti, þegar maður er að sjá þessa strollu á smáa letrinu það hvað maður er eiginlega að fara að samþykkja eða ekki. Þannig að í rauninni það er líka ástæða til þess að við tökum sérstaklega út fyrir sviga þann þjóðfélagshóp sem er að nýta sér smálán. Hverjir skyldu það nú vera? Er það þeir sem eru borgunarmenn fyrir smáláninu yfir höfuð? Nei, væntanlega ekki. Vegna þess að ef þeir væru borgunarmenn þá geta það farið í bankann, ekki satt. Hér erum við með 3 viðskiptabanka. Það er ekkert vandamál að fá lán eða einhverja smávegis fyrirgreiðslu eða yfirdrátt ef þú ert metinn borgunarmaður fyrir því. Þetta eru ungt fólk, þetta er fátækt fólk, þetta er fólk í vanda, þetta eru fíklar. Þetta eru þeir sem hafa það hvað verst í samfélaginu. Það eru þeir sem lenda undir hellum á smálánafyrirtækjunum. Og ég er svo gjörsamlega á móti þessari starfsemi sem eitt getur verið, og þrátt fyrir það að hið háa Alþingi hafi verið að tala það að samþykkja yrði ekki teknir meira en 50% vextir. Ég bara aldrei á minni heyrt annað eins að við hér skulum ætla að samþykkja 50% vexti. Þetta er bara okur. Í gamla daga þá var bara liðið sett í bara í fangelsi fyrir að vera að níðast á minni máttar með okurvöxtum. Og 50% vextir. Þó að það sé kannski 3.500% minna heldur en þeir voru að rukka hér á árum áður og komist upp með. Það breytir ekki þeirri staðreynd að það er, mér finnst þetta að vera verulega gruggugt og mér finnst þetta á kolsvörtu svæði. Flokkur fólksins er algjörlega á móti þessum smálánum. Það er bara þannig. Og það verður að gera margt miklu meira, betra og öðruvísi ef að við ættum nokkuð tíma að geta samþykkt þetta. Sérstaklega þegar við vitum það öll sem hér erum, sem eru reynda mjög fá hér inni akkurat núna, en við vitum það að hér er verið að róa á mið þeirra sem að höllustum fæti standa og fá hvergi annar staðar fyrirgreiðslu. Og þetta að við skulum ekki koma í veg fyrir það að sé hægt að skuldfæra, að þeir geti labbað inn á bankareikninga einstaklinga með smálán og skuldfært fyrir láninu eins og það leggur sig,
með vöxtum og öðru slíku upp á þá þessa líka svaðalegu prósentur, það er náttúrulega algjörlega með ólíkindum. Og maður hugsa með sér, hvar erum við stödd þegar löggjafinn horfir upp á þetta? Og þó við séum að veikumætti að reyna að klóra eitthvað í þetta, þá svo sannarlega betum á duga skal, og best af öll að segja bara hingað og ekki lengra, stopp, bara út með þessi smálán. Og við getum byrjað á því, til dæmis að líta heildstætt á myndina. Við getum byrjað á því til dæmis að byggja grunninn undir samfélagið okkar eins og við viljum sjá það. Við getum byrjað á því að hætta að skattleggja fátækt. Við getum byrjað á því að útrýma henni, ekki satt, og koma í veg fyrir að fólki okkar sé svona illa statt. Við getum byrjað á því líka að vera með snemmtæka íhlutun og hjálpa fólki sem er í fíknivanda og hætta að láta 600-700 manns vera á biðlista eftir því að fá hjálp inn á Vogi. Því þegar er tekin saman í rauninni, þegar tekið er saman hverjir það eru, eins og ég sagði áður, sem lenda í þessari gildru, þá eru það þessir einstaklingar sem eiga hvað báast í samfélaginu. Það er okkar, virðulegi forseti, það er okkar að hjálpa þeim og það er okkar að koma í veg fyrir það að þau þurfi nokkuð tíma að ansa einhverju SMS-i og það er svo önnur saga. Svo ég vaði nú úr einu í annað en sem ég er einnig að lagi með ekkert blað og ekki neitt. Þá er það nú önnur saga að vera 16, 17, 18 ára unglingar að fá SMS, vantar í lán, viltu smálán, og eru búin að fá þetta eftir korter, segðu bara já, exaðu bara við, samþykkt bara allt hvað inn á, við skulum bara vera búin að leggja þetta inn á þig, ertu ekki með kort? Við skulum bara leggja það inn á þig. Er það svona sem við viljum sjá samfélagið okkar? Bara nei, bara alls ekki. Og það er okkar hér, löggjafans, að koma í veg fyrir að þessi starfsemi fái að þrífast hér. Þessi starfsemi sem er að fiska í verulega gruggugu vatni og ég verð að segja, ég er sammála Neytendasamtökunum sem er að berjast ötulega gegn þessu, sem eru búin að draga fram ýmislegt sem við getum ekki talað um hér og nú sem ég vona eftir að koma upp á yfirborðið. Draga fram ýmislegt sem rennir ekki bara stoðum undir það, heldur sýnir fram á hvernig í rauninni hnútana er búið í sambandi við þessi smálán og smálánafyrirtæki. Þannig ég segi bara Flokkur fólksins enn og aftur, segjum bara hingað ekki lengra, stopp, út með smálánafyrirtækin, bara burt með þetta. Hjálpum frekar þeim sem eru hér í vanda og eru það miklum vanda í að þeir sjá engin önnur úrræði heldur en að láta kúa sig og pína á okurvöxtum og óþverraskap eins og þeir eru beittir að þessum fyrirtækjum. Þá tekur til máls hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir að leggja þetta frumvarp fram og styð það heils hugar og vil taka undir með hv. þingmanni Ingu Sæland. Það er allur Flokkur fólksins og leggur sem styður þetta frumvarp. Og ég vil benda á að það fyrir innan við held ég 30 ára síðan var ég að vinna í verslunni Brynju á Laugavegi þegar var gerð held ég lögregluaðgerð við Kjörgarð. Þá var verið að bjóða okurvesti sem voru svo ólögleg og svo hnyggslaga að það var þurfti held ég lögregluaðgerð til að loka þeirri starfsemi. Hvað var verið að bjóða þar? Jú, ég held að það verið 50% vextir. Þannig að út frá því að eins og segir hérna að það megi vera alltaf 50% vextir pluss stýrivextir myndi ég segja þá okurvextir. Og bara það eitt ætti að vera nóg til að hringja öllum viðvarum bjöllum og stoppa svona rugl vegna þess að ég segi fyrir mitt leyti að það þarf enginn á 54% vöxtum að halda. En síðan er þetta það sem er annað í þessu sem er eiginlega það sem ég hef lesið og gerir mig orðlausan, að ef þú getur tekið eins og hvort sem það er 10.000 kr. lán í 30 daga, þá sérst að borga 5.314% vexti. En ef þú tekur það 15 daga, þá ertu að borga 35.000% vexti. Setjum þetta bara í samhengi, hvernig er bara hugmyndaflið. En það sem gerir mig algjörlega orðlausan að það skulle vera hægt að innheimta þetta. Og án þess að nokkuð stoppi, að það sé ekki bara
hreinlega liggur við heraðgerð, ekki lögreglu heldur bara heraðgerð, bara stöðva þetta. Ég get ekki skilið það, hvernig í ósköpunum getur þetta viðgengist og verið löglegt. Það á ekki að vera bara, það á að vera útilokað. Og líka hitt að það skuli vera hægt bara með einu pennastriki að æða inn á bankareikninga og kreditkort viðkomandi og bara taka þetta út. Þetta er bara eins og fara með lúkurnar ofan í peninga viðkomandi og bara ná þetta án þess að spyrja einstaklega. Og það hlýtur að vera stórfurðulegt, það er bara stórfurðulegt og ég bara ráðlegg þeim sem eru að berjast við þessi smálánafyrirtæki að fara inn á heimasíðu Neytendasamtakanna og þar eru leiðbeiningar það hvað fólk getur gert og síðan er það ennþá furðulegt að í öllu þessu eins og maður telur bara þetta vera ólöglegt frá A til Ö að þá er hægt að setja fólk á vanskilaskrá í þokkabót. Það er bara, maður verður eiginlega bara kjaftstopp og ég segi fyrir mitt leyti, það er langt fyrir utan með skilning að það skuli ekki vera löngu búið að ganga þannig frá hlutunum að þetta frumvarp þurfti að koma fram, þannig að það hefur verið búið að ganga frá því þannig að svona hlutir væru ekki í gangi og ég vona svo heitt og innilega að ef að þetta frumvarp dugir til þess að stoppa þetta, það verði bara samþykkt og þá getum við verið laus við þennan óskapnað sem þessi smálánafyrirtæki eru. Þá tekur til máls hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Herra forseti, ég ætla bara, það þarf ekki að bæta mikið við þessu umræðu. Þessi smálánafyrirtæki eru ákveðin meinsemd í samfélaginu, ekki bara hér á landi heldur mun víðar. En það er kannski allt í lagi að halda því líka til haga að þegar fólk er með 5% vexti þá hljóðar það upp á tvöföldun á 20 árum. Ef fólk er með 20% vexti þá er það tvöföldun á 5 árum. Það er alveg þess virði að við ræðum það í víðara samhengi í þessu samfélagi hvort að vextir eigi yfir höfuð að vera þetta háir. Það hefur margítrekað víða heim í gegnum mannkynssöguna verið alfarið bannaðir vextir. Ég hugsa að enginn myndi taka undir slíkt í dag, en það er ekki af ástæðulausu sem það hefur verið gert og umræða vexti almennt í samfélaginu verður að taka svolítið mið af því að þetta er alltaf ákveðin tegund af okri. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóð, svo er umræðu lokið. Tekið fyrir 6. dagskrármálið. Málið gengur nú til seinni umræðu og 2. umræðu og efnahags- og viðskiptanefndar ef enginn hreyfir við andmælum. Það er samþykkt. Þá er tekið fyrir 6. dagskrármálið. Stofnun embættis tæknistjóra ríkisins, þingsályktun tillaga 15. mál. Þingskjal 15, fyrri umræða. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Herra forseti, ég mæli fyrir tillögu til þingsályktunar stofnun embættis tæknistjóra ríkisins. Tillaga þessi var áður lögð fram á 147. og 149. löggjafarþingi og er nú endurflutt með breytingum á greinargerð. Markmiðið er að stofna verði sérstakt embætti tæknistjóra ríkisins sem hefði yfirumsjón með tæknilegum innviðum Stjórnarráðsins og stofnana ríkisins og unnt verði að taka þau föstum tökum og byggja meðal annars upp góða tækniþekkingu innan stofnunarinnar og lækka útgjöld ríkisins með stærðarhagkvæmni. Ör tölvuvæðing stjórnkerfisins á undanförnum árum hefur leitt til þess að flestar ríkisstofnanir hafa þróað ýmiss konar sérhæfð hugbúnaðarkerfi til að geta sinnt hlutverki sínu betur en ella. Umræddur hugbúnaður er í mjög mismunandi ásigkomulagi en viðhaldi hefur í sumum tilfellum verið ábótavant auk þess sem annar hugbúnaður er í stöðugri þróun. Hugbúnaðurinn er þróaður á mismunandi forritunarmálum og í mismunandi aðgerðasöfnum sem hver eru verulega úrelt og viðhaldi framleiðanda hefur í sumum tilfellum verið hætt. Algengt er að hugbúnaður hafi þekkta öryggisgalla sem ekki hefur verið bætt úr og vafalaust eru margir óþekktir gallar eins og eru í öllum hugbúnaði. Nánast
Ekkert af hugbúnaðinum hefur gæðahandbók, sjálfvirka prófun eða áætlun fyrir lagfæringar á þekktum göllum. Og ýmsar ríkisstofnanir hafa gert sér grein fyrir þessu vandamáli og hafa leitast við að laga það með ýmsu móti, en umræddar stofnanir hafa kannski litla burði til að sinna hugbúnaðarþróun, enda það aldrei hlutverk þeirra. Og þá eru verkefni oft boðin út. Verktakar hafa þá gjarnan yfirburða samningsstöðu gagnvart verkkaupum, því þótt að stofnanir ríkisins viti vel hvaða sérhæfðu vandamál þeim ætlað að leysa, þá sjaldan til þekking innan hús til að tryggja góða tæknilega framkvæmd. Og stærri hugbúnaðarfyrirtækjum þá yfirleitt viðhaldið, stærri hugbúnaðarkerfum þá viðhaldið samkvæmt samningi, en dæmi eru að minni kerfi séu sjaldan eða aldrei uppfærð. Og á 149. löggjafarþingi voru sendur út skriflegar fyrirspurnir til viðkomandi fagráðherra varðandi nokkur stærri og betur þekkt hugbúnaðarkerfi sem í notkun hjá ríkisstofnunum eða ráðuneytum, og spurningarnar sneru að ýmsum þáttum varðandi höfundarétt, auðkenningar, aðferð, kostnaði og hvort hugbúnaðurinn hefði verið gefinn út undir frjálsum leyfum. Og það bárust ekki svör við öllum fyrirspurnum, en eins og kemur fram í tillögunni þá ákveðið form á þessu, að í þeim tilfellum þar sem höfundarétturinn hefur haldist eftir hjá verktaka frekar en að færast yfir til viðkomandi stofnunar, þá yfirleitt stærri verkefni að ræða. Og ég ætla ekki að fara alveg í gegnum þetta allt hér og nú, nema bara nefna að það virðist líka vera ákveðin svona misskilningur á ferð varðandi hvað markmiðið með það að opna hugbúnaðarkóða. Nefnt meðal annars að lögkerfi ríkislögreglustjóra sé ekki opnað til þess að gæta öryggis, en allir sem hafa unnið við öryggismál í hugbúnaðarkerfum vita það að kóðinn sé lokaður ekki öryggisráðstöfun. Heldur verður maður alltaf að ganga út frá því að óvinurinn, hugsanlegur árásaraðili, þekki kóðann út og inn og öryggi kerfisins verður byggt á öðrum þáttum. Markmiðið með því að opna hugbúnað og opna kóða ekki síst það að njóta góðs af þeirri samvinnu sem getur orðið til þegar að fólk út í samfélaginu sér ágalla sem hægt að bæta úr. Tillagan snýst í grundvallaratriðum það að búin verði til einhvers konar stofnun og fundnar lausnir á þessum vandamálum. Það eru hliðstæðarstofnanir sem hafa verið starfandi til dæmis í Bretlandi og Bandaríkjunum, og tillagan að nokkru leyti byggð á reynslu þeirra landa. En markmiðið auðvitað það að með því að fara þessa leið verði hægt að ná fram miklum sparnaði, það verði hægt að auka öryggi, það verði hægt að auka skilvirkni, það verði jafnframt mögulegt fyrir mismunandi hugbúnaðarkerfi á vegum ríkisins að hafa sameiginlega opin aðgerðasöfn, sameiginlega viðmótsstaðla og svo framvegis. Ég ætla bara að nefna svona í lokin, úr því að líður svolítið tíminn í kvöld, að við vorum eitt sinn, Ísland og Íslenska ríkið, mjög framarlega í hugbúnaðarmálum. Við vorum mjög framarlega í upplýsingatæknimálum. En það sá tími liðinn. Við erum búin að dragast verulega aftur úr, að hluta til vegna hrunsins og að hluta til bara vegna sinnuleysis og áhugaleysis innan stjórnkerfisins. Og það mjög vandræðalegt, herra forseti, að við glötum niður þessari stöðu, verandi það öfluga þekkingarsamfélag sem við erum. Ég hef átt mörg samtöl við fólk bæði í stjórnkerfinu og hjá fyrirtækjum út í samfélaginu á undanförnum árum, og það eru allir sammála það að við getum náð mjög góðum árangri með mjög lítilli fyrirhöfn ef það tekið vel á þessum þáttum. Þannig að þessi tillaga ekki bara komin ofan á himnum. Þetta byggt á reynslu fólks. Og ég veit að ég fengi veður af því að það sé vinna í gangi í fjármálaráðuneytinu við að bæta þessi ferli að einhverju leyti, og þá fellur þessi tillaga bara ágætlega vel að því sem ákveðin leiðarvísir. En bara að lokum þá ekkert annað í dæminu en að leggja bara hreinlega til að þetta frumvarp
fari áfram til efnahags- og viðskiptanefndar og svo í 2. umræðu og verði svo að lokum samþykkt. Þá tekur til máls hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Njörður Sigurðsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir framsöguna og þessari áhugaverðu tillögu. Mig langar að nefna einn vinkil sem á rafræna stjórnsýslu og mögulega þessa nýju stofnun sem stundum gleymist í umræðu þegar við erum að tala gagnakerfi hins opinbera og rafræna stjórnsýslu yfir höfuð og til dæmis ekki að finna stað í greinargerð með þingsályktuninni, en það varðveisla gagnastjórnsýslunnar, sem sagt endapunkturinn á þessu. Það afar mikilvægt að huga sé að varðveislunni strax í upphafi svo auðvelt og einfalt sé að taka rafræn gögn til varðveislu samkvæmt reglum sem það gilda á hverjum tíma. Og sem dæmi að fyrir rúmum áratug var gert tilraunaverkefni á vegum Þjóðskjalasafns Íslands með 2 ríkisstofnunum til að taka til varðveislu rafræn gögn úr 2 gagnakerfum hjá þessum stofnunum. Það var afar áhugavert lærdómsferli fyrir Þjóðskjalasafn og stofnanirnar. En í öðru tilfellinu þurfti til dæmis að laga uppbyggingu gagnakerfisins svo að unnt væri að taka gögnin til varðveislu. En þetta var gagnakerfi sem stofnunin sjálf hafði búið til og sett lítið fé í líklega. Og ég held að svona sé staðan hjá mjög mörgum aðilum ríkisins. Og maður sé fyrir sér að stofnun sem samhæfi og samræmi verkferla og uppbyggingu gagnakerfa ríkisins geti einmitt komið þessum málum í betri farveg. Og það má nefna til dæmis að Þjóðskjalasafn hefur einungis fengið tilkynningar 12 til 18% öll gagnakerfi ríkisins. En þetta samkvæmt eftirlitskönnun safnsins og þar segir að séu ca. 1000 til 1500 gagnakerfi í notkun hjá ríkinu. En slíkar tilkynningar eru nauðsynlegar fyrir safnið til þess að ákvarða hvaða upplýsingar á að taka til langtíma varðveislu. Eins og hv. þingmanni væntanlega kunnugt þá rekið rekstrarfélag Stjórnarráðsins innan þess sem hefur með að gera hugbúnað og gagnakerfi og rekstur slíkra kerfa innan Stjórnarráðs Íslands. Maður velti fyrir sér hvort að verkefni mögulegra nýrrar stofnunar, tæknistjóra ríkisins og rekstrarfélagsins á einhvern hátt skarist eða rekist á, eða sér hv. þingmaður fyrir sér að verkefni rekstrarfélagsins verði útvíkkuð í nýja stofnun. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Herra forseti, mig langar bara til þess að koma og taka undir með hv. þingmanni. Þetta er alveg hárrétt sem hann nefnir. Það hefur verið fjallað svolítið það í svona fræðunum hversu miklar hættur eru á mögulegum svona stafrænum miðöldum, að hreinlega það hvað gögn eru illa geymd geti orðið til þess að þekking samfélagsins á sjálfu sér hreinlega glatist með mjög öðrum hætti. Og þetta er auðvitað eitthvað sem við verðum að sinna mjög vel. Það er því algjörlega hárrétt að það verður að halda þannig vel hlutina að við vitum hvaða gagnagrunnur eru til, að Þjóðskjalasafn Íslands, sem ég vann hjá á sínum tíma og bjó til, líklega einn af þeim gagnagrunnum allavega sem hv. þingmaður nefnir, og ég þekki það líka að það er erfitt að sinna viðhaldi sérstaklega hjá svona stofnunum sem hafa ekki endilega þetta tiltekna hlutverk. Þannig að ég er alveg rosalega miklu sammála með þessu tiltekna dæmi sem hv. þingmaður nefnir, vitandi hvernig það allt saman fór. En varðandi rekstrarfélagið þá er að mínu mati ákveðin tilhneiging þar út af því að rekstrarfélaginu er gert að sjá mjög marga ólíka hluti, að tækni fókusinn verður ekki endilega réttur þar og er ákveðin tilhneiging til þess að fara í að kaupa dýr kerfi hjá kannski bandarískum fyrirtækjum og úthýsa jafnvel mikilvægum gögnum sem snúa að þjóðarhagsmunum, þjóðaröryggismálum og öðru
hjá fyrirtækjum, kannski bandarískum fyrirtækjum sem eru með gögn í geymslu þá í Hollandi eða Írlandi, sem kannski þvert á okkar hagsmuni. Þannig að það mjög margir vinklar sem hægt að horfa á og það langt frá því að það sé allt upptalið í tillögunni þrátt fyrir að auðvitað höfum við reynt að taka til flestra þátta. Þá svarar andsvari hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Njörður Sigurðsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið og ég sé að við erum margt sammála. Eins og fram hefur komið og kemur fram í greinargerðinni líka, að þá halda rafræn gagnakerfi ríkisins utan upplýsingar sem varða í raun og veru öll verkefni sem ríkið sinnir. Þannig að í þessum gagnakerfum það verða engin gögn til nema á rafrænu formi í dag og þannig eru þetta í stjórnsýslunni. Þannig að í gagnakerfunum eru upplýsingar nánast allt sem viðkemur rekstur og þjónustu ríkisins. Og það því gífurlega mikilvægt að huga sér vel að rekstur og uppbyggingu slíkra kerfa, bæði hvað kemur að skilvirkni, upplýsingaöryggi og svo langtíma varðveislu sem ég nefndi áðan. Þannig að ég vona bara að þetta mál fái góða og ítarlega umfjöllun í nefndinni og verði vonandi að veruleika og til þess að bæta þennan málflokk. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Herra forseti, ansvarahringurinn snerist kannski svolítið við, en það kannski bara ágætt að úr því að hv. þingmaður nefnir þetta sérstaka verkefni að taka saman gögn sem hafa verið búin til. Á sínum tíma þá voru verkefni hjá Þjóðskjalasafni Íslands þegar ég vann þar stutta hríð, meðal annars að gera stafræna dómabók Skagafjarðarsýslu frá held ég 1630 eða þar bil og að koma í rafrænt form og koma út á netið fyrstu manntölin frá 1703, 1835, 1845 ef mismunir ekki. Og þetta eru dæmi gögn sem að koma samfélaginu mjög mikið við. Þetta eitthvað sem að margir gætu haft áhuga á því að leita í og uppfræðast bæði hvernig hlutinir voru hérna áður fyrr og hvernig samfélagið hefur þróast. Við verðum að muna að Íslands samfélag hefur verið til núna í vel rúmlega 1000 ár og mikið af upplýsingunum sem urðu til svona snemma á tíma þessara þjóðar eru farin, hafa týnst, mun aldrei koma aftur. Þannig að þetta snýst kannski ekki bara það að varðveita söguna, heldur líka að varðveita framtíðina vegna þess að ef við sinnum ekki nógu góðu utanumhaldi upplýsingastreymi okkar núna, þá getur verið að næsta öld muni bara hreinlega ekki skilja hvað við vorum að gera hérna á þessum tíma. Þá svarar andsvarið öðru sinni hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Njörður Sigurðsson. Herra forseti, já, þetta eru réttar athugasemdir hjá hv. þingmanni og tákn skjalasafna rómverski guðinn Janus. Hann með 2 andlit, annað horfir til fortíðar og hitt horfir til framtíðar. Og það það sem að skjalasöfn og skjalaverðir eru allan daginn að hugsa hvernig varðveitum við fortíðina en við hugum líka að framtíðinni og til þess að varðveita framtíðina þá þurfum við að taka rafræn gögn til varðveislu. Það í raun og veru útilokuð varðveislu aðferð að ætla að taka rafræn gögn og varðveita þau á pappír til lengri tíma því að þá töpum við gífurlega miklum upplýsingum. Og ég veit það sem ég nú starfsmaður Þjóðskjalasafns að við höfum miklar áhyggjur af stöðu ríkisins og varðveislu rafrænna gagna. Og ég fagna því að ef slíku embætti verður komið á fót að það geti mögulega komið þessum málum í betri farveg þannig að við tryggjum varðveislu gagna í framtíðinni. Þannig að það ekki eingöngu sagan sem við erum að varðveita, heldur líka réttindi og hag stjórnsýslunnar. Og það gífurlega mikilvægt að hafa það líka í huga. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið.
Tillagan gengur nú til síðari umræðu og efnahags- og viðskiptanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekin eru af dagskrá dagskrármál 8 til og með 11. dagskrármál. Fleira liggur ekki fyrir á þessum fundi. Boðað verður til nýs fundar með dagskrá. Fundinum er slitið.